а ваьккхинчуьра, хӀун къамел, пайда боцу къамел еш ву, в личку связи валий, хӀара дай, важа дай бохуш. Ва ахь аьллачун дуьхьал жоп ду хьоьга делларг дика ду, хьан яийта данный ша. Къамел дан суна хаьа хьуна, ас мел хаза къамел до хаьа хьуна, цхьа а шеко йоцуш, цхьа дай охьа а ца таӀавеш, гӀиллакхехь. Ну, амма и къамел дохуш хьанца ду хаьа суна. Не, хьо вообще соьга чу ваьлла, со мила ву хаьа хьуна, иштта цхьа корта боккхар буй, хӀун а дина, цхьа как будто бы цхьа нехан коьртош дохуш, цхьа лелаш, цхьа киллер волуш санна, цхьа Дела, муха ду, ИбрахӀим, ас объяснить де. Леон вари, мила вари, цхьа кино ву, цхьа француз Да, да, да. Ас объяснить де. Иштта квартира, цхьа приседанеш еш. Иштта дац, хьажал, иштта дац, муха ду хаьа хьуна. Тхан дин дуй, тхан динан тӀетевжина волу стаге доьналла хьайчул а иттаза сов долу. ТӀаккха оцу тхан динан доьналло тхоьга дойту и хӀума цхьа а шеко йоцуш. И ма баха ас хьоьга, цундела хьан ни хрена дин яц, дӀагойту ас хьуна. Ахь муха гойту суна, хьо хьай а дац, хьан цхьа а дин доцуш. Яц дера, вообще яц, хьан цхьа а дина ма яц. Хьо мичахь Ӏаш ву, мичахь ву, хӀинца данный момент хьо Европе вуй? Данный момент хьо метта Германия, Ахенан тӀехвала, Бельги чу яла. Ах, хьо муха ву хьо Европе, Ӏийр муха ву хьо динан тӀе а кхочуш, цхьа хӀумаш дуьйцу, а Европе муха Ӏаш ву, кафиршна юккъе дӀа а вахана, цаьргара помогите бохуш, и хӀума а аьлла, цаьргара Помогите вай жизни баьгӀан дац, иншалла, цхьанна дега дуй, я кхаьрга а баьгӀан дац. Иштта, хьан юьхь а гайти, хьан юьхь а гайти, хьо связи вале, кафиршка дӀаала, не, собар дел, кафирш буй, цаьрга хьан юьхь а гойтуш дӀаала, никогда в жизни я в вашей помощи не нуждаюсь, ала. ТӀаккха серьёзно ма хуьлу, а дуьйцу, вуьшта Ас и ала хӀун до ахь? ТӀаккха тешах со, а деш долу къамел цхьа реально. Хьо тешар хӀума, 1000 шо дагӀара, хьан верза? ХӀолцунах. Деш къамелаш дац, хьан накъост хьалаваьлла со волчиге. Хьан доттагӀа вац. Сабарне, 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 цхьа секунду, сабарне. ТӀаьхьа юьйш ю ма вац. Хьажа, хьо цхьа хӀун а дина, хьайн цхьа дин ду бохуш ву. Хьан цхьа а дин яц бах ас, понимаешь? ХӀунда хьо кафирш болчуьнга хьан а веана, кафирш болчохь Ӏаш ву. Джихадан букъ тоьхна ву хьо, Нохчийчохь дӀадолийна джихад дуй, ша йолу хӀара джихадисташий, жамаӀатший, окхузахь лелаш бу хьуна уьш тахана, шу долчу Германехь, Хьо Закаевн оьгӀазвахана араваьлла дин тӀе кхийда. Хьо аракхоьссина хьо Закаев. Сан вообще Закаевца бала а бац. Хьан Закаев вуй, цуьнца вообще бала бац сан. Суна просто Закаев цхьа государственник хӀума моьттара суна Закаев, цхьа политик, государственник, цхьа, бакъ долуш, ИбрахӀим, демократия юьйцуш, цхьа кху дуьнен чу. Хьо нисса ДӀаала ас вай, дӀа а волуш вистхила вай. ДӀа а волуш вистхила вай. ХӀинца и а вуьйцуш волу Закаев суна иза паччахьан гӀуллакх дуьйцуш, иштта цхьа политик юьйцуш, цхьа кху дуьнен чохь лелаш долу низамаш дац, цуьнца дӀавоьду моьттуш вара со. А иза вац, понимаешь? Иза обычный. Хьо санна, кхин санна, иштта цхьа ша по течению вовшах кхера а кхоьруш, иштта Ӏаш луш. Иза иштта кхоьруш ву. Цхьа хӀун аьлла, дуьхьал хӀума алий, иштта полностью. Ва, со бусулба ву шуна, со бусулба ву шуна, ша иштта шен такфир хӀума ца дайта. Иштта оцу теме тӀехь аьлла цунна юххара, хьо санна цхьа Делан мостагӀа ма ю иза, шу цхьаьна хила безаш ма бара, наоборот. Делан мостагӀа вац цунна, Делан мостагӀа хила йиш йолуш вац. Делан мостагӀа полный тупняк ю вообще. Хьо Делах ца вешаш деш къамел ду ахь, Делан мостагӀа. Потому что Создатель всего не может у него быть врагов каких-то. Дика ду тӀаккха, хьайн Дела вовзуьйтуш юй ахь, истина йовзуьйтуш юй ахь. Козявка не может быть врагом Создателя, понимаешь? Хьайн истина йовзуьйтуш юй ахь тӀаккха, хьайн Дела вовзуьйтуш юй ахь тхуна. Тхан Дела Ӏадавитан дуй, хьайн Дела вовзайта тхуна. Сан Дела шадерг кхоьллинарг ву. Ва муха, цун динан луьйш ма ву, муха хуьлу? И хьан Ӏаьржа тӀулг буй, и оцу Хьаьжа цӀера. И кхоьллинарг а ву. И шадолу Къуръанаш кхоьллинарг, и дӀаязйийта шех кхоьллинарг, и шадерг кхоьллинарг. Хьажал гой, Абарг. Хьуна хӀун аьлла хета, хӀокху деш? Суна хӀун аьлла? Бехк буй цунна, ахь провоцировать бо бусулба нах. Хьо специально и хӀумах уьш провоцироваться дой хууш, хӀу чу вахана. Провоцироваться динан луьйш ма ву. ХӀан-хӀа, динан луьйш вац со. А со путать ву динан луьйш. Хьо нагахь санна религиозный хӀума дийца гӀерташ вала, иза а дуьйцу вай шимма. ХӀинца ахь юьйцуш йолу тема ахь бах соьга, Никархо, ахь бах. Никархо, ахь бах соьга, ладугӀа, ахь бах соьга. А, мила Дела? И бах ас, и ша дерг, и ша йолу и молланаш кхоьллинарг, и ша йолу сирйо хьакхоьллинарг. Оцу Хьаьжа цӀера Ӏаьржа тӀулг буй цхьа АллахӀ бу бохуш. Вевзи хьуна, хьай Дела, вевзи хьуна. Иштта вевза-кх суна, гонда долу хӀума дуй, цуьнца дӀасахьаьжча, примерно вевза-кх суна. Ӏамал хӀума йой ахь цунна, хӀума дой ахь вообще? Ӏамал хӀума, короче, хьо ламаз хьо хоьттуш вала, ламаз вообще, из всего этого ламаз суна самый нормальный хӀума хета. Хотя и зороастрийчуьнгара хьаэца. Хьажа, ламаз бусулба дин юкъа догӀуш ду, вай шиъ хьан дин дуьйцуш ву, хьан Дела вуьйцуш ву, ахь муха поклоняться до цунна, боху ас. Ну, поклоняться де аьлла цигахь цхьа а хӀума дац абсолютно. А хӀун дан кхоьллина, цо кхоьллина, вуй, а хӀун дан кхоьллина? Ца хаьа-кх, иза хьуна а, суна а хьан идеологи юй, цо ответ ма ца ло цо. Ай, хӀун дан кхоьллина, ца хаьа хьуна, Дела вуй хаьа хьуна, а Дела вуй мичара хаьа хьуна, да? Ну, всё вот это, что вокруг, оно как раз-таки на это и указывает тебе, что Ну, ты можешь мне тоже показать, чтобы я в твою истину поверил? Как ты понял, что вообще Бог есть? Где ты это видел, понял, я не знаю. Точно так же, как и ты. Точно так, как и ты понял. Ну, объяснить можешь мне, чтобы я тоже твою истину понял? Этот вопрос, он в обе стороны работает, понимаешь? Вот хьо нагахь санна Делах тешаш валахь, ты сам понимаешь. Опять ты идёшь, Ибрахим, не в ту дорогу. Оставь ислам. Мы про ислам не говорим. Я говорю про тебя и про твою веру, и про твоего Бога. И я хочу понять, как ты вообще понял, что он есть? Не, просто гонда долу хӀума дуй, всё вот это творение, оно указывает на Создателя. Как это тебе указывает? Как он указывает это? Вот так вот. Ты дерево видишь и веришь в Бога, или я не могу понять? Потому что вот как, где я, например, прожил свои 46 уже, везде, во всём я вижу, что как что-то, то, что мы вот используем, люди, да, там, вот машина, на которой я сейчас еду, её кто-то من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Машину создал твой Бог? Аллахьа лайшка салам ду, тӀаккха нохчий, маьрша нохчий, маршалла ду, Дела маршалла хуьлда. Хьо гӀиллакх долуш валаре, нохчалла йовзуш валаре, перебивать вийр вац. Салам ду, Слаборез, дӀаолахь, салам делла валац. ДӀаяла, Делан мостагӀа ван, хьалаяла хӀу чу. ИбрахӀим, хьо къамел деш вуйла вац? Со Аллахьан мостагӀа ву. Ну всё, короче. Хьан машен кхоьллинарг Дела ву бахара-кх, иштта кхетта бохура-кх, ИбрахӀим, бохура машен кхоьллинарг Дела ву хьан ян. Ас хьоьга дӀадуьйцуш ду, со хехкина воьдуш волу машен дуй, со дӀавоьдуш волу некъ буй, иза шадерг цхьаммо кхоьллина ду, адамо кхоьллина, иштта адамо кхоьллина. Эй, субханаллахӀ, гуш дуй шуна, хӀокхара юьйцург гуш юй шуна, машен кхоьллина кхетта шайша баха, шайн Дела. Дебил. Истина ву йо, субханаллахӀ. Просто хлеборез дӀаолахь. Собар деш, хлеборез, куй сацие. Я тебе объясняю, всё, что я вокруг вижу, да, вот, все какие-то вот эти знаки, они утверждают на то, что вся вот эта вот люди там, земля, вся физика, химия, они созданы кем-то. То есть какая-то вот эта сила, энергия, что-то там стоит за всем этим. Это всё мне на это указывает. А просто я ладугӀа, я корта яц шу царна дац, цхьа хаттар делла. Просто до конца и выслушать, да, доьналла дац. До того иштта. Ва ислама, ва Аллах, ва вайн хӀун хир ду, ва хӀун аьлла, до того и Роберт Де Ниро юкъа шуьга. Цхьа жимма успокоиться дан шарца. Психиатрический цхьа проблема шуьй хаьа вайн дац. Просто хотя бы до конца дослушать дина, вистхилла, юха дальше хьоьга хатта, цхьа диалог хӀума дӀаяхьа тянуть. Вы можете просто протянуть диалог какой-то, чтобы ты понял? Хьо кхета ца кхета, хьо дальше иштта лелар ма ю, хьо труболёт дац. Я хьуна чурчара объяснить ца де, я хьуна гонахь лелаш, хьо сан труболёт ю иштта дац. Вай сяма, вай сяма. Ша ваг кхера цхьа психиатри, цхьа психологический вот это отклонение шу шу. Цхьа жимма успокоиться дай, Делах хьо къамел дан гӀерташ вала, иза а де нормально, ва гой шу, ва хӀун аьлла, хӀун аьлла. Делах сан болу тешам хьан санна цхьа кхин разница йоцуш. Вот хьан кийрахь волу Дела вуй, хьан даг чохь волу Дела, иза хьан хиларе терра, потом ты начинаешь уже слушать остальные всякие идеологии, всякие там предписания и так далее. Сначала ты сам, тебе вот это всё творение, оно указывает на то, что за ним стоит, короче, какая-то сила, да, которая это всё вот так вот установила. Только потом ты уже начинаешь, да, соглашаешься с этим, и потом начинаешь, если буддистские какие-то эти, буддистским следовать, если христианские какие-то учения, им следовать, исламские, им следовать. Но изначально у тебя там какой-то фундамент. Тебе же не по Коране буквы какие-то показали или там прочитали, ты же не так уверовал в это. Иштта уверовать деш вообще хила ма ца хуьлу иза. Цхьа мухьа а еана, иштта хӀара киншка хӀу тӀехь цхьа хӀума дӀаяздина ду аьлла, иштта уверовать деш дац. Просто ты соглашаешься с тем, что вот это всё творение, за ним стоит Создатель. Со велла вистхила, просто кху чу вел, цхьа тянуть ца до хьаьраш, цхьа дискуссия хӀума ю, цхьа нормально, да, хьан олуш, ас хьан корта бохкар буй, ас цхьа хӀун аьлла. Дебил, дебилаш, хӀара нах кхиъна болу, кхиош болу, хӀокху нахана хьекъал ца деллаш, Ӏовдал хьекъал деллаш. И хӀун ду аша вообще чу диллинарг, цхьа корта бохкар буй, морт бохкар буй? Шу маца лелла, коьртош дохуш лелла шу цхьаьна? Хьенан масане баьхна аша? Оцу цӀера шайга яда а я дӀа ма яьлла шу, оцу цӀа джихад дан дезаш, хьайна осуждаю, короче, да, дерьмо. Цу цигахь и хӀуманаш проявить дан дезаш, хьайна шайн иманаш, кхидерг шайга яда а я дӀа ма яьлла шу, гӀаьскхишкахь дехьа а йойла, царна меттанаш детта дӀахӀуьттуш шу дукхеш дац. Вуьш шаеш дӀайсевда шу дац цхьана. Цхьа со хӀун аьллинарг лечение ян воьдий, со марха къобалдан воьдий, со хӀун аьллинарг дан воьдий, жимма переждать дан воьдий, пауза лаца воьдий бохуш. Шайн ша йолу оправдание, короче, йойла, дӀайса йойла, хӀинца ваха а хиъна кхуза. Цхьа хӀун аьллинарг Аллахьах йойла, Делах йойла, цхьа хӀун аьлла. Оцу Украинахь дерг джихад дац, шаьш муьлш ду хоуьйтуш, иза аьлла таг юй кхузахь цхьа? Дика ду, тхо ФСБшникашца ду боху ши, ФСБ, ца ФСБ, оцу чохь дуьйцу петушица беш бу. Тхо ФСБ хилча, тхоьга цхьа хӀума аьлла юьхьар ма яцара кхузахь цхьа. Цу ФСБ-н хӀума аьлла юьхьаш цхьа а ма ца го суна кхузахь. Эдехьара яцара. Дела эзар. ФСБ ю, Путин ю, Патрушев ю, оцу цӀахь цара дӀахӀоттийна режим ю. Ша Тумсо ю ФСБ, ваша. Да, шу шаьш Украине джихади чу кхуьйсуш, шаьш ФСБ ма ю уьш. И ФСБ уьш ю аьлла стаг юй цхьа а саркар, давайте видео эфир йо, ас цхьанна вахьа а хиъна разъяснить до вай. ХӀара ФСБшникаш я даш проституткаш ду. Кхара нохчийн къам хӀаллакдина. ХӀорш убийцаш ю, хӀорш, короче, нах хьийзош, короче, нах бу, хӀара Путин бохуш долу кхахь церан хьалха делларг ду аьлла. Иштта и кхайкхам беш вовшех нах вай къам сама а дохкуш дац? Иштта дистхилла хой шуна, цхьа а проблема а йоцуш. С моей стороны яц и проблема. Со а хуьлу, со а хуьлу, цхьа а проблема. Ас молланаш ду, ас молланаш ду. ФСБшники, ФСБшник хилча ас юха а тӀаккха дӀабаха. Шу памперс хьала а юьзина Ӏийр ма дара вообще, йистхила йиш йоцуш цхьа. Яхьа, яхьа а ца йоьхьуш цхьа. Ибра, ас ша долу молла а ду олу проститутка. Сайга и туху ас даже, цу ФСБ царни. Цу ФСБ-л даккхий проституткаш, хӀара дин дуьйцуш, мел лелаш дерш ду аьлла. ИбрахӀим, Буту, маршалла ду шуьга. Маршалла, маршалла хуьлда. Дан дика хуьлда массеран. Не, представь, цхьа пискарик хьан чу йоле, айса хьан хӀун яьнна корта бохкур бу, корта баккха беза туда-сюда. Просто хьовсийша, шу Ӏама, ца бохку, короче, ас ФСБ корта йохкур юй, я Путине дӀайошур юй, я нохчийн къам хӀаллакдинарш, ответственности, хӀуъу дина, международный суде вахана, де букъе вахана, ткъа шарахь дешша, хӀуъу дина, вайн тӀехь мел лелинарг, шишнаш тӀехь нохчийн къам мел хийцаш дара, и шадерг ас дуьтур ма дац шуна аьлла. Саг ца йолу-кх цхьа, хӀара хӀун ю аша кхиъна ша вообще? Пустышка. Нийсар Кёльне цхьа муджахӀидо сайниг баьккхира хьуна губами. Хьа а баьккхина, охьа. Ша ваги Аллах спасать веш ву, и Аллах нуждаться де нагахь санна хӀара. Ша дерг кхоьллинарг вуй аша вуьйцург, Ӏарбо маттахь Аллах, не Аллах, цуьнан хӀуъу название яла. ХӀара ша дерг кхоьллинарг аша вуьйцуш валахь, иза шу яхкел спасениех вообще. Шайн коьртан цхьа жима проверка яйта, психиатран тӀе гӀой, психологан тӀе гӀой. Иштта, иштта, короче, цхьа хӀуманаш дагайоьху суна, аса хӀара ша долу хӀума кхоьллина волу Дела спасти ван веза аьлла. Иштта и ду сан коьртачохь, хӀун дан деза ас иштта, жима молха мелча успокоиться дийр дара ас. Вообще молха мала оьшу суна я ца оьшу аьлла, цхьа эхь дац шуна иштта дӀа а вахана. Цхьа жима виста а хила, и нормально ду те я дац те аьлла, иштта проверка. Эцу шуна дала дезаш долу вопрос хӀума а хаьттина юха, иштта кхетор ду шу цо мысленно. Нормальный цхьа психолог лаций, иштта хӀума дайша хотя бы. Всевышний Создатель спасать мел веш ву вуй? Хаттар лой, цунна жоп дац, цуьнга ладогӀа ца баьхна уьш, представь, дайша сайн мел пух дӀаяьлла. Ша делла хаттаран жоп дац шега хьалуш долу, цуьнга ладогӀа ца яхьаш, пух дӀаяьлла-кх церан. Оцу чохь соьга цхьа, тоже цхьа лички чуй цхьа хӀумаш ду хоьцуш, хьо бусалба вуй, хьо не бусалба вуй, туда-сюда. Наверное, иштта видео обращение йийр ю ас, нормально разъяснить деш. Со шу волу бусалба ву-кх со. Шуна просто ца дойуш долу хӀуманаш дуй, уьш довза араваьллачарех ву со. Шу волу, вот насколько шу мел ду, шул а воккха бусалба ву-кх со. Ас просто сайн проценташ определять йо, со 70% ву, а шу оццул дац. Шу оццул ма дац шу. 10% там максимум тянуть деш берш бу. Цхьа Вай ваха а хиъна определить до-кх вай любойчунца. Украинехь дерг джихад ду, дац, проверка йо вай, вай бусалба мила ву, мила вац, ша дерг аят далош, хьадис далош. И ала вохь ца вохь, Аллахьан хьалха вохь ца вохь хьо ала, иза проверка йо вай, хьо мел бусалба ву проверка йиш ю-кх вай массарна. Со кхуза иштта бусалба вуй, ваций, цхьа керстий, не керстий. Крест а шайн олуш хаза дац, цхьана метте таӀийна чудилла мегар ду шуна. Крестчий, кхин кхуза дан хӀума долуш вацара со, крестчий, буддистчий, короче, кхуза. С одного дерьма в другое прыгать дан. Дебилокаш вац. Керст вуй, керст вирзина, хӀун а дина. Кхин дан хӀума долуш вацара со кхуза. Кхин цхьа ещё через одно какое-то дерьмо, чтоб пройти. Уже хӀара ваххабизм, кхаххабизм, а шайга насквозь гуш ма ю. Суна просто доза. Аса, как и все, сайн позици, вай массо а бусалба ду. Вай массо а ду-кх бусалба. Амма вай хӀара шадерг дӀадовзийтар ду. Кхуза иштта замаргинализировать ца дина, хӀорш бусалба баций хӀара дин чуьра, со цхьанна а ца ваьлла. Цхьанна метте я дин чуьра ца ваьлла, я цхьанна метте со волчигахь ву со. Амма хӀара хӀума шуна а, массарна а довзийтар ду вайнца. Шу мел чӀогӀа бетталахь а дац. Ничего, потом полегчает вам. Вай массара а хӀара довзийтар ду, бусалба дин чуьра ара долуш хилла цхьаьна девр ду вай, чу долуш хилла цхьаьна девр, кхуза цхьа, хӀун олу цунах цхьа, изгойш бина цхьа какой-то цхьа хӀун аьлла бусалба баций, вай ловзур дац, иштта ловзур дац вай. Вай аккуратно, массо а цхьатерра хӀара хӀу бича бу кху чохь, хӀу тӀе лоцу, хӀу ца лоцу, и шадерг вовшах дага а доьлху, разъяснить деш. Давай вай хьовсар ду-кх, хӀу тӀе лаца йиш ю вай, мел тӀе лаца, мел процент бусалба хилла нохчий, мел ца хилла. И шадерг разобрать дийр ду-кх вай цхьаьна. Давай, со вац цхьанна я дин чуьра, я бун чуьра, я цхьаннара эрхос. ХӀара хӀун ду? Дистхир ду-кх вай, луучунца, любойчунца, дац? Давай, хӀокхуза. ХӀун до вай, хӀара тӀелоций вай? Шадолу сунна леладой вай, я хӀун леладо вай? Вешна цхьа, нагахь санна веш, иштта цхьа течение я цхьа деза аьлла хетий вайн? Давай, хӀокхуза хьагулделла. ХӀун мег, хӀун ца мег, так, хӀара мегий вайн? ТӀулгаш хьекха мегий вайн, олуш хаза дац цхьа по сунне? Так, хӀара ца мег, хӀара вай тӀе ца лоцу. Марехь болу зударий изнасиловать бан мегий вайн? 4-я сура, 24-я аята. Мегаш дуй вайн, хӀун до, тӀелоций вай? Будановча хуьлу вай я ца хуьлу? Дуй вай будановча? Кафирш зударий ма бу уьш. Хьалаьцна болу тӀамехь зударий ма бу уьш буьйцуш берш. Да, бу дера. Бу. ТӀамехь хьалаьцнарш бу. Хьо, например, Буданов ву офицер. Хьо дӀа а воьди, по приказу, короче, хьо тӀелетта цхьана. Без разницы, хьо хьайна бусалба хила, буддист хила, хьайна луург хила. Хьо хьайна тӀехӀоттийна амиро приказ делла, вахана хьо цхьана. Ткъа цигахь йолу йоӀ юй, 17 шо кхаьчча, 18 шо кхаьчча, марехь ерг йоцург. И хьа а лоций, хьайн части чу а йиги, цу чохь наложница йо-кх ахь цунах. Мегаш дуй вайна иза? Дебилаш бан, мегаш дуй вайна? Трубалечу. И эрна олуш дац хӀара, вай нах атта кхералуш бац. Кхеравеллачул тӀаьхьа чӀогӀа кхералуш бу аьлла. Иза эрна аьлла дац, шу кхерина шуна массо а. Ша верг кхеравина ву шу. Кхера, наоборот, чӀогӀа благо ду бохуш, иштта Ӏамийна шуна кхеравала. Шайн хилла гу ду ца хууш, подмена понятий йина. Кхерар чӀогӀа деза ду. Аллахьах кхоьруш вилгӀинера со бохуш. Иза ду-кх хьо кхеравина, кхера а кхерина, велгӀавина хьо. Зуда санна. Зуда санна велгӀа а вина, юха хьоьга хьааьлла, Аллахь ву хӀокхузахь изнасиловать бан магуш ду хьуна. По 4,24. Будановский жамаӀат ву хьуна. ТӀаккха хьо кхин а чӀогӀа велха веза, машааллах, ма хаза ду хӀара, ма чӀогӀа Аллахьан гергахь. Ийман хьаладаьлла сан аьлла. Дика велха а велхий, дӀа а гӀой, и чекхдаккха тӀаккха. Нагахь санна хьуна и дош ца хе, хӀинца а хьо вообще кхерелла яцахь, полностью кхерелла хьо дӀаялаза елахь, хӀара хӀума къобалдеш ерг а стаг яц ала деза ахь. Хьо милла а вала. Хьо хӀинца а кхерийна яцахь, как суслик санна. Ты должен иметь мужество это высказать. Нет, я против этого. Изнасилование замужних, хӀун аьлла, стукачокаш, кхуза мотт бечул, блокаш хӀуьттучу. Суна ца мега. Мне нельзя, 4 сура, 24 аят. Мегаш дац, насильник вац со, сан къам а насильник дац. Никогда къобалдийр дац ас аьлла. У тебя должно быть мужество это высказать. 65,4. Хьалкхий ас болу йоӀарий муха бита беза? И хӀун къамел ю я вообще? Хьо мел чӀогӀа аш задом вертать дахь, аш мел чӀогӀа извиваться дахь, зигзагом шу ловзахь, туда-сюда прыгать дахь, цу чохь долуш ду-кх и аят, хӀун де вай цу? Суна ца лаьара-кх шун чул чӀогӀа и цу чохь хилийта и аяташ. Шун чул чӀогӀа, массарел чӀогӀа даже, я бы сказал, суна ца лаьара-кх и цу чохь хилийта. Ду-кх и хӀинца цу чохь, хилла-кх иза иштта. Хьалкхий ас болу йоӀарий муха бита беза? И яздинарг извращенец ву аьлла, признать дан деза ахь. Хьо дӀаялаза елахь, хьо хӀинца цхьа жимма а хьан адамал хӀума полностью хьо кхеравелла вацахь. Кхеравеллачо кхо памперс тӀехула тӀейогӀийша. Цхьа жимма хӀума а дац дуьххьара, короче. Кхери, кхери, кхери юха цхьана хӀуманна, цхьа иштта осознать до шуна, дуккха а кхийран памперсаш хуьйцуш, юха-юха хуьйцуш, хуьйцуш. Ничего, короче, кхера а лой юха цхьа. Кхета ма веза оцу хӀуманах, хӀара лар тӀехь хӀума дац. Иза бен ма ца баха кхузахь, цхьа хӀума, цхьа кхин цхьаьнци бала а бац кхуза шуьца. Цхьа хӀун аьлла, наги, цхьа как будто бы кхуза цхьа нах галбегӀий, цхьа Ӏовдал бегӀий, трубалечу. Шуна кхин хӀун галдовла ларнах кхоьру шу? 14 тысяч нохчий Сири дӀа а хьажийна. Кхузахь Францехь, хӀун аьллинчохь, кӀарш деш, коьртош а дохуш. Кхуш лела а лелла. Полностью нахала а делла, Ӏовдалаш ю аьлла, уже дуьнен чохь цӀе дӀа а яхана, цхьа а хӀорш вообще. Кхузара Ӏедал беллачо нохчийн къам делла ду элира-кх соьга. Со, кхузара депутат, тхо дика хьалхе ду и почти цхьа 8-9 шо хьалха. ДӀа тӀе дан, даже цхьа 10 шо ду моьтту суна. ДӀа тӀе дан иштта, дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш, дистхуьлуш, нохчийн къам делла ду бахара-кх цо. Просто шена уже хьагина долу картинка дуй, ша йолу прослушки, ша йолу хьаоьхуш йолу цхьа петушня, кхузахь цхьа уьйцуш, дӀогахь кхин ерг юьйцуш, осал лелаш, и ша долу и сурт вайна ца гуш дерг дуй, оцу Ӏедална хьалха кхеран лелош дерг, и ша дерг а гина, нохчийн къам делла ду элира-кх цо, шен мнение иштта олуш. Да, тхо иштта реза ца хилар, тӀаьхьа тиллинаш я то, ша иштта дац, иштта дуй бохуш. Ну, шена хьагина картинка хьадийцина-кх цо иштта. Цундела и хӀума иштта, со реза вац вай делла хилийта дац, со, например, реза вац цу хӀуманна. Со реза хилча цу хӀуманна, ас пошло оно всё нахрен эр дара. Со, наоборот, например, реза вац-кх цу хӀуманна. Я не могу смириться с этим, что цхьа вай къам дала а делла, дӀа а делла, цхьа, короче, уже полностью шаьш хӀун лело а ца хууш, с катушек слететь дина. ХӀара хӀума, хӀокху кхузахь хӀара ду хӀара шаддаг, хӀара идеологи ю, хӀара ю хӀара шайга. ХӀокху хӀуманна вахьа а хиъна, саг доьналла хила деза, хӀара хӀума критично подход де, хӀара обсуждать дан, хӀара дийца, цу юкъахь вон дерг далахь вон ду эл, дика дерг далахь дика ду эл. Цхьа жи майрал, доьналла ду, хьо, и ма ду иза уже, хьо вообще ца, хьайн нохчи хӀуманна тӀера цхьана дӀа ма ваьхьа хьо, дац? Кхера а вина. Со пока вела дистхила шу. Полностью пух дӀа ма яьккхина хьо. Воккханиг воккха а воцуш, жиманиг жига а воцуш, таг таг воцуш, зуда зуда а йоцуш. Пух и дӀатухуьйтина хьо дина вайга. Просто и чуьра аят, хьадис дац, и деш шиъ хьо буьйху хӀума ю. Хьан корта бахка, собар де, собар де, собар де. Чохь дерг буьйху хӀума ду аьлла ма ца яхь шу цхьа а таг йоцу хӀума? ХӀа? Цу чохь дерг буьйху ду аьлла ма ца яхь шу стеган-езаре? Со стаг вац аьлла, сан нана, сан массарна а чохь еза хӀума чӀогӀа кӀентий дара шу. И чохь и лелийна йолу и пайхамар стегаза ю аьлла ма ца яхь шу, иштта долу берцижнаг шен да валахь стегаза ю аьлла дезаш ма ву нохчи. Пайхамар хийла, шен да хийла, шен вара газа ю-кх и стегаза притом. Шен ден, шен йоӀ цу иза бухахь ворхӀ зуда йолуш, аяташ ду шуна царах лаьцна. Шиъ цхьаъ санна. И хӀума магош ерг стаг яц, и лелийнарг стаг яц аьлла ма ца яхь шу цхьа а. ТӀаккха и олуш берш буй, цаьрца ма лаца, мостагӀалла. Хьо юй, хьо внутри себя ты знаешь, хьо таг йоций и ала. ТӀаккха и олуш берш бӀаьргахьа бахка ца беза хьуна. Хьоьх лаййина долу и дин дуй, и ду хьуна бӀаьргахьа да ца дезаш дерг. Хьо просто ала ца ваьхьа и. Ахь хӀун до, хьайн чохь и таг воций хьуна хаьа до чохь лес юй. И олуш верг ца веза хьуна. И ала доьналла кхаьчнарг ца веза хьуна. И нийса ма дац, и хьайх лайвина волу, и идеологи ю хьуна. Ненавидит, и е. Как раз таки со ву хьуна и деш. ХӀара дуьйцуш болу хӀокхаьрга ас цкъа а хӀума а ца аьлла шуна. Шарахь а даже ла а дугӀуш Ӏийна шуна. ДӀа а яздеш, деша а доьшуш. Цхьа а хьо дош аьлла дац ас хӀокху чуьра цхьанна дега. И чу чохь дуй хиъначул тӀаьхьа дац со хӀокхарна улле а хӀоьттина, накъостам хилла со. Цхьа хӀуманца бала ца хилла-кх кхеран, цхьа хӀуманца, я вай къоман тӀехь летташ дерг, я вай оццул къам хӀаллакдина, оццул вайна тӀехь лелийна йолу харцо, тоьхна мохк хьа а баьккхина. Десятками тысяч по тюрьмам, короче, ПЖ, хӀун а дина, верхушкаш, хӀун а дина, вышкаш, короче, шайга чу а йиттина. Цига дӀатехина болу кегий нах и. Полностью тӀепаза бабина болу нах и. Тахана, короче, Украине куропаткаш санна джихад дуй, войска Иисуса, алейхиссалам, дуй, цхьа хӀун а динарг дуй. Вообще, цхьа тӀехула дӀа ду хӀокхара, Аллах охранять веш, шу хӀо шу ма дӀайуьйла, хӀе. ХӀун ду кхузахь хилларг? Шуна хӀун хилла, хӀе, вай иза ма дац охранять, вай массо а меттехь ваьш долу-долчигахьа, оцу нохчийн къоман тӀехь мел лелинарг, и жоьпе оза гӀерташ, цу тӀехь массо а тӀе а вирзина къахьега дезаш ма ву. ХӀара ма ду хӀара картина как раз вай дӀагайтинарг кхузахь, дац? Шу цхьанна хӀуманца вообще бала ца хилар, я къомаца, я цхьанна хӀуманца. Нохчий, гӀалгӀай къоман, хьо чуьра буьйхал дӀа ма йовзийта боху кхара, кхара кхин хӀумма а ца боху. Это, чу чуьра буьйха хӀумаш хӀунда дуьйцу, гӀо хӀумаш хӀунда дуьйцу аша олу, и хаза олу кхара, диканаш хӀунда, дика хӀун дийца бохуш диканиг? ХӀун ду чу чохь дика? Хьан гайтиш хӀун гина шуна вообще? Нохчий болччохь дийца мегаш цхьа дика хӀума хӀун ду чу чохь? Туьйранаш-м ду до, молланаш дуьйцуш долу. Цу чохь и вац шуна, аша цара вуьйцуш волу пайхамар чу чохь вац шуна. Я цара буьйцуш болу асхьабаш бац шуна цу хьадисаш чохь, и Къуръан чохь. До того дӀайойла цхьа шныриш ю кхин чохь еш. ХӀокхара туьйранаш ду вай къоман дуьйцуш. Цуьнан гӀуллакх хир дац. Ша и бакъ долу дин дуьйцуш верг вуй, цуьнга как раз таки ас хӀумма а ца боху. И цуьнга ла а дугӀуш, и хӀума къобалдеш ерг таг яц, суна и шиъ а новкъа яц, цуьнга ладугӀуш ерг яц, я и дуьйцуш ерг яц. ХӀунда аьлча и шиъ а цӀа таг хетар яц нохчашна. Бакъдерг дийца, тӀаккха хьоьга хӀумма а эр дац. Хьоьга ла а дугӀуш, хьан дин къобалдинарг хьо ерг ю. Ну, бакъдерг дийца. Туьйранаш ма дийца. Туьйранаш шуьга кхин дуьйцуш тера дац. ДӀакхойчу вай. Дикка Ӏехий аша нохчий, гӀалгӀай къам. Со жим занято ву пока, вистхила. Ух ты. Муджахид буй хьажа со кхузахь. Ветеран воцург цхьа муджахид хӀума вац, вац. Церан суна хӀокхарах хӀун хилла а бара, Ӏада йина бара, цхьана дӀа а лой, хӀума аьлла, вист хила церан, бакъдолчунна тӀехӀотта яхь хӀорш. Делахь харц дац аьлла. ХӀо чохь дам ду, бакъдолчунна тӀехӀотта ца яхьаш, пух дӀаяьлла-кх шу. Маршалла ду, Масаьк, со ресторан чохь ву, кхоно связе вер ву. Деле марша, марша. Мол кхойкхуш хеза вон хӀара воцург, иногда в ресторан олуш хеза. Сихо валлаш ву. Озор хи аух ли азра. Буту вайн вийцина пайхамаран вац иза бакъдераш, я бусурба ди, это вообще другое, ну. Вай и хӀума къобал ца до, цаьрга дӀахаьттича, оха къобал ца до, а получается, тхо деле даьлла, а они хорошие так. А нет, не пойдёт так. Иза баккхийчара, Ганнибал, тху дена, тхьа вари ден бохур дара-кх иза моллиг шайна, иза цара и чохь вега вуьйцуш хезаш, дӀаяьлла оккхура. Тху дена, тхьа вари ден, шечу тоьла дӀавур вара-кх любой воккха. 100%. Хаьа вайна. ЖӀараш, ваьӀда ваьлла, шечу тоьла, и пайхамар вуьйцуш верг вац, ша вочча вита, хьала а гӀаьттина, дӀавур вара-кх воккха стаг. И доьналла-м дара хьуна цаьргахь. Хуй ван вуьйцуш верг аьлла. Нервозлур ву-кх. Дукха гоча га а ма гина. Тьфу, дена, тхьа вари дена. Шала вот. Алло, вот, решил. Дел да, вот, да. Кхе, хӀума ца олу. И дика ду, маршалла ду массаьрга. Со охьа юс, видеть, я элчанах лаьцна дара ас цхьамма. Массеран де дика дойла. И хьоьга яздеш верг приблизительно хаьа суна, и Кёльнерниг мила ву. ТӀаккха цара шайн группина боху, хуьлу группина, чохь, и сан суьрташ уьш чу а кхиссина. ХӀара вай гӀалара ю, хӀара вайна иштта тӀееана юьхьӀаьржо ю. Вай хӀара иштта выследить дина, тӀуьск бан беза цунна, латван йиш яц аьлла. Цхьа хаттар дара сан. Шиъ вешин йиша а хилча, шен дехой болуш, шен тайпа-тукхам долуш йолу йоӀ. Цуьнгара даьлла ца дезарг даьллехь, цуьнгара хӀуъа даьллехь, цхьана нохчичун бакъо юй, со мичара йогӀу хьаьжча, суна тӀуьск бан. Я соьх куьг Ӏотта, хаттар дара-кх сан. ХӀокху чохь болчаьрга. Маршо, Деле маршо хуьлда. Делахь, иштта сан йиша цхьаъ бен яц. Суна и къамел просто сан йишах лаьцна дина хиъча, сан йиша тӀуьск баккха беза бохуш. Ас пожизненно кхин цӀа меш хьалайовжочу, ас полный эпиляция йир яра и къамел динчун. И цига селхана иштта и къамел сан эфире веана, иштта комментарийш яздеш. Сан вешига ала элира ас, и хьан бакъо ца елла, цхьаммо суна тӀуьск бо, я хьоьга тӀуьск бойтуш со а Ӏийр яц. Хьайн видеообращение араяла, или оха хьо мичахь ю хьаьжча тӀуьск бо. Ма хила вай нохчий иштта и хӀумаш дуьйцуш. Со просто цецъелла ца йолу со виндер. И хӀун къамел ю, я? Иза окхе пайхамар боху стеган аз яц, Мухаммад бохуш лелла йолу. Цунна къамел ду-кх, хӀокхе пайхамар боху стеган аз, до буьйсанна тӀе а летина, боьрша нах бо, и церан берашна цхьанхьа меттехь чо баьллий хьоьжуш, чо баьллачеран кортош дохуш, чо балаза берш дӀабуьгуш лелла, нехан зударий тӀекхийдина йолу кхе пайхамар боху газ яц, цунна кхетам бу-кх. Нохчийн кхетам бац. Нехан зудчуьнгара хӀуъа даьллехь, сан бакъо яц цхьанна нехан зудчуьнга цхьа вообще дош даккха. Суна бакъдерг аьлча, Магомед, самар секхаш хохаш лелош хила бохуш хезира. Де дика дойла, ветеран, марша вогӀийла. Делахь ма ирча хьал ду бакъалла вайн тӀехӀоьттинарг. ХӀара хӀокху мотт со бӀаьрзе къоре хилийта виндетта хӀуъа дийр дара ас. Со жима йолчу хенахь, со жима бер долуш суна вайн нохчашна юкъахь гина хӀума дацара, но хьал де чӀогӀа ирча ду вайн тӀехӀоьттина. Дела дӀа ду. Ас селхана сайга и язйичига, ахь аьллачига со тӀейогӀун аьлла ас. Хьо, хьан дош и мах бац, ахь ма боху суна, и ца баьӀ и тӀуьск. Бе аьлла ас хьан олий. Я хьоьга бойтуш со ахь. Амин, цаьрга хьо провоцировать ма яйта, юха хьоьгара цхьацца дешнаш а дохий, оьзда доцу, юха и тӀехь детташ лела и. Цундела цара хьайга хьоьгара даккха гӀертачи царна и дешнаш а бала. Боьрша дегехь товш дац, зудаберехь, тем более дешнаш товш дац. Цаьрга ответаш ма ло, и дешнаш дуй дуьйцуш товш дац, тӀаккха любой тага бехк боккхур бу хьажал аьлла. Цундела суна хийла хезий, ца оьшу, ма дийца и хӀумаш, цара хьоьгара даккха гӀертар бу, специально даккха а даккха гой шуна, хӀара ду, важа ду, церан болх бу и. Наоборот, и ларъян езаш йолу йоӀ юй, наоборот, цуьнга хаза ала дезаш, я цхьа хӀума далахь цунна гӀо дан хӀума дезаш болу, хӀара нах иштта гой шуна, хӀорш эцу чохь ю шуна, хӀара ю шуна, важа ю шуна бохуш. Кхара лелош долу хӀумаш, вай цӀахь болчара лелош ду, зудабераш тӀехь кхечанхьа. Иштта хӀара хӀумаш дош ду хӀара. Но нохчалла, наоборот, шен нохчийн хӀума лардора, йоӀ елахь, кӀант валахь, лулахо валахь, лулахочун накъост йоӀ елахь ларъеш, иштта цхьа и дара и нохчалла. Делахь дора, даиман. Делахь дора. Хийла, тхо кегий долчу хенахь, сан ши чу вежарий, ши накъостий, тхо иштта юьртахь хилла цхьа жимтиг, тхо доьлхуш хилча, ва маьркӀажа хан тӀе а яийтина, хӀунда йоьду Ӏаш долчу хенахь, дила юхадерза олий. И аьлларг дой, ваша ву аьлча, сан тхо юхадерзора. Тхан ларам бара тхоьца дӀа, тхан дӀа а бара тхоьца хьа а бара и ларам. Иштта хилла-кх вай. Вовшийн сий тӀе а ца кхийдина, накъостий йиш елахь, шен йиш санна лар а йора, цуьнан сий а лардора-кх. Нохчийн гӀиллакх, Ӏадат иштта хилла-кх. Со цу хӀуманах со ца еана, яккхий ветеран. ХӀокхара юрта провоцировать. Адама пайда боцуш даьлча хӀун до? Наоборот, цуьнгара хӀума даккха гӀерташ. ГӀерта. Эладитта, хӀума дезаш, шел ледара хила лууш стаг вуй, инца пропустим муха ду, цхьа стаг соьл мел верг ледара хилча, ма тиша хьал хир дара нохчий, представьте, мел волу нохчий соьл ледара ву-кх. Нохчий хьалха тиша хир дара. А соьл гӀоле хилча, мел волу нохчий, дӀаволу, вообще аккха. Мел дика хир дара вай гӀуллакх, но соьл ледара хилча, муха хир дара вай гӀуллакх, а соьл дика хилча, муха хир дара? Вай законна хир дара нохчий гӀуллакх. И стаг гӀиллакх-гӀуллакх яхь, юьхь цуьнан аьтто хилча дац, цуьнан гӀиллакх-гӀуллакх далахь, цуьнан аьтто балахь, хьуна накъост хир ву, но яьсса мелахь, цуьнан мел аьтто хилча, хьоьх вешир вац, цуьнан хьабала хир бац, хьоьх дог лозур дац. Бакъ ду-кх. Цундела и накъост хила, цунна хаза дош алар, дика дош алар. ХӀара дин хӀунда дуьтуш ду, хӀара вай хӀума дац, вай ду баха, хӀара цхьа нах коч чу диттана вайн, хӀара вай хӀума дац, вай ду бохуш, питаш йоцуш. Хьо дин ван вай дукха нах байийтина. ХӀа, хьо велча ялсаманехь хир ву бохуш, и кӀант Ӏад Ӏийр волу кӀел кхуш, вейташ и. Лелийна-кх и, хӀа, хьо ялсаманехь хир волуш ву, хьо хьуна тӀедиллина ду. ХӀара жихӀад дар бохуш, вай цхьа нах байа а бойтуш, эс дин ван вуьш лелор ма дац, вай вуьш Дагестан чу гӀур дацара, бераш Сире гӀур дацара. Уьш Ӏад Ӏийр бара. Ма дара дийца дезара, хӀунда аьлча хӀинца хӀара дийцча дуккха нах ладугӀур дара аьлла хета суна, Сире боьлхучара. И хӀокхаьрга эр дара вай, ой, баккхий нах шу, советский хӀара а бохуш, аша и хӀунда ца бах? Ма дай, хӀунда ца бах аша и до, цхьа нах дӀахьежош бу, уьш я къом, я уьш нохчий бу, бац ца хаьа, хӀун ю ца хаьа цара мотт бийцарх. Цхьа Ӏарбочо бахара аьлла, ваха ца веза Сире. Я цхьа нохчи ю бохуш, хӀун ю, мила ю ца хууш юй? Цо бара аьлла, я шайх Яхьъя бохуш ду, цо бара аьлла, я Абу Хьамс бара аьлла, ваха ца веза, Абу Хьамс мила ву, шайх Яхьъя мила ву, я цхьа Ӏарбо мила ву? Ша хила везаш ву цигахь, хьо вац хила везаш. Я ша цигахь а волуш хӀокху хьан вола, но таг волу таг зударий бераш ма дала делахь. Или кхузахь хӀара хьал ду хьуна. Цхьа хӀума дуьйцур ду хьуна кхузахь, чӀогӀа тиша хьал ду хьуна кхузахь, жамаӀат вовшийн тӀом беш йолу, арш хьоькхуш ду хьуна кхузахь, зударий хьийза бу хьуна. Хьайн лаахь вола, хьайн лаахь ма вола, только зударий бераш ма дала дера, эр дара нохчичо. Хьайн лаахь вола кхуза, только хӀара хьал иштта ду хьуна кхузахь. Вайн моьттиг дац шуна, цхьаболу наха бахара, ас вен ма-дарра дуьйцу хьуна, эр дара ас нохчичуьнга. Цуьнга ас хьан вола эр дан, тем более зударий бераш. Цхьа бассейн улле вахи, уьйтӀа цхьа лаьтташ машенаш, иштта Ӏаш ву со бохуш и. Значит, и таг тӀем тӀе вахана ца хилла. Цига вахьа хи цхьа нехан особняк, цу чуьра я курт валахь цхьаъ ведда чу вахи, иштта Ӏаш ву-кх, хьан ваха, хьо Ӏийр ву бохуш, и таг ямарт таг ву. Значит, цу тӀом гина бац. Я и бан гӀерташ вац, вай цӀахь санна мародёр ю. Иштта цхьа пекъара цига дӀаозаво цо, кхиниг озаво, и дуккхуш иш баиш. Нохчичо и дийр дац шен санна, я кхечунна а дийр дац нохчичо. Бусулба бу боху наха дин ду иза, нохча дин дац шуна. Нохчий цигахь цхьа хӀума дац. Бусулба наха байитина бу и кӀентий. Цундела хьайгара хӀума хьоьгара даккха гӀертар бу, хӀинццалц даьллачун дан хӀума дац, кхидӀа ма алахь баш, вай цаьрца и хӀумаш къамелаш ма дехьа, личкийча ма йийла, хьайчун чу ма белийта хьай нах, ма дийцийта хьайга и хӀума. И нах бош бу. Хьо цаьрца арара йоллуш волчу, конечно, даккха дер ду де, хьоьгара даккха гӀерташ. ХӀара нах иштта цхьа зудберий аз хезча а йолуш, цхьа микаш ма бац оха. Цхьа те хӀума ю цунна иштта цхьа букхуш. ХӀуъу дийр долуш бу шуна уьш, хӀокхеран микаш ду, бусулба динехь микаш ду. Ца оьшу хӀокхаьрца и иштта, хила мегар дац. Со шорта хӀуманна юха яллакх цундела, Делахь яллакх. Эц хилча, эц локи церан эфире ладугӀу ас вуьшта. Со кху чохь хуьлуш а меца кхин. Хьакхара запись еш чу кхуьйсуш. И ду-кх хьакхеран шадолу бусалба дин. ХӀокху нахана шайн хаьа, хӀокхарна шайн неӀ хӀун ду, шаьш хӀун лелош дош доций. Но хӀинццалц иштта хьабаьхкина уьш, таг хила хала ма ду тахана. ЦӀахь таг хила вообще хала ду, хӀокхахь ма таг хила чекхво, кхара хӀумма а ца олу хьоьга. Кхара хӀумма а ца бах, хӀумма а ца дича, шайна хьестало а ца бах. Шайн паччахь хьеставе а ца бах. Цхьа хӀума ца бах. Я хьан доьзале а ца бах хӀума, хьан бер хьуьжарехь доьшуш хӀунда дац а ца бах. Хьо тахана маьждигехь хӀунда вацара а ца бах. Хьан еха маж яла, хьан маж ю, хӀунда ю ца бах кхара-м даже. ХӀокхул еха маж хӀунда елла ю ахь? И ца бах. А вай цӀахь хьан маж яц, хӀунда яц эр дара, да пу коча вогӀу. А кхуза хьан хӀунда ю ца бах цхьаммо а. Кхузахь таг хила маьрша кхера а ца оьшуш, дӀалела йиш йолуш ву. Хьоьга мотт Ӏамабойту, мел долу хӀума до кхара, хьуна личить во, хӀуъу до кхара. Вай цӀахь ца до и хӀума, цхьа хӀума ца до вай цӀахь. Хьан и нохчалла, хьан къонахалла, хьан гӀиллакх дӀадоккху. Хьан гӀиллакх эс динца дӀадоккху, хьан къонахалла эс динца дӀадоккхуш ю-кх. Хьан къонахалла лай хила веза хьо, ойла ян йиш йоцуш, ойла ян йиш йоцуш волу таг хӀун таг ву, а? До элира бахара, цхьа молло бара, цо яздинарг бу, и хӀун таг ву? Шен ойла ян йиш йоцуш, шена нийса хетарг, хӀара нийса хета суна ала йиш йоцуш. И хӀун ду и? А вайна, ма-аллара, уважаемый нах, хьажа, пошёл хьажа, уккал хьажа. Ца хьажа вай уважаемый. Даже и вай 18 векера и Белой ву, вуьйцуш ву-кх вай цхьа известный цхьа хьажа вай бохуш. Мел верг хьажа ву-кх. И хьажа вай буй до цхьа эвлаяаш, усташ боху, цхьа хьажа цӀе ихна нах, шайхаш бохуш, цига ихна нах. И цига ца ваханиг ву-кх суна. И цига ваханиг галваьлла вахана цхьамма ду моьттуш. А цигара хьавеача уьш хилла вайна уважаемый нах. ХӀан-хӀа, не, кхин хӀума дина цига бахар бен, цара кхин дина хӀума ма дац. Обязательно цхьа уважаемый хила цига вахана, вай хийла къонах вай хила хир бу-кх вай баккхина, цхьа хьажа цӀа бахана боцуш, и хьажа цӀе йоцуш. А вайна бийца диш и хьажа, важа хьажа, вай важа хьажа бохуш. Уже вакон хьажа боху, уже. И нах циге бахана, юха хьа баьхкина, уьш цхьа навязать бина, и нах вайна юкъехь авторитеташ бина, Ӏийна-кх вайн цаьрга эллахь. ХӀун даьлла цаьргара дика дийций вай? Цхьа хӀума ца даьлла, хӀунда аьлча цара нохчалла ца йийцина, цара дин дийцина-кх. И дин ду-кх вайна бале даьлларг. И имам Шемал тӀелаьцна болу и хьажа вай бу-кх вайна бале бойллаш. Хеташ, и хьажа вай буй, и имам Шемал тӀелаьцна? Уьш бу-кх вайна бале бойллаш. Цара и ца лаьцнехь хир дац, юха цунна улле тӀехьа а хӀиттина, нохчий бу уьш, лелла-кх уьш ярташ ягош. Юха цара тӀом бинехь хӀун пайда бу цара бина болу тӀом? Цхьа ши-кхо гӀазкхий вер хӀун пайда бу цара? Хьайн къомара хилларг хьажахь? Ца оьшу вайна и нах, оьшуш бац. Дика ду кхара дин дойзина. Суна просто хӀара йиса иштта, динехь ву бохуш, шо кхунах йисана хан яьккхинехь. ХӀара со хьан вахар полный дайна дара кху дуьнен чу Дала кхоьллина волу. Нийса Делах ца тешаш дуй, и хӀумаш къобал еш. Дика ду кхара йисана хан муне тӀехкхи, воккхавеш ву со. Вообще, хьан дахар бах бац эцу туьйранашехь тешаш, эцера ялсаманечу, и жежалчу, иччу, эцу хӀумаш ло, хӀи вуьйла кхо, Ӏалелай ма Ӏовдал, ма использовать де, ма Ӏовдал нах безаш хилла кхана олий. Ва хьекъал долу стаг веза бан, хьекъал долу стаг шен хьекъалца вехаш ма ву. А хьоьга кхара ойла ма е бах, дерриг ю-кх ойла. Делахь, ветеран, хьоьга, Виндеттига, ИбрахӀимига сан шу ларам бу, шу позиция ас поддерживать. Суна хаьа со бахьанехь шуна иштта тӀаьхьатохам биний. Суна къинтӀера довлаш хийла аса эмоцешкахь кхайна луъург далийтан. И сан эмоцеш ю йо кхаьрца справлять ца яло дера, эца эфирш шу ца юьйш, айса эфирш ца еш, юха яллах со хӀума бакъдерг дезахь. ХӀокхарна и дезарг дуй хууш дуй, со бахьанехь хийла шуна тӀаьхьатохам биний хаьа суна. Со яц хӀокху хӀуманах яккхий езаш. Атта-м дац хӀокхара, цорш стен хӀуманна атта коча боху а олу, хьан нана, хьан йоӀ олий. ТӀаккха цхьаъ дуьхьал ала дезаш хуьлу. Цундела и хийла эфир ялийча, эфир чу яхлийча, юха йолу-кх со, делахь, кхеран мотт бийца безар бу-кх сан олий. Иштта, со стороны наблюдать деш, иштта Ӏад Ӏаш ю со тӀаьхьарчу ханна. Корта дӀабошур бу бохучаьрга аьлла дара сан. Цунна корта дӀабаша а ца гӀерташ, шу шайн цхьа нах далх. Доьзалш веккхар хир ву, доьзал боцург цунна хьехам ло. Но шуьйра бала хьехам хила беза. Кхузахь цхьа нохчи ду, хьайн нохчи бала хьехам бац, кху доцу бусулба дин агӀор лела гӀерташ ву-кх. Нохчи агӀор лелахь. ГӀиллакх-гӀуллакх дийца дуй я, эцу йоӀе? Аьлла хӀума дуй я иштта? Иштта дона, вуьшта дона аьлла, нохчи мотт хаьий шуна, бийца буй шу и мотт? Корта дӀабаша, схьабаша, иза-м хала хӀумаш дац. А шоьгара хатта дезаш мел дукха хӀумаш хир ду шу цхьа идеальный долуш, даьхкина ма дац кхузе. Вай аккха хӀун дан дезар ду? Кхузахь цӀахь нах идийна нах барий уьш? КӀур кегий нах, кхиниш, вай уьш леха а лоьхуш, царна иштта дӀадуьйлалахь баа иза. Хьан велла хьо, хьо адамаш идийна варий? Юха ведда дӀаварий, хьо иштта хӀара дирий ахь? Ахь до тагана гӀаж ма шиттарий? Юха хӀара лачкъийрий ахь? Хьо варий нефть лечкъош, нехан даьхни лечкъийнарг хьо варий? Хьо варий Дагестанчу иккхинарг, хӀара синка вай дийца долалахь баа иза. Хьо йиссалур ю кхуза, хьо уже юккъехь хир яц. До нах хьийзош бойуш, кӀур кегий нах этте даьлча баа иза. Ахьа цхьа вийна а вац, цхьаьний дина хӀума а дац, хьайна къа латийна хир ду ахь латийнехь. А хӀорш до нахана тӀехь къоман сингаттам бер болу нах, уьш мел дукха бу кхузахь? Мо шуна тӀера дӀадуьйладала дезаш хир ду, кхунна тӀера хӀара конце хир ю. Кхунна очередь кхачий, шу ду хьалха, хӀара хӀумаш мел ло кӀур кегош берш. А Европе хӀара нохчалла дӀа ца йохьуьйтуш еш. ХӀокхо Европехь галдаьккхина хӀума а дац. ХӀара боьрша нах бу бохуш, хӀара боьрша йоцург шуй цара ду вай Европе хьалгалдаьккхина. Цундела ца хета вай нах. Вай нах делахь барт хир бара вай, кхин дац. Нах болу нех барт хӀума а хуьлу. Царна юкъехь гӀиллакх хуьлу, тӀебахар хуьлу. Вай дуй дац. ХӀокхо дина ма даций? Кхунна шен бехк бу. ХӀара йоша, наоборот, эца ойхьаз яккхаьрча, аша делийна ма ду кхунца мел долу ма. ХӀара-м Ӏаддитча Ӏад Ӏийр йош хила хир яра. Наоборот, аша алахьара иштта ма дийца. Я шайна юкъехь дуьйцучуьнга цунга эца йоӀе ма дийца, и къамел аша аларий вовшийн ма дийца, ца алара, наоборот, и цуьнгара даккхеташ. Иштта цхьа зударшца связи бохкуш бу кхунна, цхьа болу нах бац, особенно бусулба нах бу бохуш. Цхьа нохчийн зудбераш цхьа чухула и группаш чохь бохкуш бу кхара нах. Хац, вообще, ит селхана и чукхоьссина цу чохь зударий, зударшца бохкуш бу-кх связь. Телефонаш чохь, мел ю меттехь. Эхь ма дуй, баккхий нах бу-кх уьш. ХӀокху чукхоьссина яра-кх и. И цхьа цара вовшийн къамелаш еш. Эхь ду-кх, баккхий нах бу-кх уьш. Европехь болуш тера ду уьш. Ша связь йо, хьайогӀур юха цхьаьнга дӀаяханий, схьаяханий, суна ца хаьа, хьаьнга мила яхана, хӀун яхана хӀокху Европехь. ХӀокхарна хаьа, хӀунда аьлча уьш эцу зударшца связехь болу дела. Шу яц-кх нах и хӀума лелош ю. И гӀиллакх-гӀуллакх йоьхна лелаш. Цхьамма ша 30 шо хан ю баккху схьавеана, 30 шо сов хан ю хьавеана, ахь 30 шо сов хӀун дина дийца ахь делахь. Нохчи ву ваьлла хьан моьънера? ХӀумма а ца дина-кх. ХӀун юьхь кӀам бина ахь? ХӀумма а ца дина, иштта лелар ю-кх и. Цундела царна дӀовш мала де беза цхьа сразу лийр боцу дӀовш бало деза царна. Хьажахь, мел осар, шай хӀун ю ца хаьа, мила ю ца хаьа, 30 шо хьалха хӀетта хьаеана, хӀинца кхуза цхьа нохча дӀовш бало гӀерташ ю хӀара газ. Нохча. Хеташ, иза ю хьуна ахь юьйцу Кёльнехь еш кхин нах яц хьуна. Со ву Кёльнехь. Со Кёльнехь ву-кх царна, со вуй ца хаьа царна. Но соьца дан къамел-м хила деза церан. Собар дел хьо нийса вац, хӀокху хӀара бара ахь, важа бара аьлла. Ас сайн нохчийн тӀе а гӀоьртина дийр ду къамел. ХӀокхара шайн бусулба динан тӀе гӀоьртира, аьлла, аса хӀара туьйранаш гой шуна, хӀокхунна тӀехь дуй шу вер, дора ялсамани хӀара юкъа шу аьлла. Со сайн нохчаллий тӀехь ву, дан сан дан къамел ду хьуна. Со ву Кёльнехь, хӀокхарна ца хаьа со ву вац. ХӀокху Кабулехь со ву тӀекӀелехь, Афганистанехь, центральный мост кӀелахь ву со, сайн бежа муджахӀидаш царна кхуза а хьан ву, валлахӀи. Со Наоборот, ма дийца бохуш вара, нах хӀокхунца ойхьаз буьйлуш бу. Со хӀунга ма дийца, товш дац вайга бохуш. ХӀара хӀума ша цунца ойхьаз юьйлуш йохкуш. ГӀоле мила ву вай ас, цо гӀоле вала ца бац. Аша ала дезаш ма ду хӀокхунга, ма дийца. ХӀокхунгара даккха ма гӀерта. Эхь дац и, а? Ма ала, ма дийца ала гӀерташ, вовшийн лардеш, ма ала дезаш долу, вай вовшийн лардан дезаш, накъостий хила дезаш ду, вай хӀун хилла? ДӀадаьлла-кх и нохчалла, дӀадаьлла-кх, эцу хьуна вайх йолаелла, Ӏаьрбойх таръелла-кх вай кхузахь. Уьш летче оьхуш ю-кх вай эцу маьждиг чу, уьш Ӏаьрбой чу оьхуче. Цхьа афганцаш, я кхинаш чу оьхуче, цаьрца чу оьхуш, царах дӀатаръелла лелаш. Уьш тешачарех теша а тешаш. ДӀатаръелла-кх царах, тар муха ца ло, хьайх тернаш ахь хоржуш хилча. Суна ца карабо кхуза нохчех тернаш. Нохчех тера беш балахь, ахь со нохчий юккъехь ца го-кх суна, нохчий беш кӀезиг бу-кх кхузахь. Цундела и нохчий бу бохучаьрца ма дац сан гӀуллакх. ХӀунда аьлча уьш шайн нохчаллий тӀехь бац. Уьш нохчаллий тӀехь хилча, сан цаьрца гӀуллакх хир ду. Ду Ӏаьрбойх таръелла хӀумашца сан гӀуллакх дац. Суна сайн нохчий болу кхетам болу стаг, эцунца аьтта хир ду суна, лела хир ду, цунна мотт хир бу сан бийца. И нах кӀезиг бу кхузахь. Кёльнехь ду шайн, эхь ду-кх шуна Кёльнехь. Мичахь ю вай Кёльнехь нохчий вовшахкхета меттиг, мича ю дийцийша кёльнерчаьрга бах шуна. Мичахь ду вай меттиг, гӀиллакх-гӀуллакх? Вовшахкхета йиллиний вай кхузахь меттиг? Ца йиллина, хир яц. Шу эцу шайн маьждигашкахь вовшах детташ дуьйладелла лелар ду шу. Ица тема ю хӀара, йоӀ тасаделла хӀума долу дела дуьйцуш ду хӀара. Тема ю, цхьа интересный темаш ду, хӀокху чохь цхьаболу нах цхьа самукъане хӀума ладогӀалуш. Самукъа ца долу сан. Цхьа вега хӀокху чохь цхьа, цунна луъу тема юьйцур яц, шун луъу темаш яц хӀокху чохь йийца, дуй? Кхин дийца хӀума дийца хӀума ду, дийцина, дийцахь, ахьа дийцахь дела, дийцийша аша. ХӀокху цхьа интересный, кхана еза темаш еза вай. ХӀокху чохь йоӀ ю шен иштта и бах шега баьлча, и хьехош ду-кх вай царна. Дош дац цо, вай кхин хӀума ю цхьа интересный хӀумаш дийца бан аша. И цхьаболу нах хуьлу хӀокху чу бо цхьа шайна цхьа интересный хӀумаш, цхьа информаци езаш, цхьа самукъа долу хӀумаш де. Именно хӀокхунна дезарг дийца дезаш. ХӀара цхьаболу нахана луург дуьйцийла яц вай. Вай ма-дарра дуьйцур ду. Сингаттам буьйцур, хӀара нахана тӀехь лелош дерг дуьйцу. ХӀара бу-кх цхьа информаци, цхьа хӀокху, цхьа шайн кхетийша. Суна иштта хӀокхунна ладогӀа лара, вукхунна ладогӀа лара. ХӀара шу нийса ца кхаьчча концертехь дац вай. Вайца йоӀо шен дерг бахь, и хьахо ца деза вай. ХӀунда аьлча вукхаьрга цхьа кхетам дӀакхачийна, йоӀ Ӏаддита ала гӀерташ дуьйцуш ву со. Со сайн ден, до цхьа хӀума дуьйцийла яц, до цхьа маьзинах кхин дийца хӀума дац шу, вай хӀара дуьйцур ду вай, цӀахь кхиниг дуьйцур ду вай. Кхин дийца хӀума дац. Со цхьанний яц, со сайн ден-ненан йоӀ ю. Кхетий хьо, Мелисса? Суна ца хаьа, где я на твой хвост наступила, но со отмечать деш, со хьалаций хӀумаш ма дийца. Со цхьанний яц. Со хьуна мила ю ца хаьа тӀаккха, ма баха, аса ма ца аьлла, ахь оццул хӀумаш дуьйцуш, никогда твой адрес дуьхьал хӀунда ца аьлла-кх ас, Мелисса. Со хьайца нормально чекхволуш ма ана, и ветеран хьалаваьлла гина, виндетта гина, и сомнение ала, хьалаьллера со кху чу. Мотт баьчча, хӀунда дуьйцу аша и хӀумаш? Со цхьанний чӀагӀвар елахь, цунна кхетам бала беза вай. Цунна кхетам. Цхьаболу нах муьлш бу, цара цхьаболчарна йойса суна гина яц коьлланехь, суна хӀара гина а яц. Ну, хьуна хаьа со хьан, но со ас хьан боху, хӀун ду вайна, хӀара со мел нисдух вай цхьа хьехам ладугӀуш, цхьа нисдала гӀоьртар ду-кх вай. Де агӀор цхьаьний агӀор ма хилахьара хӀара. Но эцу де агӀор тадала хӀума дац вай. Цхьа а тадала хӀума дац, окху даха дезаш ма ду вай. Со нохчи ю-кх, да, мукъахь леча. И суна тоьаш ду. Хац, со кхеташ хала ду-кх. Цхьаьнцце дов дац вай, ма нохчий ду-кх вовшийн дов долуш. Я цхьаьнцце хӀума дац вай нохчий, я Европехь кхеча, я хьо ларвала валах цхьа нохчи теш бехк бан ларвезаш ву. Хьо цхьанне нохчий шу тӀехьаваьлла а вац, цхьа а ма дан гӀерташ вац. Но цхьана ду, нохчий ву-кх хьуна бийр берг теш, сайн соьца цхьа а кхуза дов долуш стаг вац, нохчий бу-кх. Шайн чекхдалах. Хьанна хӀу дийр долуш. А нохчий хӀума дуй вай, тамашийна хӀума ма ду хӀара, эццал осал пайда боцуш ма ду вай. ЦӀа нохчий юкъехь хилла хӀума ма дац хӀара. Вай теш бехкаш беш, арамаш лелош хилла ма дац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀун ду хьал, де муха ду шу? Хези со. Алхьамдулиллах, в любом положении, алхьамдулиллах, Аллах. Вай проблема, вай нохчий проблема, и вай, ну, цхьа бусулбий 1,5 миллиард проблема шуьйцийла дац, вай нохчий проблема, и вай юкъехь, вай мича доьлхуш ду, мича кхаьчча, вай меттиг юкъа йоьхкий, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дӀадевллий, ларам дӀабаьллий, къахетам дӀабаьллий, вовшийн дика дац, и ду-кх вай дерг, вот, и ду-кх вай дуьйцург. Дела нийса луьйкъу. Цкъа хьалха вайн юкъахь дерг нисдо дезара вай нахаца, бала хила оьшуш бацара, в таком случае. Со вац цунна оцу хӀуманна реза, и цхьа Ӏарбой, дӀагара цхьа генара хӀумаш, церан вайца догӀуш цхьаллигур цхьа хӀума дац соьга хаьттича. Абсолютно. Я гӀиллакхца, я гӀуллакхца, я цхьанна хӀуманца. И Ӏарбой, хьалха цхьа хӀун ду ца хууучу хенахь, уьш цхьа чӀогӀа святой хеташ вара со. ХӀинца га ма гой шадерг. Вайца, вай Абрек, Абрек, Делахь, иштта дӀайуьллу хӀумаш, церан дин хӀун дин хир ду тӀаккха? Иштта цара дуьйцуш ма дуй вай дин. Иштта дӀайуьллу хӀумаш, царах тера дин хир ду-кх церан. Вай мича доьлхуш ду, вай мича кхача гӀерта, цхьаллигур, цхьа соьга хаьттича, со хийлаза нисделла царна юкъахь. И боьха мел долу хӀума ду-кх цаьрца. Может, хир бу царна юкъахь, но суна хьагуш берш, вайн цхьанна агӀо вай цаьрца догӀуш цхьа хӀума дац вай. Я урод хилла саг чоь ваьлча хьалагӀовттуш бацара, я гӀиллакх хуьйцуш гӀац царна, наркотик, маркотик, шаддала хӀума ду-кх цаьрца. И пайхамарца ма гӀатта аьлла, хаьий хьуна, чу ваьлча цхьаъ хьала ма гӀатта аьлла дуй, хаьий хьуна, дуьненахь. Вай ду-кх и Ӏадат, вай тахана хьала муха ца гӀотто, хьайн ла воккха саг чоь ваьлча, хьайн да чоь ваьлча, хьайн воккха волу ваша чоь ваьлча, хьайн нана чоь яьлча, примерно хьала ца гӀоттуш муха хир ду, иштта оцу тӀе дӀадоьдуш ма ду и. Вай, хӀинца уже буй, хаьий хьуна, кегий пайхамаро ма гӀатта аьлла бохуш. Пайхамаран суннате болуш, пайхамар Дели ван беза, Дела Къуръанора хир вац, тахана хӀораммо шен-шен чохь дуй, гӀиллакх латта дахьа. Оцу лерг догӀун тӀара тоха, тӀаккха хуур ду-кх цунна, ша гӀатта веза, ца веза, и шен чуьра ма дуй и хӀума. Вай, вовши чу ван йиш ца хилча ду. Ду председатель баккхийчарна дагадогӀу, вовши чу ван йиш йоцуш хилча, мел ирш эхь ду хаьий шуна? Чу ван йиш яц цигахь. До чохь цхьа те хӀума хир ваьлла. Но вайна дагадогӀу нохчий, чу а боьлхуш, схьа а боьлхуш, дел вай бу ше, пхиъ а, ялх а, итт а таг чохь гуллуш, самукъа а долуш, дел бу вай дайш. Чу ца веача, новкъа а догӀуш. Дела бу-кх, я хоьттуш масал елла. Тхан юккъехь вара цхьа таг. Цаьрга хӀун аьллара, цара налог еха а ца воьду аьллара цара, таг ца водара цаьрга. Цхьа шайга куралла хӀума йолуш. Налог йоьхург ца воьду аьллара, председатель, таг чу воьдуш воцуш. ХӀусам яц аьллара, хьаша вогӀуш воцург, нохчий. Хезий шуна? Хьаша вогӀуш воцург, хӀусам яц. Олуш цхьа хӀумаш дара вай. Воккха таг баккхий нах чу бой, кегийнаш чу бой, даима тхо-м иштта хи ду, даима адам чу дара тхуна. Чу таг ца веаш, тхан дас, раз тал цхьа ца ве олий. Сингат йо, раз цхьа чу ваьлча, чӀап олий, ай, лори меттахь. Ес, хьо чу, саг чу ца вогӀуш, хӀусам. Тхан нанас компоташ йора, баьлли дукха хӀумаш яра-кх тхан уьш. И компоташ тхан нанас тхоьга а ца яийтора, хьаша чу веача олий. Да, хӀунда аьлча цунна хьалха йилла хӀума хила езара. И компоташ оха ястагӀ ваьлча тхан нанас, ястам ястоьта, хьаша чу веача, хьашан олий, дукха чу йохкара тхан нанас и компоташ, хьашан олий. Царна ларош, царна иштта леррина деллош ма хиллий, пис йолуш, я шуна кхоош ма ца лелий, гӀиллакх-гӀуллакх латто гӀерташ. И вай ницкъе хьаьжча, и вай болу эцхена, тахана сан хӀумаш дацара, помидор йоьллара, наьрс йоьллара, кхин цхьацца бурч хӀума чу юьллу, и компот хӀума а, и чу вена волу тагана, и наьрс, хьайна йолу хӀума яц и цунна. ХӀунда аьлча чу веача хьалха хӀума ца йилла йоцуш ца хилла, и мел хӀума иштта хилар-кх эци. Дагадо, массерий ма дарий. И шадолу ма, и лару гӀерташ, и Ӏадат, и шадолу ма иштта хилийта гӀерташ лелош ма хиллий иза. ТӀо бер массерий ят хӀума хилар, ят цхьаъ хила ца Ӏар, хӀунда аьлча цхьа ят ца кхабалора. Маситта ят кхабар, аккха, хӀунда аьлча и тӀо бохкар, и киснахь кхин хӀума эца, хӀунда аьлча и цхьаннах кхаьббарг, и, допустим, цхьа ят долуш, я доьзална хилар, допустим, шолгӀа ят, кхоалгӀа ят, эца и шура юхкий, тӀо бухкий, даьтта духкий и базарахь. А хьалха хӀун ду бара, тхан нанас? Хьалха Ӏедал чӀогӀа долчу хенахь, хьан мел йолу котам, бежана дӀаяздина ю бара. Аккха Ӏедална и даьтта дӀадала дезаш ву бара, хьо хоош дӀало шаьш бара. Хетий, хьуна эца Ӏедало цхьа а болх хӀума дац, налог ю бара хьоьгара йоккхуш, хьан дӀаяздина ю бара, учётчико дӀаяздина. ХӀоккхул хоош, хӀоккхул даьтта кӀал дӀало шаьш бара Ӏедална. Вай иштта хиъ ду шуна. Делахь дан ду. ХӀокхара хӀара хӀумаш вай нохчийн хӀумаш дуьйцур дац шуна. Ӏарбой туьйранаш дуьйцур ду. Нохчий чу боьлхуш, схьа боьлхуш лелла бу шуна. Цхьа хьан вакха везаш хилла а вац шуна нохчий. ХӀокхара нохчалла ду, хьан девешин йоӀ елахь чу ваха йиш йоцуш. Хьо хьайн гӀуллакх хила гӀур ву, эцунна мара эккхий, и ган воьдуш вац хьо. ХӀокхара цунна цхьа и ял магадо, хьайн деваша волу, хьайн гӀиллакхана хӀун ду, мила ду, воьдуш ма ву, хӀокхеран коьрта чохь долу ми, хьайн девешин йоӀ ю, цунца цхьа иштта воьдуш вац. ХӀокхеран коьрта чохь и хӀумаш ду. Ва хьайн деваша волу чу ца вахча, хьо мича ваха волу? Уьш специально. Хьан цӀахь хьо чу ца веа, хьо хӀунда ца веана? ХӀун ду олий? Иштта дара вай хӀумаш, хӀунда ца во? Дара, дара. Валлай, цхьа хӀума дуьйцур дара ас хӀинца. Тхо накъостий дара, тхо кегий долуш дуьйна стаж, цхьаьна лелла хьалакхиъна, цхьа плюс-минус цхьа шо, ши шо иштта разница, но тхо шаьвиг цхьаъ вара. Тхо цхьана тайпана ду, тхо цхьана юкъа кхиъна а ду. Юха са уггар уллера сан накъост вара, Хожан бохуш, Дала декъала войла иза. Оцуьнга массара а ладугӀура. Цуьнга ладогӀа просто цунах кхерар дацара иза, Просто дуй, эхь хетар-кх. Цо аьлларг ца дича эхь хетар-кх. ХӀара буьйсанна и волчу кертахь, йоккха беш яра, юккъехь тхан беседка яра, охьаховшуш меттиг яра, цигахь гуллора тхо. ТӀаккха уже с возрастом хӀоранна шен-шен гӀуллакхаш хуьлура, ваха везаш, ван везаш, тӀаккха со даиман иштта цхьа базарла хьийзаш, сайн эцар-йохкар лелош, сайн кертара хьаяьккхина урожай юхкуш лелла ву. Валлахи, со оццул кӀадвелла, со буьйсанна юккъе чукхочура со машенца. Со ца верча, соьга телефон тухий, гӀовгӀа ма йора цо. Хьо хӀунда ца вогӀу? Хьан хӀун галдаьлла? Хьуна хӀун гучудаьлла тхох? Иштта цхьа юьхь йоккхура цо. Диканехь, вонехь и хьалха хуьлура, всё, кхин цхьаллигур цхьа хӀума оьшуш дацара тхуна. И пекъар кхелха могуш воцуш хилла. Зуда бераш а дуьсуш. ДӀаделла-кх и шадерг, ас боху, везан Дела, ма дукха дара вай, боху ас. И цхьа хожа-Ахьмад кхелхина вай, мичахь ду вай вообще? Иштта дӀадолу-кх и, суна ца, и цхьа, хӀинца и шадолу хӀума соьгахь чохь дисна, хӀунда аьлча тхайн баккхийчара Ӏамийнарг, воккхачун юкъахь муха хила веза, сигаьркам юьйцучохь дацара, сигаьркам хьал царна ойлах а волий, узуш яра оза а. И шадолу хӀума муха лела деза, сайн баккхийчара хьагайтина дела, соьгахь тахана хӀинца а ду, я пытаюсь это всё передать сайн доьзална, сайн ницкъ кхочу барамехь, ас иза цаьрга дойтур а ду. Ца лахь, и ши ког кагийна охьаховшур бу. Тахана и доьзал кхиа а бина, тахана хьуна уьш дуьхьал а бевлла, хьайн могушалла хӀаллакхош, хьайн шайолу жизнь царна посвятить деш, хьайн энерги дӀа а елла. Тахана цхьа мерӀуьг хьала а кхиъна, хьуна дуьхьал а яьлла, охьахиъча тӀаккха къа дац, хьа а дац, цу берийн дац къа. Цундела соьга хаьттича, шен чу ронийн дуьйнастахь, сен хӀума ма просто лаг а лаьцна лело езаш ю тахана. И лаг дуй просто дӀа а ца хуьйцуш. Боьршанаг-м, эццаг божаршна мелла а хӀума простительно ду. Ну, со тахана просто сох цӀе лета тахана, иштта сайташ чохь Ӏаш долу и зудабераша, и группаш гулйой, оцу юккъе чу, тхо къонахий ду бохуш, и божарий чу ховший, хьан дош аьлла йиш йоцуш. Ахь цхьаъ олучехь туху хьо блокировать во. Это ихний мир. А чё они показывают кхечарна? ХӀун гойту цара, а? БоьгӀа цӀена оцу чу дийца а дуьйцуш. Со цец а къоьлла ца волу, суна вообще уьш нохчий бу аьлла а ца лаьа иза ас кепара нах. ХӀара эхь ма ду вай, Европе хьалчу вай Далла кӀелара дӀадовлуш ма дац вай. Вай Далла кӀелахь ма ду вай, тахана эцкъа охьакхийта вала ма ле милла а, шен хьожалла тӀе ма кхаьчнехь. ХӀун шаьш хӀун хета цу нахана, шаьш хӀун ю моьтту царна, вай хӀума ян ма яц кху дуьнен чохь. ХӀун ма леладе, хӀуманаш ма дийца и боьха цӀена, аша хӀун дуьйцу ванах аьлча, со хьо тугӀа блокировать ву-кх. Суна-м ца цу нахана хӀун дийр ду? Дала ийман чу дахка дойла шу олу-кх ас царна. АллахӀ Дала ша ийман чу дахка дойла шу, тахана соьга и дацахь, со а валавойла ийман чу. Со цец а къоьлла, просто со хӀокху чу волуш вацара, со Делан Къуръан, со хӀокху чу ваьлча, цхьа, сан вовза везачуьнга бен со чу волуш вац, ну, хӀара группа суна йовза, суна хьан аз довзар в первую очередь. Цундела хӀокху чохь сецна ву со. Ну, хӀара иштта дӀадоьди, кхоьллинчу Делора вай дан дац. Вай богӀарам ду, вай ду. Вай хирам дац иштта дӀагӀахь. Вай тӀаьхье хир яц. Тахана адам шен бехк бу ша берг. Шен чу роне дан дезаш ду и, и сара ма тӀеда боллушехь сатбе олуш ду иза. Зударш майро ара кхуьйсуш бу. Бераш шайн луъург лелош доху сайташ чохь Ӏаш бу. Шайн луъург язйо, шайн луъург юьйцу. ХӀунда дуьйцу? Тахана баккхийчара дӀагойту дела. Кхоьллинчу Делора дийр дац, хьаъ эцна и телефон лаьтта йогӀун дамар цо дина дуй охьахаа. Просто со мегаш вац со, сол спокойный саг вацара Европе хьавале. Сан нерваш ца йисан, сан уже корта ца бисан. Я, ма дора, Делоран ца, со вай хиллам дац иштта. Вай Ӏадаташка, вай цхьанна агӀор дохуш-м дац цара хӀуманаш. Ӏарбой, хӀун яьнна, нехан нах ирах ца ийбеш, тахана хьайн Ӏадат Ӏамаде, хьайн гӀиллакх, гӀуллакх хуьлийла баккхийчу наха. Муха хила дезаш ду иза? ДӀалеладе а мел чӀогӀа хала дала, хала ма дац иза. Абсолютно хала хӀумаш ма дац уьш. Кегий дош, кхо шо воккхавег вац, цо туькна а во, эцце а во, вукха а во, во дара-кх. Вай ца вахча майрам вара. Вай, эхь дара-кх. Эхь дара ца вахча. Жимош хаьара кхунна цо аьлча вон вай веза. Хьан 10 шо далахь, цунна 13-15 шо долу, цо иштта цхьа вай хьан вола аьлча, тахана мила гӀур ву? Цо дуьхьал бага еттар ю-кх цуьнга. Эхь дацара вахча? Эхь дацара абсолютно, наоборот, цхьа иштта дола хетара-кх, наоборот, цхьа, муха эр дара иза? Цхьа гордиться ца деш санна хетара суна-м иза. Тахана хьан кертахь дан дезарг, хьан дешан юкъа дала, хьан кертахь дан дезарг, бежан Ӏалашо деза, асар дан деза, эцу нехан хӀума хьалгулло еза, массанхьа хьо кертахь. Иза хьоьга тахана соьга-м ца хилла, и цхьанна дас дийца дезаш. Ас айса ара а волий, деш дара-кх шадолу, суна эхь ца хетара, эцу хенахь бакъдерг дийцича, зударий а бара, кало йогӀа а эхь ца хетара, теган хӀума йогӀа а эхь ца хетара. ХӀуъа керта дӀа а гӀоттий, гӀарчӀ олий гӀуллакх дора. А хӀинца керташ лелош яц. ХӀинца хьаша веача муха дара хӀинца, баккхийчарна хаьа, хьаша веача, Ӏайя эцу хенахь хоттуш хилар, тахана санна ас ваьлча шу ма дацара. И веана волу, чу веана волу стаг ара волчу цуьнан мача йиллина хилар. Тахана санна довха хиш дацара шуна, хӀумаш дацара шуна. Йила а йили, и вала, пхиъ вала стаг церан мача йила а йиллина, нисйина охьайиллина хилар. Ара волчу мел гӀиллакх дара. Эхь долуш шу ма дацара шуна. Чу веана волу стаг мача цуьнан йила а йиллина, аьлла, охьайиллина хилар зудчо ма. Тахана хӀара зударий галбевлла боьрша нах, шайн боьршалла сохранить дина дац шуна хӀара. И зударий санна боьрша нах, дукха верг боьрша нах галбевлла бу шуна и зударий. Зударий галбевлла боьрша нах ах галбевлла бац шуна. Боьрша нах галбевлла ах зударий галбевлла бу шуна. Хетий шу? Хьалха-м зудбер, иштта цхьа яхана, беран цхьа цӀе йохуш, цо бер карах ца дитора, цхьаьнга хьадаийтора, цхьа воккха стаг вогӀуш йолчу йистхуьлий сацара, я цхьаьнга бер дӀалой, хьада олий кара дӀалой, хьадаийтора, иштта цхьа хаьара вай хӀумаш лардеш дара вай. Бусалба динехь хӀума шу ду хуур дац, уьш да дац цигахь яздина. Суна дагадогӀу иштта, карах бер долу зуда, иштта ца яхара-кх хьан открыто нахана хьалха. Ца йогӀу. Цунна уллехь цхьаъ хир варий хьадохьуш, или цхьа шен кара нисделла далахь, аккха цхьа йистхуьлий чекхваллалц, или цхьаьнга дӀалой, иштта цхьа йолчуьнга цуьнга хьадаийтора, иштта цхьа и хӀумаш дара вай. ХӀокху нахана и хӀумаш хӀун ду ца хаьара, баккхийчарна гина, иза я баккхийнаш дийца а ца баьхьа и. Къанбелла уьш просто коьрта чохь хӀума дац, дӀакховдо хӀума дац цаьргахь. Къанбелла просто нахе дийца хӀума дац. Бакъ ду-кх иза. Валлахь, и ша дегга ма гӀийтарехь, цхьана дийнахь юха а дерзалур дац, нислур дац. ХӀинца массана а, дӀахьаьжжинчигахьа уже цхьа хийцамаш ма буй вайн, оцу нехан санна. Дисанчахь-м дисна и хӀуманаш. Хотя бы процентов цхьа 40-50 муни иштта цхьа основной хӀуманаш дарий. Уьш Ӏамо дезара. Ӏамо деза оцу берана дӀадийца деза, мел мукъа хан ю тахана. Мел мукъа хан ю, примерно, дийнахь ахь берана хьан дуьла метта охьаховшал, аьлла, иштта цхьа шен хан а хӀоттийна. Хьал школехь санна. Хьовсал, вай сен тӀехь соьццера, примерно, селхана я даханчу кӀирнах. ХӀокху тӀехь соьццера, хӀокху дӀадуьйлур ду вай, иштта цхьа хӀумаш дийца деза цунна, цу берашка заинтересовать бан беза уьш. Ахь шарахь баттахь, ахь цхьа хӀума юккъера даьккхина дийцарха, они могут просто послушать, но они не поймут. И тема кхузахь иштта хила дезаш ду шуна. Галдаьлла гу ду хӀара, нохчалла дийца дезаш шен кара хӀума дац, эцу нехан кара хӀума дац. И наоборот, и нохчалла дӀайоккхуш берш церан карахь ду, Ӏедал, мел долу ма, ахча, мел долу идеологи. Нохчалла йийцачарах цхьа кара хӀума дац вай. Наоборот, и цунах цхьа ва цӀера вала везаш хуьлу, цӀахь валах тап аьлла Ӏаш хуьлу. Цунах ваша а ца веш стаг. ХӀунда аьлча и нохчалла верг шен цхьа хӀуманца дӀагӀерташ хуьлу-кх и. И тӀаьхьалера и дӀакхехьа гӀерташ. Хала далха. Юй, лале-кх иштта дӀа. ТӀаккха цхьаболу олу делахь ма дика стаг вара олу. Вукхарна гуш ца хуьлу. ХӀетте, тӀаккха цхьаболу кхетачара делахь дика стаг вара-кх и. Олу дуй. ХӀунда аьлча цу цхьа хӀумаш ца дусту цунна, и цунна лелар, цу хӀуманца дуста баххад. О, хьаьж цӀа вахана варий, маьждигехь хиларий, хӀарий хиларий, важа эцунца ца дуста нах, кхетам. Дика таг варх и олу, ишттачехь кхеташо таг бӀаьрг хий долу. Кхетиш? Ахчан дирзан къаша дерг. И дукха галдаьлларг. Ша вег, тахана веттиг цхьа термер машен эцахь, хьол хьалвал гӀерташ хуьлу, а жим цӀено хьайн хӀусам яхь, хьуна тӀехула хьаеза лууш хуьлу. И хӀумаш дуй, и хӀумаш дӀадаьхча, примерно, ну, дӀадойр дац уьш, ца асун, уже, хӀумца цхьа дог лаш дуьйцу ас и кхий, со тахана лешна, и ахчий бохчий дош хеташ, тахана цу ахчан тӀехьа а ваьлла, цу бамашан тӀехьа а ваьлла, естественно, бер нисо а деза, йоьдиг маре яхийта а еза, яьллачун зуда яло а еза. Ну, хьо мел чӀогӀа тӀехь итча а, хьайн рицкъ дерг бен хьуна дуьнен чохь хир дац. Тахана и рицкъа даллуш ду. Ну, цхьа мичара дуьйла а ца ухуш, и ахчанаш, цхьа бен дӀа а ца хеташ, кханлерчу денна, хӀун хилахь тахана цхьа нехан хьакъ доуш, тахана ша цхьа къонах хетийта гӀерташ, ша цхьа хӀума хетийта гӀерташ, шен цхьа дозаллаш, шен цхьа хӀумаш, и хӀумаш, уьш хьуна эгӀартахь пайда боцуш болуш хӀумаш дац уьш. Тахана цунна ойла ца йо. ХӀинца со Россера цӀа вогӀучу хенахь, Мерседес тӀехь цӀа веана-кх со цигара, цӀа ван мегар ду аьлла. В конце 2008 года цӀа веана со. Горги чиркхаш долуш Мерседес яра. Суна и цхьа чӀогӀа хета, юха цхьамма боху къамел деш иштта. Хьо цӀа веанчу хенахь мел чӀогӀа стаг хетара хаьий хьуна боху нахана. Со Мерседес тӀехь цӀа веана хӀинца аьлла. А со цӀа веача, сайн паргӀат дӀалелаш ву. И Мерседес сайн уьйтӀахь лаьтташ ю, ас хоьхкуш яц, цхьа хӀума а дац. ГӀуллакхана ван, им. Кхечо хоьхкуш ю сайн. ТӀаккха со сайн бакъдерг ду шуна, даже Ӏа ца лой, банканаш лахь ву ала волу-кх со, ойла йистера. Банканаш лахь ю, шиповник лахь ву, воьду со, сайн цхьа паргӀат, хьаьмчаш дехьа ду ас. Шиповник юхка ас дехьа а еш. Юха суьйранна зал чу воьду со. И куьйгаш ду сайн баьӀаш, и шиповник вен. Хьаьмчаш дехьош, галешка хьаьмчаш дехьа ду ас, банканаш. ЧӀогӀа ца хета-кх хьо. Ца хета. Ва хьо цӀа веанчера, хьан Мерседес хӀума гича чӀогӀа стаг ву хьо, хьайн простой, ас сайгара куралла дӀаяьккхина аса, куралла дӀа а яьккхина, со иштта дӀалелаш, тӀаккха хьо чӀогӀа ца хета, цхьамма боху со иштта, хьо чӀогӀа стаг хетара нахана. Хьо хӀинца и лелачо чӀогӀа ца хета, со ма вац, чӀогӀа хетийта гӀерта ца гӀерташ. Зачем мне это нужно? ДӀаяьккхина дела. Эц валале дӀадолу кхара дуьне. Мел чӀогӀа наг ас со боху. Вай дала дезаш ма ду вай. Цунна ойла еш ма ву саг. Тахана хьайн рицкъ хила эцна а машен, ну, хьо цунах дозаллаш деш, и хьалавала гӀерташ, цхьа харц бакъ, хӀу харц, хьарам рицкъ даккха гӀерташ, иштта цхьа цель йолуш, цхьа бен дӀа а ца хеташ, тахана ас хӀун дуьйцу тӀаккха хир ду-кх шу? Иза мас даьхни кхаьбна эцна ю, даьхни дуй, хала даьхни кхаьбна, даьхни доьхкина эцна ю ас цига, къахьегна цхьа а раз дац. Хьайган даьккхина-кх ас боху ма. Иштта цхьа чу а хьоькхуш, цхьа цунах дозаллаш дан хӀума дац иза, соьга хаьттича, валлахӀи, дац. Суна Дала диканиг дойла, Дала нисвойла. Я вег тахана, со цхьа цӀена ву аьлла ца боху, но соьца иштта цхьа вложить дина ду-кх и хӀума, хӀора ницкъ хир ду-кх иза хӀинца оцу поколение. Вай, представь, ахьа ца дийцча, кхечо ца дийцча, ас ца дийцча, вукху хӀара дийца стаг воцуш, хӀара нохчалла дӀадер ма ду иштта. Вайн чӀогӀа нах ду, цӀена нах ду, дика нах ду, но хӀара цхьа нах дийца дезаш ма ду. ХӀара мел верг дийца а ца дуьйцуш, Ӏа тӀе а вай хӀара нохчо дийца а ца дуьйцуш. Иштта мел верг дин дуьйцуш, дин дуьйцуш берш мел дукха бу хаьий шуна? Валлахь. И дин тахана ахь хьай лело дезарг хьай гӀиллакх, гӀуллакх хьай, муха эр дара иза, хьайна тӀедиллинарг ахь деш доцуша, просто цхьа дӀогий кхеташ, цхьа хӀун яздинарг, минан цхьа исторический цхьа хӀумаш суна дина, вайн массарна хезаш ма ду йоккху чохь иза. Тахана основной дерг ца дуьйцуш, тахана хила дезарг ца дуьйцуш, аш дийцарха, суна цхьаллиго цхьа интерес ца хета, ас нахе ладегӀа. Цхьа кӀорггера хӀумаш, хьан интерес яла хӀораннена карор ду-кх иза. Тахана соьга хаьттича, цкъа хьалха шен хӀума дуй, тахана шен дайша лелийна шен Ӏадат, оцу бераш дӀадала дезаш декхар ду-кх вайн тӀехь. Вайн хӀоранна тӀехь декхар хета-кх суна иза. Эца Украинехь берш дӀахьовсийна кхаьра цига. Эца Украинехь долу берш шайн цӀарца дийца ца баьхьна, аша цара бах, тхо-м хьан хьовсийнера аша? Тхо муха Ӏаш ду, хӀун ду хьовса хьадуьйлийша? Тхан жима дукха паддетта я? Кхетий шу? Цигахь. О, баян, хӀокхахь хӀоккхал винера, эццана винера. Просто шаьш муха Ӏаш ду хьовса, дукха гӀур бац дера. Кхин тӀе дӀахьежор бу-кх хӀинца гуьйран мобилизаци бохуш юьйцу цара. Эца мобилизаци йийр яц бах, и цхьа мобилизаци ца еш, и нах цхьа муха эр ду шуна, вай цхьа хьалоций цхьа дӀахьажо-кх цара. Мобилизаци эр дац Россия. И цхьа вай цӀахь санна хьавел, хьоьгара хӀара даьллера, цхьа запасехь нах хуьлу-кх церан цхьа, хӀума юхкуш хилларг хуьлу, наркотик, я цхьанхьа нарушить дина хилла, цхьа лачкъийна цхьа список, и нах бац, цхьа дӀахьежо нах безар бу царна. Мобилизаци йийр яц бах иштта, мобилизаци йича дика хир дац бах, Путина, хӀумана. Но и нах леха безар, Нохчийчохь леха безар бу. ХӀара Кадыров ваьра и кругехь беш, дуьххьара ица Украина чу баханаш, уьш гӀур бош бац циге. ТӀом баьккхинаш гӀур бош бац. ХӀунда пхелох шо ду доьдуш. Нохчий хьежор бу. И цхьаммо дуьйцур дац Нохчийчохь. Маьждигехь хӀинца вай олуш долу, хӀара нохчий берш дӀахьежош ду, дойуш цигахь воккху Ӏашехь, вай ламазаш дешехь, ялсамане даха. Межиев Шахидовс хьехамаш бешехь до, цхьана окопаш чохь нохчий бераш ду. Аьлла, и цхьаммо маьждигехь дуьйцур дац, и цхьамма хьалий гӀеттина, вай чохь ялсамане даха дӀахӀиттина Ӏашехь, доху цхьана бераш ду аьлла, цунна хӀун дийр ду хаьа-кх вайна. Дийца йиш яц-кх, хьайн нохчий хӀума дуй? Цхьа нахехь болу сингаттам бийца йиш яц, къомехь долу хӀума дийца йиш яц. Дийцахь, и до центральный маьждигехь санна кегга а вина кӀант вуй, настарш мел ю кеггина дӀасаялана яра-кх цуьнан. И просто кеггина ма, нахана гой шуна, хӀара хир ду шуна аьлла. Юха до шен зарплата масеца дахьара аьлла, йо зуда нана юкъе вахана Кадыровс телевидение. ХӀара гой шуна, аша хӀара хӀумаш дийцахь, нах майра ца бовлийта. ХӀара хир ду шуна бохуш, кхерош иштта нахана тӀе. Юха цхьа кӀант цхьа хӀума дича, гой шуна дича, аша школе вахьа а вилли нахана хьалха. Юха съёмкаш йой, гайта а гойтуш, хӀара хир ду шуна боху, нах кхерамаш дуьйш. Нах кхерамца нийсбан безаш бац, гӀиллакх-гӀуллакхаш кегий долуш дуьйна дӀа берах кхиош хӀуманца иштта хьадахка дезаш ду вай юкъа, иштта ца нисъехь дуй. Украине хьежа ши, до цхьаъ вуьйш ши, шен зарплата масе зуда кхераваш ши, иштта нисдан дезаш дац хӀумаш дуй, нохчий хӀумаш. Хьалха хӀумаш елваш делла ма дац вай. Вай гӀиллакхаш юкъаметтиг латтош хилла вайн. Вай гӀиллакхаш дуй, ай гӀиллакх Ӏамош хилла, и ца хилча эхь долуш хилла. ГӀиллакхаш цӀена хилла ду-кх вай ша долу хӀума. Дела ду-кх. Пайхамаре хилла хаза гӀиллакхаш, шен дайша тун нанеш, шен накъост вац уллера, цунах стун дадеш, машалла, блядь. И цунах гӀиллакхаш хилла, всё равно хаза гӀиллакхаш. Делахь, цхьа суна и ямаш кего. Со кхин дӀогӀе кӀоргера вац бадаг дийцаш. Кхин ца кӀорга а ца кхета со, но дийцам дуьйцуш, Дела дац ас. ХӀун дийца, хӀун гӀер ду? Дог лазийна гӀа суна. Вай всю жизнь, вайн дагадогӀуш долу хӀуманаш ша хӀинца тахана гуш ду-кх иза. Тхан санна йоккха пхьуьйгӀа яцара-кх. Оцу юьртахь яра теша, оццул йоккха пхьуьйгӀа яра-кх тхан. Баккханаш шайн отдельно Ӏаш хилар. Царна юххе хӀотта меган верг царна юххехь хилар. Готтар кегийнаш эца йистехь ловш хилар. Шай-шай иштта ца дуй, и гӀиллакхаш-гӀуллакхаш латтор тахана тишина ю-кх. Просто цига со просто цӀа кхаьчча со цецваьлла-кх, везан Дела. ХӀара хӀун ду хӀара, мичахь ву ша волу саг? Вац, шен-шен чохь ву-кх, телефон чохь. Хьал де хоттий, всё. Кхин ган сатесна вац, я абсолютно бала бац. Хьо муха ву, со иштта ву, всё. Хьадолу-кх. Хьал лаьррана цӀа а вахана, и саг ган везаш хилар, цунна хьал де хаа. Мара а кхетар, чу а водар, чайна стакан а молар. ДӀа а, схьа а дар. Бепа дегӀа а эхь дацар, хох бегӀа а эхь дацар. Цхьаъ хӀума и ша юкъаметтиг иштта латтош, и ма дарий и ша дерг. Тахана суна за дац кхуш. Хилча дика-м дара. Оцу Иорданехь Ӏаш болу нохчий шайн мотт ларбеш, шайн гӀиллакх-гӀуллакх, шадолу хӀума хууш бу уьш. Эццаг Турцехь бу иштта при царе дӀабахана арабевлла. По-моему, при царе, да, они. Уьш шайн гӀиллакх-гӀуллакх, шадолу хӀума ларбеш, тахана вайна ца хууш долу хӀуманаш а хууш. Шайн истори сохранить дина Ӏаш уьш бу. А эпицентр вай Нохчийчоь, вай Нохчийчоь ма ю, шайга цигара хьадевлла ма ду вай, дӀасадаьржина ма ду вай. Вайна тахана ца деза хӀумаш, ца лаьа цхьацца болчарна. А мича кхача дезаш ду вай, суна-м ца вай, вай хӀун хир, муьлш хир ду вай. И дош-м просто дош дац, и нохчо бохуш, и цхьа бух болуш нохчо дош ма ду, и дош лардеш дуй, и яхь дӀа ца луш, хийла баханчохь, баьхканчохь, шайн лата безахь лата, бала, и дош ларбеш хьа ма баьхкиний нах. Халаца, суна. Аур. Анислук хир Дала мукъалахь. И Фатхи даго, Абрек, иза Иорданера ма варий. Шу Ӏадаташ Дела ву, цхьа видео хьаьжний хьо? Ца гина суна иза. ЦӀе йоккхуш-м хезна суна хӀинца цуьнан. Гам ца гина. Ши йоӀ яьллина, хӀара пайхамар полностью суннатехь. Машалла. Вай пайхамар ма хилли чӀогӀа хаза гӀиллакхаш долуш. Иштта шен хаза пайхамарийн гӀиллакхаш тӀе а лаьцна. Шен дешех стуннанера Ӏаш волу стаг хьа а веана, шу Ӏадатах Дела ву-кх аша бохуш. Вай масех ву Ӏадатах Дела. Мегар ма дац и бохуш. Хьехамаш беш. Цхьа яхкаелча суьйли ю-кх, представь, нохчаша хӀума дуьйцуш хьа а еана. ХӀе, вайн дукха бу, вайн дукха бу нохчийн мотт хууш, нохчийн мотт буьйцуш, тахана и нохчи ву ала а суна ца хаьа, иштта бух кегийча бен хуур долуш хӀума дац, и тахана хьахӀоьттина, я вогӀу вуьйцуш хьуна цхьаъ иштта, масалан, я поездехь, я некъа цхьана, хьо нохчийн мотт буьйцуш хилча, тахана цхьа бух ма буй хӀора стеган шен. Дуккха ма буй иштта нах. Цундела нохчи ву ала а суна ца хаьа, нохчийн мотт бийцарх ца болу. И нохчийн мотт ма эцциг Ӏамийчахьний, Ӏамабо ас, хӀинца вай цӀахь даже, хӀинца хьайгӀан дог, массанна дан а доцуш къам дац вай цӀахь. Представить дехьа, уьш уже нохчийн мотт дешнаш а дуьйцуш, уже шайн дуй адаптироваться деш бу-кх уьш. ТӀаккха цхьа 20 шо, и адаптироваться дан хьабалийна бу уьш. 44 году балийнера Сталинца вай ара а даьхна, гӀунки, суьйли, татарш, яьлла, шоьлла, цхьа а яьллина, цаьрга а дайтина, уьш бу тахана вайн охьахевшина, шу яй а эша ю бохуш Ӏаш берш. Уьш бу тахана охьахевшина нохчий мел долу хӀуманна тӀе бехлуш берш. Хьалоцур вай Тумсо, хьалоцур вай Сулейманов Жамбулат, вай дайшна тӀехь доцург дуьйцучул, шен чӀирхо тӀекхачале охьа а бетташ, нехан накхой баор, нехан наношна накхой беана вай дайша бохуш, шен чӀир дӀа ца еӀийта. Уьш до Ламаев ву Муса татар. Хетий, цо боху, ша вешаш вац зикар деча, уьш Делах бойла нах бу бохуш. ХӀара проституткаш дуй, тӀедаьхкина долу. Уьш ду вайна луьйш. Аш вахи, хӀа, Дела, мун дийш бу, бусар дин ву, баха, аш ша боху. Ас хӀинца хӀун боху? Шу пайхамар ю боху ас дӀаяьлла хӀума. Шу шала асхьаб ю боху ас дӀаяьлла хӀума. Шу ша долу дин ду боху ас дахкаделла дин. Это, со вообще дӀаделла ву цу дин тӀера. Со Делах тешаш нохчи ву. Кхин нохчи дайшна аша тӀе нехаш ца хьоькху боху ас любойчуьнга. Шайна дуьхьал и хӀума хезар дуй, хаа деза шуна хӀинца. Тумсо надо. Нравится вам, не нравится, это ваши проблемы, бахара Тумсос. Нохчий дайш наркоманшал, алкоголикшал, да кто угодно, дӀаюьйла хӀумаш ю аьлла. Цундела ас хӀинца Тумсо, ас боху хьоьга. Да, наркоман, алкоголик, голубойл дӀаяьлла хӀума ю хьо, хьан пайхамар, хьан да, хьан ша долу уммат, хьан ша йолу асхьаб, хьан ша долу бусалба дин. Нравится тебе, не нравится, Тумсо. ХӀинца иштта хезар ду-кх шуна иштта хӀума. Шуна хазахета а, ца хета а. Ну, как раз таки хӀинца цо и дуьйцучун, цига вахана цхьа а вистхуьлуш вацара, цхьа а цунна головка баккха гӀерташ вацара, цхьа а хьо таг яц бохуш вацара, хьан нанна дийр ду шаьш, хьан хӀун аьлла дина хӀусамнанна дийр ду шаьш бохуш цигахь вацара цхьа а. Цуьнга цхьаммо ца бо. А иштта дуьхьал аьлча, хӀокху хӀуманна, хӀо аьлла, короче, дуьхьал аьлла мегаш дац хьан, хӀа? Вай хӀинца дуьйна шуна хезар ду-кх шуна Дала мукъалахь. И ас хӀо чохь олуш хилларг, хӀо чохь болчара олуш хилларг шуна просто цветочкаш хетар ю шуна, и нохчийн къам маьрша далийтиш, царна хӀара ма-дарра дӀадойзинчул тӀаьхьа цара шайн кола хьовсийш. Валаца, тахана со оцу нахаца никогда в жизни цхьанна агӀор встречаться дина, диалог хилла, я хӀокху чохь бала хилла, я хӀинца санна хӀокху чохь дукха къамеле ваьлла а ма вац со даже. Ну, хазам хӀоранна ма хеза и хӀуманаш. И шайла обсуждение еш и хӀумаш. Цхьа хӀума галдаьлларг хӀун ду аьлча соьга, хаьттича тахана, и цхьа шен лично цхьа хӀума долу саг ву оцу сагица. Цхьа шен цхьа лично. Кхин цхьа юкъа а ца хьекхош. Тахана нана а хьахайо, да а хьахаво, ден хӀун яхь динарг олу, вара ден хӀун яхь динарг олу. Тахана иза нийса ца хета суна. И нана боху доккха дош ду. Тахана и нана а йитина, ваша а витина, да а витина, вари да а витина, оцу сагица шен проблема, шен юкъаметтиг къасто езаш яра. Ну, хӀокху сайташ чохь и дукха хезаш ду. Ца хууш дуй, цхьа хӀума гал эккхаш, хьайн де, вара де олий, массеран цӀе а йоккхий. Иза чӀогӀа нийса дац иза. Вай вари дай, вай хӀинца а буьйцуш Ӏаш ду вай. Цаьрца ца хилла и хӀуманаш, и тахана и ца хууш, и багара и дош даьлча, дуй, чӀир йоькъуш. Тахана и тур хьалдаьккхича юха чудилла магийна ца хилла-кх. Тахана иштта хьадеана ду хӀара Ӏадаташ. Ну, чӀогӀа атта олу иза. Любой чу аса цхьанний цӀе йоккхуш официально бохуш дац иза, ну, вайна хезаш ду-кх иза. Цхьа жима хӀума багара эккхаш, цхьа жима хӀума гал долуш я. Хьайн де иштта-вуьшта. Уггар хаза дерг хӀун ду, и цхьа масийтталгӀачу листать еш кху. Цхьа даиман чу ваьлча, прямой эфир хуьлу церан, хьуна хӀара хила, важа хила бохуш, цхьа масийтталгӀа чохь ю-кх вай цхьа. Бу-кх вайна ваххойшина. Даиман прямой эфир ю церан, хьуна хӀара хила, важа хила бохуш. Вай и хьаьнга дуьйцу те кхо, хӀунда дуьйцу те? Вай именно и дан-нан бохуш, цхьа нах бу-кх чу хойшина Ӏаш, вовшах. Хуьлу-кх, хуьлу-кх и вай боху. Ирш эхь ду-кх. И ду-кх суна обидно дерг. Именно и дийцар бе, и цхьа Барзаев ву, мила ву, иза ву даиман ахь листахь, дан-нан, юха кхиниг хьуна дан-нан, вай хӀош, да хӀун до те? И шайн цхьа хӀума далх шен юкъа йист яккхара, шок чохь ца дуьйцуш. Окху чохь цхьа нах ладугӀу, нахала ца болуш. Шайн тӀе тӀе гӀой. Я цхьаболу нах хӀокхеран дов далахь, вай хӀокхеран дӀадерзо дезар, хӀунда аьлча хӀокху чохь а вай юкъа Ӏаш хӀиттадо аьлла цхьа бу бохуш, баккхий нах балха совет тереш, тхо-м боьха хӀумаш хилийти вай. Делахь бусулба нах буй кхузахь, буй, молланаш буй делахь, и Барзаев волу, кхиниг волу хьадуьллийша. Тхуна шуна юкъехь барт бара. Декхар дара. Тхуна шуна юкъехь барт хилара, аша хӀокху чохь вовшийн дан-нан бохуш, тхуна бела ца хетара, аша нохчийн мотт буьйцуш. Оха листать еш шаьш, шу хьалха хуьтту тхуна. АтӀахьара шу аьлла, и нах хилчи церан барт бан бац иза. Нохчехь муш беш бацара. Оха бусулба динехь цхьа молланаш хиларх барт бан арадовлу тхо. Дела хӀокхахь буй те мо, церан и вовшийн къуьйсуш болу юм дӀадерзинехь, дика хӀума хир дара церан. Акха Ӏад Ӏийр бацара те, уьш Ӏийр болуш тера дац уже, цамгар ю царна кхетта. Уьш Ӏийр бац уже. Царна кхиниг каро дан-нан аьлла. Вай тамашийна хӀума ду-кх и. Вай и даиман прямой эфир ю церан дан-нан, дан-нан, вовшийн бохкуш хӀара хила, важа хила бу. Акха нах цаьрга ладугӀуш бу. ХӀара эхь ма ду, хӀара эхь ма ду. Кхин мотт бан бац. ТӀаккха цу тӀехула тӀе шаьш Бусалба ду тхо, хӀунда аьлча ва Делан Къуръанора бусалба ву бохучу, тахана бусалба ма хилахь, тахана нохчи хьо валахь, хьо нохчи ву бохуш хьо валахь, хьан багахь и мотт бацахь, и дешнаш хьан багара дийр-м дац. И хьоьга мел чӀогӀа хьо гӀоьртича хьан багара и дош дер-м дац. Тахана хьо и нохчи хӀума хьо лардеш, хьо цхьанна кхеташ волуш, хьо са а гатдеш, хьо валахь, иштта официально, тем более, даже саг ша шега даже просто олу хӀума дац иза. Вай цхьа нах болу мегар дацара те, уьш и массо а ца хаьа суна. Уьш и нах хьан тӀе а дахана, Ӏад а хьаро, или шайн хӀума далха оха, шу и барт бийр бара аьлла, къинтӀера баьхна. Я вовшийн цара вийна ву аьлла а ца хета суна цхьа, вовшийн тӀекхаьчча а бац уьш. Бац, вай бац. Дан, нан, тамашийна ду-кх и, даиман дан, вай шайн цхьа хӀума далха. Ша цхьа йист яккхар, я цара уьш зуламе ца болийта, я цара юха барт бина, цхьа хӀума, цхьа решение яц те вай, я кхуза кхин нах бац, со, хьо-м боьха хӀума хилийта вай, кафирш, мунафикаш, дайа дезаш хилийта. И цӀена нах мичахь бу те боху ас? Мича бу Европа цӀена нах? Жини мотт ма бу, шайтӀан мотт ма бу. Хууш ма ду, шайтӀан мотт ма бу иза. Суна-м ца а аьлча, хьо вен гӀерта уьш, хьуна чу гӀерта уьш, хьо мила ву, хӀун аьлла хила. Хьо иштта чӀогӀа хьо валахь, хьо разумный, хьо цхьа саг хьо валахь, вай хьайн багара и мотт дӀабаккха. Кхин хӀума дац те кху дуьнен чохь дийца аьлла дан, иман хьо жӀаьлеш санна. Суна сайна эхь хета тахана. ЛадегӀа, соьга аса-м ла а ца догӀу цара, Дала мукъалахь, догӀур дац. Оцу цкъа аьлла ма ца Ӏа, шозза, кхузза. Цхьа нервный больной бу и нах. Кхетий, церан психика уже нарушена ю цу нехан. Ца хаьа суна-м, Делан Къуръан. Баккхий тӀехьаьжча, йоккхал мажош йина, ас со бохуш, Ӏаш саг муха буьйцур бу, эфире хиъна. Психика нарушенный елха церан и юй хууш, церан нарушенный хуьлу, царна хууш ца хуьлу шаьш лелорг нормально, но цхьа нах хила ма нохчий буй, шен юкъ меттиг цхьа дӀанисъеш ма хила юьртахь. Юьрто нисъеш хуьлу цхьаъ галваьлла. ХӀокхахь Европехь мича Ӏаш ву хаьа ма делахь, цхьа вовшахкхетта. ХӀокху нехан барт бей вай ала нах ца хилча, кхиниг ца хилча. Хир бара вай хӀара нохчаллий тӀехь вай дӀадоьлхуш делахь. Нохчий аьлла кхуза вовшахкхетта хӀусам елхьара, диаспора елхьара. Да, иза нохчий аьлла, именно нохчий, маьждигашкахь вовшах бетталуш нохчий. Со Кёльнехь ву, Кёльнехь нохчий ю аьлла, цхьа меттиг къаьстина елхьара. Вуно генара 200-300 километр адвокат ву кхуза цхьа жуьгти Игорь бохуш. Цунна хьаоьхуш бу нохчий. Цунна, хӀунда аьлча русскоязычный, хӀунда аьлча царна хьабаьхкина мотт ца хаьа, кхиниг ца хаьа. ЦӀера хьавеначунна хьанна тӀе ваха веза а ца хаьа адвокат. Хоьтту цо, мичахь карор вара те адвокат. Мотт хууш ве, кхиниг, хӀунда аьлча цунна 10 де бен, допустим, делла а ца хуьлу, эца и валла везаш ву. Цунна хатта таг ца хуьлу, кхиниг ца хуьлу, цуьнан бала бош ца хуьлу. И хатта ваха йина меттиг хӀусам яц вай. ЦӀера хьавеначунна гӀо дан консультационный центр яц вай. Кхетий шу? И юха, до жуьгташна, немцашна ведда везаш хила, эца консультационный центре хьан нохчий хи Ӏаш хила мегаш ма ву, цунна лур ма ду цо ахча. Бакъ ду-кх. Вай и хӀунда бац вай бух? Ахь эццахь со Кёльнехь валахь, кхуза вай бух бо шу бан хилча, нохчий бу кхуза Кёльнехь, допустим, бан иза. Хьалха ваьлларг хуьлу, кхиниг хуьлу. Иштта цхьа оьзда воцуш, кху чохь цхьа нохчий хуьлу-кх волуш. Ша хӀара дийр ду тӀекхача, цхьа ахь нохчаш хьан волахь. Или и волуш доьлху, Кёльнехь ма дай вай цхьа центр йоьлху вай, нохчий ду аьлла, цхьа бух, хӀусам хуьлу-кх вай. Нохчий хӀусам до, цхьа маьждигаш иша, нохчий хӀусамаш яц, цигахь Ӏарбой ву, мел верг ву, цигахь нохчий хӀума дийца а ца дуьйцу. Ахь, допустим, Кёльнехь цхьаъ чуьра ваьлла воллуш ву-кх. Ахь нохчаш вовшахкхетий, иштта доьлхий, я ши-кхоъ Ӏатӏахьаро. Иштта хьайн цхьа хӀума далахь, ахь вукхунга а оха шуна юкъехь барт бийр бара. Хаза ца хета, хӀокху чу доьлча хьо луьйш ву даиман прямой эфире хьан ву хӀара, ӀатӀа, юха важа луьйш ву тхуна. Хаза ца хетара, ала, нах хила безара, и вовшахкхета меттиг хила езара, хӀусам хила яц вай. Яц, бакъдерг ди, бакъ. Ма дара ди, Европехь яц. ХӀара Закаевер, Сулеймановер, хӀара совет, цара дина хӀума дац, хӀокхара и нохчий кӀентий вай дӀакхиссийти до, байити, доьзалшца дӀабойтан, доьзалш хӀокхара дош алош нах ца лар бахьана долуш, зударий бераш делла шуна Сирехь. ХӀара бакъдерг ала, дош дала, ала нах ца хилар бахьана долуш. ХӀара вай хӀума дац шуна, ма бахийтинаш, ма хӀара хьехамаш ма белаш. Ала нах дуй, дош бакъдерг ала, дош ца хилча, зулам хуьлу цунах, доккха хӀума хуьлу цунах. Тахана нохчий хӀума хьоьга алуьйтуш дац цӀахь я кхузахь. ХӀара-хӀара молланаш, хӀара-хӀара мел хӀумаш юй ара а йоьлу хьоьга нохчалла дӀайоккхуш. Юха хьо нохчалла дийца волавелча, хьо мичахь вуй? ТӀаккха хӀокху цхьа эркъ эцна чу кхоьссина эркъ вай. Иш отравить бан безий? Медленно яд цара сразу отравить беш гучубойр буй? И къамелаш беш беш нохчий бу шуна. ХӀокху хьаяьккхина цхьамма ша 20 шо хьалха, важа ма ю иштта хьаяьккхина, важа уьш баккхий нах бу шуна уьш. Цара хӀун дуьйцур ду нохчашка? И нах болчехь, цхьа а нохчалла хир яц шуна, дан-нанна хьежор ду шуна TikTok чохь мел йолу меттехь. ХӀунда аьлча и нохчалла хьадуьлла аьлла, цара эцу нахе дан къамел ма дац, хӀунда аьлча шаьш иштта болу дела, шаьш иштта яьссабаш йолу дела. Юха уьш шаьш бу эцу зударшна чохь бохкуш ду шаьш бохуш, признаваться до цара. Зударий бойса царна, ша и элира, важа элира. Цхьа дац. И зударш цӀой хьоьзбуьйлуш, и баккхий нах бу шуна. Хетий? ТӀаккха и ладоьгӀча, и хьуна нах ца хета уьш. Уьш хьуна го ма го хьайн дустагӀа, уьш нах ца хета хьуна. Баккхий бу уьш, го хьуна церан къамелашца. Отравить бан беза уьш, хӀара дан деза уьш, цхьа мел борш доцург уьш. Уьш нохчий яц шуна уьш. Ю, ледар нохчий бу-кх, ледар нохчий. Но дика его волчу, я нохчий вац. И боху аса, бух. Дика его волчу нохчий вац шуна. ХӀунда аьлча нохчий и кхетам хуьлийла дац. Иштта осал, борш. Шен нохчий хӀума ца дезаш хуьлийла дац нохчий. Шен нохчий хӀума ца дезаш хир вац нохчий. Цунна хьехам беш верг нохчий хӀума хьоьхуш, нохчий хир ву, хьуна цхьа кхечуьнга хьо ладогӀа волахь, хьоьх нохчий хир вац. Соситнинский, Кристекский, Фуледжи хьо ладогӀа волавой, цара дуьйцург дош хеташ лелий, хьоьх цкъа а нохчий хир вац. Хетий, хьайн дайша дуьйцург, хьайн дайша лелийнарг дош ца хеташ, хьо Костекскига ладогӀа волавелча, нохчий хир вац. Иштта ду-кх вай хьал. ТӀаккха хьо дӀовш балийна вен везаш ву-кх хьо, иштта цхьа сразу а лийр воцуш, мучиться деш, иштта цхьа и къамел деш берш нохчий бу дера бац. Мел эхь ду хаьий шуна. Эцу наха, окху чохь къамелаш деш болу дан-нан бохуш берш, бабан ма дийцахьара эр дуй цаьрга, эр дац дера. Цара муха эр ду? ХӀунда аьлча нохчалла цаьрга е ма яц. Цара дуьйцург новкъа а дац, бала а бац. Эр дац цара. Дела, цала, гӀу ма ца волу. Аьлча хьуна бадаг дезахь, юха хьо мила вуй, ахь хӀун дийр дуй, хӀунда аса вур вуй, воккхар вуй бохуша, юха, и хӀума долу, юха хьоьца мостагӀа лоцу. Хьо со кхето ма гӀертахьа бохуш, и хӀумаш юкъа дуьйла. Цунца, сан саг шеца, шегахь хила дезаш дарий, хӀума ца жима Дела, ас лелош дерг хӀун ду теша, со хьан пример гойтуш ву тахана, соьга ладугӀуш мила ву те, я сан нана ю те, я да ву те, я шича ву те, я массанна доьзал ву те, доьзалш ган ма гой иза. Ас луш ерг хӀун пример ю те, цхьа жиммал юха а ваьлла, сайга цхьа жимма шайтӀа ма дуй иза, тӀехийна Ӏаш. Со тахана ламаз деш ву. Ламаз деш, примерно, Делан цӀе а йоьхуш, аннах теша а тешаш волу саг, тахана эцна дехьа а волий, ламаз а дой, хьан а вой, юкъа а хой, хьайн ден хӀун яьхнарг хуьлу, хӀун яьхначун хӀара дан дезар, мина вай и. Цунца дух лишник ву-кх и саг. Лицемер ву-кх иза, кхин цунна ала хӀума дац сан. Давил еттил хӀара интернет, хӀара чаташ. С одной стороны, и нах гучу баха дика яра хӀара хӀума, но, телефон, с одной стороны, дика ю, ахь хьайн лело ма еза, ахь хахош, ахь лелехь. Но, с другой стороны, хӀара цӀена зулам ду хӀара телефон. ЦӀена зулам ду. Ца, суна. Генам даьллара уже. Имас. Нехан сан гена. ХӀара Европа адам талхош меттиг ю хӀара. Тахана со нохчи варий, со хӀарий, важий, баьхча, цхьа саг цецвийр волуш хӀума дац кхузахь. Тахана оцу саг ша миччахь валахь, хьо мичча ваханехь, лару дезаш ду уьш. И хӀуманаш. Тахана дӀахьеха дезаш ду. Вай бераш школехь ду. Школехь югентамт ю, полици ю, шадолу Ӏедал ду, психологаш бу. Доллу хӀума ду цига. Тахана хьан чохь Зудчун, майрачун юкъахь хӀума галдаьлча, в первую очередь, хьа а боху цара, зудчо ца хууш заявление лой, цо жаловаться дой, хьа а боху, хьоьга хаьттина аьлла хӀума дац. ТугӀа и марзуди вовшах доккху цара, дӀасадоккху цара. Следующий мила ву? Бераш ду. Всё, они смотрят. Церан психика, уьш школе муха богӀу, тӀейоьгӀна, настроение, меца, ца меца, тӀоьрмиг чу хуьйла, урок йина, ца йина. Всё, они начинают уже берашна тӀехь причинаш юй. Йо, в конечном итоге тугӀа и бераш дӀадугӀу. Цунах ца кхета вай нах. Тахана зударий, хӀа, Европехь ду тхо, тхуна майрой ца оьшу, тхуна Ӏедало ахча а лур ду, хӀунда аьлча наг хир ду, шаьш дика Ӏийр бу мотт царна. Всё, цӀа галдолу, и кхин метта хӀуттуш дац иза. Всё уже, и метта, вообще суна хоьттина метта гам ца гина. Иза редкий случай, редкий случай. Иза нагахь санна оцу зудчун цӀахь цхьа бух болуш, цхьа хӀума хилча, цхьа сознательно нах хилча. Хьажал, зуда, ахь хӀун леладо? Хьо мича кхача гӀерта? ХӀара иштта догӀу, хӀара вуьшта догӀу, ой, ва отар йо аьлла, саг хуьлий? ТӀаккха нисло и зуда. А в больших случаях эцу зудчун луш йолу оцу копейках, цо и копейка эцу цӀа йохьийта, совцаш кхоьхьийта, даже ӀегӀа а лой дац. Они думают, иштта, они знают, но тем не менее они поддерживают, и зуда поддержать йо цара. Оцу боьрша стагана тӀе нехаш хьокхуш ю. И хӀума я яц, цунна тӀе нехаш тӀехьокхуш ю. Алла ваша, и ситуацияш разные ю хьуна, цхьа зуда сиха охьатаӀа йо вай, хӀо меттах кёльнехь цхьа истори хуьлу, дуьйцу хьуна ас сайн живой гина свидетель ю хьуна со, пхи бер долуш семья яра, по-чёрному белхаш беш, и зуда тасел йолуш яра, и хьалуш долу ахча дуй шен тӀе кӀалдилла, игровой автомат чу оьхуш, и запрещённый, и хьарам мел йолу, и гӀо мел долу, и хӀума уьш цара хьекхалуш, и юха барригашкара уьш хьаъеш, и буц уьш хӀума лелийна, вукхара тӀе озийна, хьан ваьлла хӀокху охкегор ву, хьо ахча охьадиллал аьлла. Ва ма даккха шегара и 4000, мел хуьлу нохчийн маттахь 4000 евро. И зуда йиттина охьа а кегийна, дӀадаьхьнера цо, и лулара туркаш буй, бӀаьстан кор неӀ йиллина ма хуьлий, соседаш хеза цо мохь хьоькхуш, етташ хеза, вай мохь хьокхур бу де, лаза ма вой, тӀаккха дап, дап, а зуда охькагуш, зуда гӀийла ма яй, даим беш стаг аьлла. И йиттина охьа а кегийна, и кхера а йи, цуьнгара и 4000 хьа а эцна дӀадаьхьна. ХӀара сакъоьруш лелаш, и бераш садике дӀадуьгуш, юха йохуш, юха балха йоьдуш, балхара яьлча цӀа ялуш, цо хала ма тоьхна и къовшах шен цӀахь хӀусам нисвар яра, кхидерг дийр дара-кх бохуш. Туркаш лаца а делла, и лулахой шайн нах бакъ эхь де деш бу аьлла, Ӏедал хьакхайкхина, гуш ду мел цӀе зуда ю, хӀара наручникаш тоьхна дӀавигна, зуда вообще гена яьккхина, хьо 5 метров улле водахь, о, чу вулар ву хьо хан тоьхна аьлла. Ситуацияш разные ю, иштта ма-дарра дийца деза, я ваша. Ситуация разная ю, я понимаю, Боьрша стегарш бахьанехь, йоьхна меттигаш ю хьуна хийла. Кхуза хьа а боху, и анаша уьш, и боь мел йолу, и хӀума мер чу текхош, и боьхалла лелош, и берийн багара ийзадеш, и ахча, и социальный ахча вовшах тоха ца буьтуш, и зударий, зудчо ца леладо, зудчо сом тӀе сом дуьллуш гуттара, делахь цӀа йоцчу хӀусам хир ю-кх, хӀусам хир ю-кх бохуш, хӀу нана хуьлу масий доьзалхо, о зудчунна лакъол иштта хуьлу ваша, кхетий хьо, цундела 80% стегарий бахьанехь йогуш ю хьуна кхузахь семья иштта, али Нурсун. Нийса лоь, нийса лоь, иштта случаеш разные ю. Дукха ага, и боьрша стаг ма тахана цхьа бух болуш, примерно, ма вуй иза. Оцу нахе дӀа а аьлли, хьовсал, хӀара шу саг иштта лелаш ву. Тахана и нийсо Ца волуш хир дац цунна примерно. 1000 километр гена хьабехка, цара хӀун дийр ду кхуза, Дела а, ваша? 3400 километров расстояние ю Германини Нохчийчоьни юкъа. 10 оза цо телефон тоьхча, цига хӀун шапаӀат дийр ду цара? Цундела и семья йохара, и тегри галбовлар бахьана, и ветеран, цундела веза суна, и сайн ваша, да санна дукха веза суна, сан даггара олу цо. И шу, и вай тегри галбовлар бахьана, и божарши ледарло ю-кх тхуна тӀехь отзываться деш, кхетий хьо. Боьрша стаг галваьлча, иштта дӀадоьду кхара, кхетий хьо, ваша. Со юкъа и семья йоха йоьхна Ӏаш. Ахь ду вайн зудчун бехк билла. И боьрша стаг, и тахана, и боьрша стаг, цунах боьрша стаг, суна хеззарг, ас сайна хуург боху, оцунах боьрша стаг веш верг зуда ю. Цуьнан сий деш ерг, цуьнан сий ларвеш ерг и зуда ю. Тахана хийла зударий, Къамел дац. Тахана хийла зударий бу, ас сайн практика дерг дуьйцу, сайн иштта хезаш дерг иштта. Ас боьрша стаг цхьа дош дӀааьлча, и дуьхьал автомат еча. Кхетий хьо, дуьхьал луьйш, дуьхьал луьйш. Мале, вит и боьрша стаг тахана ара ма ваккха. Боьрша стагана эхь ду иза. Вац иза, дӀакъаста. ЦӀа гӀо. Кхетий хьо, ма ваккха и боьрша стаг ара. Хьах ца кхета вай шен, мнение разное ю ваша, Дела Ӏатийр ю со къийса ца луш. Боьрша стагана цулла ницкъ хуьлуш хӀума дац. Тахана ас цхьа ца хууш ца дуьйцу иза. Тахана сайн доьзална са а диллина, со гӀо хила вац, со хир вац, Дала мукъ лахь, соьгара гӀиллакх доккхур дац цхьана а дас. ГӀиллакх-м духкуш дац, я оьцуш дац, иза сагахь шегахь хуьлуш ду. Цхьа жима долчу хӀуманна ма де и санна долу хӀума. Тахана оцу зудчо, ас ца боху хӀинца, хьоьца спорить дан а ца воллун со, случай, амма бахар разный нислуш ю. И вообще галбойлаш бу. Ну, цхьа жима долчу хӀуманна хьо хӀунда балха тӀехь хӀунда хьийвеларий, хьо эццахь хӀунда вахарий, хьо дӀогахь хӀунда хьажарий, ахь телефон чохь хӀунда наги, и хӀумаш ма леладе боху ас. Уьш гулло, накапливать. Иштта, наоборот, дика хӀума ма ду, контроль хилча. И дукха везар ду ваша, безам сабалар ма ду, и дика ду, наоборот. И наоборот, полностью контролировать веш иштта. Вай, и тахана тешам ца хилар ду. Тахана тешам бацахь, ма Ӏе оцу сагехь. Тахана ма даккхий оцу тӀе кхаччалц хьал ма дика и хӀума. Тахана ца деза, суна-м ца дезна и суна, сайн телефонаш, сайга доверие ца хетар хетта-кх и хӀума. И боьрша стаг зудчун телефон чохь везаш валахь, опять же, изза ду-кх, доверие яц, тӀаккха ма Ӏе сразу, гена а ца доккхуш, и хӀума цхьа йистаг яц цу хӀуманна. В общем, рицкъан белхаш дай уьш тахана. Европе даьхкинера аьлла, вай лакхара хета дезаш ма дац. Цу тӀехула гулло и хӀуманаш, потихоньку, боьрша стагана ца деза, суна-м ца дезна и хӀуманаш. Ма хетта, ва хьийвелла хазахета ма ца хьийлой, балха тӀехь хьийло, хьан воху шайн накъост чу воьду, я туьканахь хьело, я массанна нисло иза. А телефон личный хӀума ю-кх хӀоранна. Къелла цу чу ма хьийш хӀун даккха гӀерта, а? ХӀара юкъара телефон хьаегӀа, дӀалур ю-кх и тахана шен лечкъа хӀума доцуш саг. Тахана сам ца хилла цхьанна хӀуманах, цхьанна сагах лачкъина хӀума. ХӀо сан телефон маьрша ю, со а маьрша ву, сан конта а, ас доккхуш долу ахча а ас лечкъина дац, я къула ца даьккхина, я цхьанна дӀа а ца диллина. А цунах хӀун хуьлу общем итоге? Зулам хуьлу, бераш галдовлу, тахана цхьана зудчуьнга атта ма дац зудчунна, я понимаю. Диъ-пхиъ бер ма хуьлу вай хӀоранна семья чохь. И цхьаъ бен дацахь, и кхоъ бен дацахь, разница а кхио дезаш ма бу и доьзал. ТӀаккха цу тӀе ма дика боху ас, ас бохург-м и ду. Тахана оцу цӀахь цхьаъ хила веза обязательно. Тахана тӀе ма доьттира, сайга хӀун догӀу ца хьа суна, са а бу кхуьуш доьзал. Ма ваккха и саг гал, тахана ма капат ма де цунна. Хуьлуш ма ду вайна, хаа ма хаьа, цу тӀехула дӀадуьллуш ма ду и хӀуманаш. Цхьана зудчунца лаьмнаш шен доьзал да галваьлла. Наоборот, галваьлла кхоьруш хуьлу, но и галваьлла меттам ца вогӀуш, к сожалению. Кхуза хьабаьхкича больше тегриш хуьлу и запрещённый хӀумаш шай. Эцу тӀехь гина-кх суна дукха разводаш. ХӀокху тхан городехь 50% разведённый бу-кх. Шу долчу хьан муха ду ца хаьа суна. И зуда бахьана ца гина суна. Нохчий кӀезиг бу со Ӏачу меттехь. Дела, Дела къахетам хилла хьох. Дела, хьан цӀе муха ю шен? Амин ю, Амнат ю. Амнат ю, дукха со. Амнат, тахана зуда оцу шен цӀийнан дена хила езаш ю. Кхин цхьанна дена хила езаш яц иза. Она может себе позволить шена луучу кепара дуй цуьнца. Но наедине. Кхетий хьо? Ну, тахана боьрша стеган сомненеш хила езаш яц. Ша шена еза а езаш, тахана ша кхета а кхеташ, тахана хьан вохуш, ну, а боху, 80% боьрша нехан. Тахана и сомненеш ша оцу зудчо хилийта езаш яц шегахь. Кхетий хьо? Хилийта езаш яц абсолютно. Шен чохь дегдеш, шен доьзалан, шен цхьа жима свободный хан ма яьллинехь, шен доьзалца охьахууш, хаза гӀиллакх-гӀуллакх массанна дийца хӀума доцуш ма дац и вай. Расскажи своё детство, ахь школехь лелийнарг дийца, хьайн массанна ду, хьайн чохь хилларг дийца. Заинтересовать де. Тахана суна бойсакх семья ю кху меттиг суна улле Ӏаш бу-кх уьш. Йоккха гӀазкхи бу-кх уьш, керста бу-кх уьш. Казахстане хьабаьхкина в своё время. Просто царна завидовать дан ца ваьхьа со, но я всё равно в глубине души им завидую, хӀунда аьлча, хилийта уьш керста. Уьш тахана охьаховш яа-м. Яа-м тахана и цхьа нана яц цига уьдуш лелаш ерг. Они всё это вместе готовят. Цхьанно охьаюьллу цара иза, хӀораммо шена тӀаьхьара хеда дӀадоккху цара. Тахана в течение дня царна юккъехь абсолютно цхьа а догзал ца хиллехь а, тахана хӀума а йой, хьала а гӀоттий, тхо хийлаза хьошалгӀахь хилла цаьргахь. Тхоьга бист а хуьлу, шайн нениг бист а хуьлу, дега бист а хуьлу, шаьш йистхьа долу мегар дарий шайн гӀуллакх дан, шайн чу баха а, олий цаьрга пурам а доккхий, тахана в течение дня шайга цхьа хӀума даьллехь, папа, мама, тхуна къинтӀера довлуш олий, всё, йистхьа болу-кх уьш. Они занимаются, книгаш йоьшу цара, шайн гӀуллакх до цара, шайн учёба занимаются. Образованный нах бу-кх уьш, ворхӀ бер ду, ворхӀ бер. Кхетий хьо? А вай хӀун ду? Вайца дац кхин хӀуманаш тахана. Са доьзал балахь а боху ас. Эца я йоӀ хьоьга ахча ду, хьо дика ву, хьоьга ахча дацахь, хьо вац-кх. Шайн тӀаьхьа пхьегӀа а ца йоккху, цаьрга ала дезаш ду-кх, каждый раз хьадуьллу дӀаяккхар хӀума. Эне. Дон ваша. Хьоьга ахча дац, хӀинцалера берашна хьо да я нана ца хета. Вай, жимичер, найн, хула цхьа воккха хилчун жимиш йиш яла, йишо жимчо тӀе юхар, вашо воккха волчун, хули цхьа жимел бедар тӀе юхар, и нормальный дар. А хӀинца и цун еззаг ахь ца эца, всё, хьо гӀо нана или да хуьлуш ву. Всё-таки цхьанхьа вай бехк буй те олий, иштта ойла ас цу хӀуман. Ас дуьйцург и ма дуй иза. И ма дуй ас дуьйцург. Тахана и тӀе ца йогӀарам, не то что мешками, просто суна кхоам хеташ, ши куьг эгадеш, ас кхо де даьхьара машен чуьра галеш, дӀакхийса кхоам хеташ. ЦӀена хӀуманаш ю-кх уьш, цӀена бедарш ю-кх уьш, ахча ма делла царех тахана. А хьан гойтуш ду? Алий ас хьоьга, хьан гойтуш ду? Нанас гойтуш ду-кх. ХӀора. Цхьа оьгӀаз вогӀан ву хьо ваша. ОьгӀаз вогӀан вац, ас дерг дийца. Дерг тахана, дерг ала тахана гулделла дуй вай меттиг чохь? Ас дӀабоху-кх. ХӀора баттахь зарплата тӀе моссаза догӀа, тугӀе чкъор охьа а доккхий, яллахь олий, хохка дӀа а бо, уггар дорогой туькан чуьра хьаоьцу. Ма Ӏамаде и бераш, не приучай их, Ахчан ма Ӏамаде, ма марзбе. ХӀо, хӀун яьхьнарг хьан старый хӀумаш, хьан старинный хӀуманаш, хьо дед, хьо тӀехь кхуьуш вац. Суна ца лаьа сайн доьзал нахана хьалха. Ва хӀун мода гайта йолла, хӀун гайта йолла кхузахь? Эцу ламазан цӀена хилчахьана и бедар. А хӀинца беш и ца беш? Еза и 100 евро примерно доьхуш йолу мача ца еза. А царна хала ма ду оцу доьзалан. Хам бохург хӀун ду ма ца хаьа царна. Уьш цхьаннел кӀелбисина хир ма бац, уьш цхьаннел оьшуш хир ма бац тахана, тӀейогӀу бедар. Ас хӀума хийцар суна сада, 5-6 шу хан ю-кх. ХӀинца тхан нана кхуза еанчу хенахь, тхан туьканашкахула лелачу хенахь, футболкаш, мутбол, ма ийен суна хӀуманаш, ца еза суна. Ца еза. Нету такого здесь. Вай тӀаккха а йогӀу, вай дуьйцуш ма ду иза. Эц носки яла, даже носки дӀатоьгара-кх вай хьалха. Хеча дӀатегар цхьа а эхь долуш хӀума дацара, ну цхьа. Бывали моменты, цхьа цӀена, эц шиван чохь кхочуш хилар дикан гӀуна тӀейогӀуш йолу. А уьш повседневно хӀуманаш вай дайша, наноша тега а тоьгуш. Нормально дара, бохча а хуьлура, дагадогӀу вайн массарна. Бохча хӀун ю ца хаьа. И хӀуманаш, иштта приучить, хьо и хӀума дийца ваьлча, хьо цхьа отсталый саг хета. Но из этого мелких вещей начинается большое. А мичахь хуьлу экономия? Хьуна тахана, хьо накъост ву-кх, хьо тахана къонах, къонах мила ву? Тахана къонаха хьуна даппал хьа а веана оьшучохь. Накъост и ву къонах. Тахана ара а иккхина, нахах леташ верг, цхьа гӀогӀа еш верг, цхьа бага етташ верг, хӀоккхул вузавелларг вац. Размер не имеет значения, оццул бен вацахь а, тахана хьуна хьа а веана, хьуна цхьа гӀо эшначу хенахь, ахчанца я масанна, эццахь юххехь верг ву къонах ву, саг ву. Къонахий дац шу, эцу ара болу берийн латар ма хуьлу. ДӀадала. ДӀатоха ма бакъ и корза, ма дакъа бераш. И дӀатоха, и ала деза, ала момент нислур ю. ХӀара Европа ю тахана бераша минус ду. Нохчий дац шу. А приучила юха проблема за проблемой. Царна хала ма ду иза. Они-то так думают. Иштта хила деза ма мац царна. Ца деза, хьан доьзалан воспитание е. Аса гӀо саг ю аьлла ца бо, гӀо нана ю аьлла ца бо. Ну, вот эти черты здесь отсутствуют у многих. А шайн долчунна, независимо, религия, цхьа хӀума доцуш, лелочу леладо иза. Тахана хӀора дийнахь Ӏуьйранна са а тасале, хӀинца и хан суна зафиксировать йира аса Дала мукъалахь. Эцу дӀайоьду и цхьа турко зуда. И ши бер а оьцу, меттиг долуш маьждиг ду. До школы. Оцу чу дӀабуьгу цо уьш, где-то через полчаса юха школе дӀабуьгу цо уьш. И всю дорогу и Къуръан, и уьш Ӏамадеш, она говорит, они повторяют следом. Иштта дӀасадоьлху и бераш. Нанас яйиш ма ю уют. Яам я йина, и хӀумаш эцу стиралка чу кхийсина, сан бераш цӀена ду, дизан ду аларха. Конечно, иза болх бу, иза хан юкъа йиган бу, но тем не менее, суна основной хеттарг, и хьайн гӀиллакх, Ӏадат хьайна ца хаахь, хьайн дега хатта, хьайн нене хатта или хуучуьнга хатта. ТӀаккха хир бу хьуна царех. Къонахий хир бу, адамаш хир ду. Ахча ма дац главнаниг. Деньги — это не столь важно. Приходящее, уходящее гӀуллакх. Оцу хӀумаш тӀехь. Иштта дуй, асан, иштта. Ахча дика хӀума хӀун ю, ахча хилча дика ду, хӀунда аьлча и бераш мет ца дита, цаьрга дешийта, царна цхьа оьшуш долу хӀума кхочушдан. Дац, иштта цхьа куру баьхна, хьерий баьхна, цхьа дуй, иштта цхьа илело ма дац. Ахчалчу аьтта ду-кх. Вай ахча хила дезаш, хила езаш хӀума ю иза, ям, в принципе. Ну, дац. Но именно куруш кхин ца еза цу тӀехь. Куруш кхин ца еза, ахьа малара нормально йолу хӀума дӀакхоьссира, керланаш а оьцуш. Вай, хьайн йолу хӀума нормально а йолуш, цӀена а йолуш, дика а йолуш, дӀалело мегаш ма дуй. Эца ахча дан кхоьру далур ма дай. Къуръан. Суна просто ас боху хьоьга, кхоам хеташ, ас цу юккъе цхьацца хӀумаш хьаяхна, метта охьаехкана. Кхоам ма бу цу хӀумане вай. ХӀун дан кхуьйсуш дӀа вай? ХӀинца лело иштта. Деши гӀуллакх делахь аьллачун кхоам дац, кхуза хьавеана цхьа пекъар нохчий хуьлу-кх. ХӀинца вай нохчалли до ю. Хьавеана, вуй хууш хир ду-кх вай, диаспора ю-кх и нохчий мича гӀур ву? Сразу диаспоре гӀур ву-кх и нохчий бух бу аьлла меттиг. Цига хир ду-кх шена гӀо аьлла. А соьга бан маьждиге, хӀан, е, маьждиге волу сан цига лела ца веза. Со хьавеанехь, кхин далх. Иштта цхьа нохчий бух болуш вовшахкхета меттигаш цига, цхьа бала болу нах хир бу-кх цу чохь. Царна тӀе гӀур ву-кх со. ТӀаккха цу чохь хилча, цу чу нохчалла дуьйцур ду, цу чу хӀун дуьйцур ду? Иштта вайна хьабохуш беш бу шуна хӀума, только и эхь доцуш верг воху шуна хьан. Вай эхь доцучарна хӀума дийр дац, и хьавеача гуш хир ву шуна, зуда елахь, бер делахь, цунна тӀехьаьжча, цунна мотт хаар, ца хаар, цуьнца деларца. Вай царна а гӀо дийр ду. Ахь эцу стагана хьехам бича, цунна шена эцунна гӀо дар дуй хуур ду, цо и, может, ца эцна бу цо беран вуьш дӀа а кхиссина. Или цӀеннаш оьцуш елахь, и ваша тишнаш эцу нохчичу далур ю цо, хӀунда аьлча вукху беран аккха ду и нормально. Ду де. Цо и шен хуьйцуш елахь, вукхарна и хӀумаш дӀаелчий аккха, и хьехам бича цхьа варианташ хир ю вай. ТӀевогӀучунна а хир ю, хьавеаниг вайна тӀевеаний гуш хир ву, цунна гӀо дан дезий хууш хир ду. И цхьа бух хӀусам йолуш вай гӀиллакхаш тӀе гӀоьрташ вай хӀума галдер дац, талур дара вай хӀума. Вовшийн дика хир дара вай. Цхьанне хӀума дӀадекъа гӀерташ, кхеро гӀерташ, корта дӀабаша гӀерташ, етта гӀерташ хир дацара вай. ХӀара вай юкъаметтиг дӀанисъяй вай, боху, и ду вай. Вайн дика хир дуй, тӀаккха вай наха лорур ду, кхуза болу туркаш лорур ду, кхечара а, ну, шайна вахтеаш хилча лорур дац. Цхьа нохчий хила дӀадо, цӀера девлла ду вай. Цхьа нохчий хила дӀадан гӀорти вайн, кхуза новкъарло еш стаг вацара, немцаш я французаш хӀума ца боху вай. Валлахь, ца боху. Вай цхьа нах хили, барт хили, нохчий хила дӀагӀой, и ду-кх вай дуьйцург. ХӀара Ӏарбой седьмой векера туьйранаш а ца юьйцуш тхуна. Тхо седьмой веке Ӏаш дацара, хӀара Арабистан яцара, хӀара Саудовский Арави яцара, Германи ю. Со Германи хӀокхеран законашца вехар ву аьлла, хьавеана ву, тӀелаьцна ву ас, со кӀурке го валахь цара хьажор ву. Яйтал аьлла. А ца кхузера цхьа дӀаваха лууш вац вайн, гуш ма ду. ХӀара бу бохурш дуй, уьш ма бац дӀабаха лууш. ДӀабаха меттиг ма яц вай. ГӀамаршкахь вай тӀелоцур долуш дац цхьаммо. Цундела вай муха лела деза уьш цхьа нах хили, дӀагӀой вай бах. До гӀамаршкара хӀумаш вахара вайга леладойтур дац чуьра ваьлла. Но хьан мажа хилчий кхара хӀума ца олу мел лехилла дӀаяша бохуш. Бац уьш. Но хӀара цхьаболу нах ахь мажа лело еза бохуш бу. Ца еза ас мажа лело. Ас цхьаъ дера. И мажа. Хьоьга кхара дӀаяша бохуш ца хилча, ахь лелае ма бахахь бан ас. Кхара хьоьга дӀаяша а ца бахь тӀелаьцна волу. ХӀара соьца хьавеана волу ахь мажа лело еза. Хьо иштта хила веза, хьо маьждигехь хила веза, хьо вукханхьа ваха веза, ца веза. Со хьоьца веана а вацара, я билет эцна веана а вац со. Я хьо со муха Ӏаш вахь, я со волчу вогӀуш вац, суна хьан хьехамаш ца эшар бан ас. ХӀа, суна тӀехь ду хьехам бар. И бала ца оьшу. Ца оьшу вайна. Хьехамаш тахана ши-ши кепара бу. Тахана хьуна цхьа массо а хӀумане ладогӀа аьлла ду. Но хьайна оьшург хьаэца цу юкъера. Хьайна ца оьшург дӀадаккха. Хьехам тахана суна хазахетта-кх, со даиман оцу баккхийчу нахана юххе гӀиртина ву со. Цу хенахь баккхийчу нехан бан хьехам а хуьлура, дийца хӀума а хуьлура. Хаза а хуьлура цаьрга ладугӀуш, церан дийцарш хаза а хуьлура. Тахана хьан и хӀума дӀадийца хьуна ца хилча, а дӀадуьйцуш ца хилча, хьайна хууш дерг тахана оцу кегийчарна хуур ма дац иза. Мичара хуур ду царна иза? ХӀокху чу бовр бу, шох чохь дений, наний бен хезаш хӀума дац. Убийство, хӀун аьлла, криминал, вайн хьоьхуш цхьа а ма вац хӀокху чохь, цу хӀуманна йина а ма ю хӀара жӀаьлеш тӀеяьӀиг. ХӀокху хӀумане вай Ӏеха ма дайта боху ас. Ма Ӏехало. Жим ойла е, дӀаяккха и подсознание йолу хьан и хуьйсар, негатив дӀаяккха. Валлахь, ас ца дийцча шуна шайна гуш хир ду-кх, и шайн группировкаш йина, оццу чохь ахь цхьа дош олуш ша тугӀа блокировать во цара. ХӀунда во? Шайн новкъарло ца яйта во-кх. Хьехар дан деза. Вендетта хьалаваккхийша, вежарий. Хьехар дан деза, дика чӀагӀо дан деза хьехар. Хаза дан деза, вай Ӏадаташ чӀогӀа хаза ма ду. Вайчул хаза, вайчул атта лело Ӏадаташ дан ма дац. Вай бохург ваша, и Ӏарбош, и Ӏарбол кхидерг юкъа ца хьекхуш, и вешан нохчалла вай леладичхьана. Ӏарбочунна, туркочунна, афганцна хьан гӀиллакхаш ца дойзу. Ца дойзу. Дойзийла яц, шайнаш хаьа. Нохчичунна дойзуш ю хӀума. Ахь ца дийцахь, нохчичунна дойзур дац, воккхачо, нохчичо ца дийцахь. Вай кхара ма дийца бах, сабар де, хьан дуьйцур дуй? Цхьаболчарна довза ца дойзу, цхьаберш дойзуш берш дийца баьхьаш бац, ахь хьан дуьйцу, дог лозучо дуьйцу. Суна цхьа суьйличо, кхечо хьеха оьшуш дац суна, хӀунда аьлча цо шен хӀумаш дуьйцур ду суна. Нохчий, цунна хьехам бойла ца хуьлу, хӀунда аьлча цунна ца хаьа. Сан ситтинский, костекский фуледжина сан нохчийн гӀиллакхаш ца дойзу. Сан нохчийн гӀиллакхаш муха ду ца хаьа цунна. Цо шен хӀума дуьйцур ду. Ас нохчаллиъ даьлча, и вообще йистхвала везаш хуьлу, хӀунда аьлча цунна цхьа а ма нохчий ца дойзу. А я его выбрал учителя, цунга ладугӀуш ву со. Ца ваша. Вай пайхамаре хилла хаза гӀиллакхаш. Вай пайхамаренаш ду уггар хаза. Дагадеанчара олу ас со, цу тӀера дӀа а волавелла, юха цхьа гена а ваьлла, дисара сайн цӀе вуьйцуш костецкий уьш буй, а цаьрга ла а дегӀана, са чохь. Соьга а ладогӀа. Хуур ду хьуна, кхетар ву хьуна, ийман чу вогӀур ву хьо бохуш, и хӀуманаш а дийцина, иштта галдаьлла ду хьуна, примерно, са чохь дерг ас дийца даьккхинчара дуьйцу иза, ас хӀума лам ца лаьара, и хӀумаш дийца. Ацнакъа. Лолаш бажи лал бахьа. Лала, лолаш бежи лал аьлла цо. Тахана суна ца хаьа иза, дац и хӀуманаш. Тахана ас сайн доьзална хьеха а хьоьхуш, ас и доьзал нийсачу агӀора, кхин цхьа совнах хӀумаш дуьйцур дац со, цхьа генара хӀумаш дуьйцур дац со. Элементарно долу хӀуманаш сайн доьзална Ӏамийчахьана, цуьнан уже на этой почве цуьнан ориентир цу агӀор хир ю цуьнан. Детей надо вот в возрасте, в переходном возрасте, царна указать бан безаш бу и некъ. Хьовсал, оцу агӀор иштта ду шуна, оцу агӀор иштта ду шуна, хӀара агӀор дика ю шуна, хӀара агӀор гӀо ю шуна аьлла. ТӀаккха церан направление цига дӀагӀур ю. Автоматически дӀагӀур ю. Ца яха йиш яц. Салам-маршалла бу кхочу. Делера салам-маршалла. Муха ду шу, кӀанчий? Ларлой шу? Алхьамдулиллах. Ас Делан доккху тхайна хуучух. Алхьамдулиллах, дика дуй шу долуш, ца хуучарна хьехам бала, хоттучуьнга доьгӀна хаттарна жоп дала хилар доккха хӀума ду. Валлахь, кхин цхьа дӀогера, кӀоргера тхайна хаьа аьлла ца боху, но тхайна хьахьегнарг, тхайна Ӏамийнарг дӀа-м хьоьхур ду. Шай дайша доьгӀна хьахьехарг шайна дӀахьеха ма хаьа шуна, хаьий? Дера хаьа. Вот, алхьамдулиллах, тоьаш ду-кх. Но цхьацца болчаьрга хаьттича, дайша лелийнарг нийса дац эр долуш нах бу-кх вайн тахана. Уьш вайх бацара уьш. По-любому. Вайн юкъахь шорта ма ю, сброд ю-кх вай тӀелаьцна. Вай лайш хилла цхьана хенахь доьгӀна лелийна болу нах вай нохчий йижарий дӀа а луш, царах теша а тешна, вай вежарий а бина дӀахӀиттина болу нах буй, вот уьш бу вайн юкъахь и питана лелош берш. Дала нийса йойла-кх, Дала кхетамаш баккха бойла-кх шайга. Амин. Амин, я АллахӀ. Делахь хир дац иза са чохь, амма суна чохь са мел ду. Ца хилийта со хьожур ву. Хир дац цунна, хьо ца хилийта хьаьжча. ХӀокху дино магадина ду царна и вайна юкъахь корта тӀе а къамел дан. Нохчашна юкъахь уьш цхьаъ йист хила а йиш йолуш стаг ца хилла, лайш хилла, лайш олуш хилла, лай амалш. ХӀара бусалба дин дуьйцуш верг нохчашна юкъахь вист хила йиш йолуш ца хилла. ХӀунда аьлча хӀара туьйранаш а дуьйцуш, велла лелаш хӀара стаг ма яц хӀара. Шен хӀуманна тӀехь, ша шен цӀарах дӀалелаш вац и. Цхьа АллахӀ вуй цхьа, цхьа пайхамар ву, дӀавийца ваьккхича, важа ма ву вецча маларг. Дега-ненга вийца йиш йолуш ца хилла и. ХӀокхо лелийна бидаш бац. Дайши йоӀ, накъостий йоӀ, жима бер. Короче, нехан зударий марехь болуш а, уьш, короче, уьш хьийзабевлча, цхьа буйх хьакха-юккъа йолаелла. Ма яра йича. А вайга вийцинарг, вай дайшка-наношка вийцинарг, хӀара аьшпаш вуьтуш, цхьа сказочный персонаж ву, чӀогӀа миска вара, чӀогӀа и лайш дӀахоьцу, лайш бухкуш хилла ву шуна, пайхамар, барыга хилла ю шуна. 110, 112 глав продажи рабов ю шуна пайхамарс лайш муха бухкуш хилла. Пайхамарш лайш дӀахоьцуш хилла ца хилла, пайхамар шен хӀусамнанас лай дӀахецча хӀун аьлла хаьий шуна? Ну, вот, ахь нийса ца дина аьлла, хьайн ненахошна ахь дӀавеллехь, шозза ял хир яра хьуна. Цхьа а лай дӀахоьцуш вац бусалба динехь. И лай варах совнах, и лай кӀеларнаш дӀаяха магош, аяташ ду шуна иза Къуръан чохь, 24-гӀа сура ду шуна, 24:31 дешиш. Делла, хьуна, ас цхьа хӀума эр ду, со Къуръан деша хууш вац, я Ӏарбийн мотт хууш вац, со дуьхьал. Но суна цхьа хӀума, вай дайша, вай нохчийн Ӏадаташца бех нах бу. Садам ваьхна, со ваьхна, вехар ву. Ас сайн нахаца гӀо дика, вай нохчийн Ӏадаташца листан, бусалба динца ца листан, я вай цу цӀахь долу Ӏедалца ца листан. Иштта хила дезаш ду аьлла хеташ ву со, кхидӀа дерг ца хаьа суна. Мухьаммад-пайхамар хӀун лелийна ца хаьа суна. Кхечара хӀун лелийна ца хаьа суна. Вай нохчийн Ӏадаташ аьлла, хаза Ӏадаташ долуш йолу дуьнен тӀехь цхьаьллиг цхьа адам дац, цхьа къам дац, и ма хаьа суна. И боху аса. Дела, ваша, кхара хӀинца вай дайша лелийнарг, наджас олу кхара, нечисть, до дерьмо яц, хьоштах чуьра дерьмо ю, цул а боьха хӀумаш ю боху вай дайша. Хала валар стаг вац боху кхара. Шичин маркхечу верг боьха стаг ву боху, и дӀадаккха деза боху нохчашна юкъара. Зикар деш верг, дуьйцуш там бац, цхьа голубой йолу дӀаяьлла хӀума ю бохуш, къамелаш деш бохуш. Ас хӀинца кхаьрга хӀун боху? Шайн дайн неӀалт сетийла шу кхиъна, шу дайшна а боху ас, шу дин ду-кх голубойш йолу дӀадаьлла дин. ХӀета, шу и кхетам битина, шу пайхамар ю голубой йолу дӀаяьлла хӀума, шу Ӏумар бин Хаттаб яц стаг боху ас, и къамел дина йолу. Нехан зударий берзан лелийча лелла йолу. Нехан зударий хьалаоьцуш бухкуш лелла йолу. Те гезар ю боху ас шу ша йолу святойнаг. Шу тхо дайши сий тӀе мел кхийча шуна тӀера иштта дӀалур долуш ду. Дела воккхалора ду-кх, просто шу самый святой хӀума дац Коран, Камасутра, цу тӀе бехвелла ву-кх со тахана лично. Просто в прямом смысле йиш яц, иза, ас бо иццал ца вешаш со, ас шу Коран ю боху, хӀу, наджас, дерьмо шу Коран ю боху ас тахана. И чуьра Къуръан чуьра аяташ, цу чуьра 65-й сура, 4-й аят, 33-й сура, 49-й аят, 33-й сура, 37-й, 33, 49, инцест, педофилия, насилие, 24, 24, нехан зударий насиловать бан магадеш. И хӀума къобалдеш верг сан да валахь стаг вац боху ас лично. Наджас, дерьмо, шаерг ю-кх и. Хьажа, сан ваша, цхьа хӀума алан соьга бакъдерг. Иза оцу Къуръан тӀехь иштта долуш дуьйцуш дуй я хьайгара дуьйцуш ду а? Дела возалора ду-кх, чӀогӀа ду-кх просто. Чу чохь даздина, охьадиллина ду-кх. И дац аьлла йиш яц кхеран. И дац ца олуш, хьо кхара бахка а боху, нехан наной хьеха бо-кх. И чу чохь дуй ма хаьа хьуна. Иза хьажа, цхьа хӀума эр дара ас. Сан деда, оцу совет Ӏедало и Къуръан бахьанехь дуй, вай юьртахь Къуръан Ӏамош, берашна Къуръан Ӏамош хилла ву, ша шен куьйга хьуьжаре йина дуй хьуна, кхетий хьо. Иштта дӀавигина, тӀап аьлла вайна, до сегодняшнего дня и мича вигина ца хаьа тхуна, я цуьнан И дӀа хӀунда вигина ву хаьа хьуна? И дӀа хӀунда вигина ву хаьа хьуна? Цу чохь хӀинца тахана вай муха догӀу чохь дерш, и дерьмо гуча а яьлла, хӀара дерьмо ю аьлла волавелча вигна-кх. Цул хьалха-м ца вигна. Дерьмо тӀе а кхаьчча, шен дерьмо йий, дӀадолу хӀара дерьмо ю шена дийца ма додина, чехка къайло яьккхина-кх. Иштта ду байам бу цара уьш. Ӏамо волалора, Ӏамо волавелча чу чуьра бича гама гиннан, цо нохчаш дӀа а алара, бит бу. ХӀара вообще Делера хила йиш яц, тӀаккха тӀепаза вай ора и. Иза суна ца хаьа, подтверждение хила мегаш хӀума ду и. Ас хӀунда боху аьлча, уьш кхоъ ву дӀавигина, хӀора юьртара цхьацца доьгӀна. Сан иза деден царний деш и Ӏор Ӏамош шай-шай юьртахь. Валши хьаваийтина цара, сан деда тӀаппел вайана цара. А и шиъ Ӏа ма веана. Стагана, оха чохь болчара санна аьлла хир ду-кх, сийна цӀе йогӀу дуьненахь хьалаялахь, чу чуьра бичаш оха нахала боху, ас шу дедас аьлларг и хир ду, и чуьра бичаш ас нохчашка дӀаэр ду. Со хьалур вац цу чохь болу бийца дӀа ца бийцича аьлларг ду, цундела цара и вай важа хьавайтан, тахана молланаш муха ю вай проституткаш хӀора юьртахь, молла Ӏаш. Вай цӀа а Иштта, иштта болх беш ерг Ӏад итан, дуьхьал ваьлларг тӀепаза вайана. Ша бакъдерг дӀадуьйцур ду аьлларг ву цара тӀепаза вайнарг. И хир мегаш ду, и бакъ ду. Бакъ ду аьлла хеташ ву-кх со. Ну, цхьа хӀума дика дара хьо, и Мухьаммад-пайхамарна, АллахӀна, иштта лецар вуьйш, Ӏад Ӏийча, вай нохчий бийца иштта ду, Ӏад битахь, и Ӏарбой бита, афганцаш бита, кхин берш бита. Вай нохчий шен къоман, вай къоман дуьхьал шорта ю проблемаш, вай йийца, оцу чохь къасто, дийца, кхето а дуьхьал, уьш ца бийцича. Ну, хьо ца лийча, чӀогӀа дика хетара-кх суна царна. Со-м вац луьйш. Ас бохург, и пайхамар, и чохь вуьйцу пайхамар, и АллахӀ къобал веш верг. Суна сан да валахь, таг ца хета боху ас. И хӀумаш лело магийна ду. ЛадогӀа, вай къобал веш верг, и Дела а ву, Делан элча а ву, Мухьаммад-пайхамар. ТӀаккха хӀун разница ю царна юкъахь? И алахь цуьнга. Иштта долу бер далийна пайхамар къобалдеш нохчий ца гина суна. И къобалдеш верг мила валахь таг вац. Дейша йоӀ яло. Дейша йоӀ яло магийна шиъ аят ду, и чохь пайхамарс яла а йина, и шен приёмный кӀантигара хьа а яьккхина. Зайд ибн Хариса бохуш волу. Шен дуй къарбина пайхамаро, кхуза Каабе хьалха, нахана хьалха биъна болу. Это ши копейк мах бац иза Мухьаммадца и хӀума лелийна волу. Ши копейк. Цхьа а сий дац цунна, цхьа а пусар дац цунна. Суна цхьа а ма, вай Къуръан чохь вуьйцу хьуна, Къуръан чохь. Шиъ аят ду АллахӀо инцест магош, ден а вара, нена а вара, ши чой балу магош. И хӀун Дела ву? И коьртан дика вац и. Вайн юкъахь дац, ши чой бало мегаш дац, я девешин йоӀ мухӀли а яц, яло йиш цхьа. Кхетий? Даже ненан агӀор Ӏа и шича елахь, тӀаккха а йиш яц кхаъ и яло вайн нохчийн Ӏадаташца. Не то что шича, мехча даже, мехчал генарниг ялош. Суна дайна дац вайн нохчашна юкъахь. Гергарло, вовшийн гергарло хьакхалуш хилча, дуй? Мегаш дац вайн нохчийн Ӏадаташца. АллахӀо, АллахӀо пайхамаре магадовна. Магадовна, вайн юкъахь, и АллахӀ къобал нохчо веш вац тӀаккха. Вайн юкъахь и чекхдер долуш хӀума дац. Я делла а дац, Дала мукъалахь. КхидӀа а дер а дац. Бараев, Бараев Ӏарби ву-кх шен шича. И шен шича ялийнарг вац, и нохчи вац. Иза чеченоговорящий саг ву. Фатхьи бохуш, Ӏарбо махкара цхьа ассимилированный цхьа нохчи куьйталлин вай цхьа хьийзаш, цхьа говнюк яра, иза а ву шен шича аьлла. Ас боху, хӀеза хьуна, цӀена цӀий долу нохчи вуй, цо никогда в жизни шен шича ялор яц. Уьш а, ас хьоьга боху, вайна юкъе елла йолу и боьха хӀума, и боьха хӀума шаьш уьш ю, нохчийн мотт буьйцуш, вай нохчийн къам бехво гӀерташ, вай бехво гӀерташ, вай Ӏадаташ галдаха гӀерташ. И хӀума шу уьш вайна юкъа ерзина, шайн ден дакъа цара дахьарш. Йолла догӀуш лун ша дерг. Дела, галам чӀогӀа Дела дора, бакъдерг дийцича. Хьо нормально дӀавистхилча, нана, дена детта, мел жимачо а вай, чохь доккхун дуй ма оццул ойхьаз бовлар. ГӀиллакх дӀадаьлла. ГӀиллакх дац. Делла, долчаьргахь долуш дона и гӀиллакх хӀинца. Долчаьргахь, естественно, ду иза, но основной хьагуш дерг. И кадыровский шой лаьцна, и юкъе дуьхьана гӀиллакх йоьхург шайгги. Цара шайн нана а юхку, шайн да а вухку оцу наха. Суна ца хаьа, со иштта гена кхийдар вац, но вай кхузахь дерг, вай кхузахь лару дезар вай. Гена кхийдаш дац вай, вай нохчий чу кхийдаш ду, вай махка чу кхийдаш ду вай. С Богом, а кхузахь дерг дуй, вайна юккъехь вай, оха Европехь ду, дац вай кхин цхьа дийди хӀумаш, ма-дарра дийцича. Делла дац, къин суна хаьа хьуна. Кхин гуш хӀума доцуша, дӀатиллан, дӀатуьйсун хӀумана, иштта кего хьо ваьлча, цу тӀе доьду, цу тӀехь иштта хила дезаш дац, хьан рицкъ хьо мел чӀогӀа хьо, ахь хӀу алелда де а, буьйса а доцуш хьо и даха, хьан рицкъ долчул бен хьуна кхин совнах дер дац иза. Делла а дац. И цхьа первый цхьа ступеньки ца гӀиттош, и хӀуманаш. Кхин важный хӀуманаш шорта дара аьлла боху ас вайна. Намного важно. Валла, дукха шорта вай. А с мелкого надо начать. И аьлла а ду, вайн хууш а ду, хӀора саг шен чуьра дуьйна цӀахь лело дезаш дуй, тӀаккха дӀанислуш дуй хӀума. Тахана вай ара а долу или на публику вай хӀара важа барха нислуш дац хӀуманаш. Жим-жим, жим-жим, оцу беран коьрта чу дилла дезаш дуй хӀума. Ду хӀораммо, шен-шен чохь. ХӀора дийнахь, хӀора дийнахь вай хан йоцуш дац, вай мухха дийцча, хӀо телефон чохь а хан хуьлий вай? Дера хуьлий. Тахана и хьан доьзал хьала гулбай, на 15 минут, йоккха хан яц иза. Цхьа истори йийца, цхьа гӀиллакх дийца, цхьа Ӏадат дийца. Хьалла нах ма бийца, ахьа ма боху, афганцаш ма бийца, Ӏарбой ма бийца, совнах берш ма бийца. Валлай, вай шорта-м ю и проблема. И хӀуманаш хӀунда дуьйцуш ду? Вай хӀуманна, вай хан ца хилийта. Юкъадаьхна хӀуманаш ду уьш. Ду, ду. Ду. Если вай хӀуманна именно, вай хан ца хилийта. ХӀинца метта телевизор чохь хьоьжуш Ӏаш ву со, и африканцаш бу уьш, вроде бы, та кегий маьждигаш ма хуьлий церан. Ламаш деш бу уьш, велла волу саг цхьа кхисса а луш, цхьа бела а бу уьш, цхьа тамашийна дӀавуллу-кх цара. Вай ма дац и хӀуманаш. Тахана вай оцу хӀуманашка хьежа а хьоьжуш, бусалба. Ламаз деш ву, значит, и бусалба бу тӀаккха. Кегийчарна ма ца хаьа, кегийчеран хӀинца буьйда ма ю хье, у них ещё. Дера бо амры. Они принимают, иштта хила деза мойтуш. Дац, вай именно, вай Ӏадат. Дийца ваьлча, тахана дийцина ца валлал хаза ду-кх вай Ӏадаташ. Хьайна хуучул мукъане, хьо тӀекхиа ваьлча, Делан Къуръан карам бийр бу тӀекхиа меттиг, хӀораннийн. Карор бац хьо цхьа кхечу хӀуманашка а хьоьжуш, аша хьалийцахь. Ӏарбой, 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 Ӏарбой. Вай да вис цу Ӏарбой. Вайца догӀуш ма дац цхьаъ хӀума. И Ӏарбой бац. И Ӏарбой буй, оцарна и бусалба дин хӀун ю хаале дуьйна, Мухьаммад-пайхамар дуьнен чу воссале дуьйна, вай нохчийн Ӏадаташ хилла ду, Дуккха, дуккха хьалхе дуьйна оцу Ӏадаташца дехка къам ду вай, нохчий. Ду. Хьажа, даже простой. Старейшина йолуш. Оцу старейшина ван решать дина закон тӀехь чекх а долуш ду хьуна. Соблюдать деш, цара даьккхина закон ду хьуна, иштта дехка къам ду-кх вай нохчий къам. Ду де. Цара къобалдой тӀе а лацар. Цхьа къамел дац цу тӀехь, массо а къомо тӀелоцуш хилла. Де хилла. ХӀинца хир а ду вай хилийтахь. Дала мукъалахь. Маршалла ду шуьга массаьрга, де беркате дойла. А вай цхьа гена кхийдаш, цхьа нехан хӀумаш вай дуьйцуш тема жизни дӀаер яц. Вайна юкъа даже барт бохур бу. Вай зуламан арадевлла нах дац. Вай просто вай Ӏадат дезаш, чисто. Вай цкъа нахана нападенеш дина дац, вай цкъа тӀемаш дина дац, вай нахана хӀумаш навязывать дина дац вай. Чисто вай дӀагайта деза-кх вай. Вай Ӏадаташца даха дезаш ду вай. Ду. Хаза гӀиллакхаш ма ду вай, ма хаьа вай. Вай, Ӏаьрбойн закон суна-м ца оьшу, я афганский закон ца оьшу суна. ДӀаяха, яха, Делан дуьхьа, дӀаяха. Гинарх суна и афганец, гинарх суна. Вай нохчийн Ӏадаташ деза суна. Вай Ӏадаташ ялла строгий, Ваша. Ваша, даима олу шуна. Вай нохчий иштта дара, шуьга маршалла делира шуна, ца хезна юха. Дела маршалла хуьйла. Вай нохчий Ӏаш ду, леш ду. Вай Ӏедал ду, Ӏадалар иза юкъахь. Ши дош цхьаьна а тохий, вай Ӏедалехь олий. Вай нохчий Ӏедалехь олуш ду. Ӏадаташ эцер ду. ТӀаккха хӀинца ши буьйцуш болу Ӏаьрбалой уьш, хӀинца вай тахана тӀекхоьхкина йолу хӀума ши, хӀинца дика ладогӀалаш. Вай дуьйцур ду вай дуьххьара. Ло долуш, догӀанаш а догӀуш, сих-сиха. ДогӀанаш а догӀуш, иштта нах ду. И верта иштта хьалха юкъадаьккхина ду, и догӀанехь, шийлонах, мохех дӀавижа шена дац и верта, догӀу ма дай, догӀун, аьтта чекхдолуш ма дац и цунах, иштта дина. Ӏаьрбой шайн гӀамаршкахь болуша, царна йовха меттиг ю иза. Юха тӀаккха иштта бат дӀакъовла, йовлакх тегарш цуьндела лелош дара церан. Зудариш хьамо, тахана вай шиъ, вай диггициг дахчий, гӀамаршкахула чекхдолчунахь, вай эцу погода, эр ду-кх гӀазкхийн маттара, эцу гӀамаршкахь вай нисделча, вай лелор ду, и цхьамма йохкур ю вай. Лелор. Цундела и церан культура хуьлу-кх, хӀинца иштта дешнехь аьлча, церан культура. Вай тахана, вай культури царна хӀинца йогӀур яц хьо Ӏайя, хьо бат дӀа а къевлина, йовлакх дина лелахь хьо, цхьа а ма нислур дац. Хьуна йовха тужарка езар ю, хьуна йовха кетар езар ю, йовха мача езар ю хьуна. Погода хийцалуш меттиг ю-кх вайнаг, а церниг иштта яц. Цундела церан Ӏедалехь иштта духарш царна культура ю, вай йохуш йоцуш йолу. Даже погодиций вай тӀелаца хьийзош йолу. Ца догӀуш долу хӀума дуй вайгахь дуй. ТӀаккха церан юкъахь долу, церан гӀиллакхаш эр ду вай, муха далахь, уьш а ду вай тӀеийзо гӀерташ, цхьа нах бу и тӀеийзадайта. Масала, до шуьшинна дагадогӀур ду, шуьшинна возраст царна. 79-й годехь и гӀазкхий Афган чу боьдучу хенахь, вайга душманаш бу боху цара уьш. Да, вай моттара уьш душманаш бу вайна хаа ма ца хаьара, железный занавес яра. ТӀаккха плюс цара оцу хенахь хӀун деш ду, хӀокху массо а меттехь, не то что Афганехь, афганаша иштта нах хилла бац хьалха. Вай дика Ӏийна бу шуна уьш, цивилизованный нах хилла бу шуна уьш. Вай доцахь гӀазкхий шина йолу машинаш хоьхкучу нах дуй, Жигулеш. А уьш Форд кхоьхкуш, Volkswagen тахана шуна Европехь, вайна Европехь гуш йолу Volkswagen, Porsche, кхин йолу Chevrolet, царах лелийна ю шуна уьш. Шу проверка йиш ю шуна ас дуьйцург, интернет чу а девлла, истори чу йиллина ю наха. Хьалха шайн журналашна тӀехь дӀаяздеш хилла долу хӀуманаш дуй, уьш интернет чу охьадоьхкуш ду онлайн. ХӀара хийцаелла хӀара хӀума система дуй. ХӀинца ган хьо цигахь ву, со кхузахь ву, вай ши телефончул хабар дуьйцуш ву. Хьалха и хӀума дан ца лора. Кхетий хьо? Цхьана ваха а ван, цхьана дийцча хаьара хьуна. Иза махкахь иштта ду боху, Нохчийчохь вовшах иштта дӀасахьора. ХӀун ала гӀерташ ву? И нах 79-й годехь чу а бахана, иза наха гӀазкхий бу уьш. ГӀазкхий бу. Вайна лаахь, ца лаахь, иштта ду и. ГӀазкхаш галбаха хезочу хенахь, сразу параллельно Туркменистан, царна чудуьлуш ду цара и арабский идеологи, ваххабизм. Церан хиннаг я яц шуна, кӀентий. Цара и хийца хьийзош ду и. ГӀазкхий ю боху я и ваххабизм, я хьенан ю? Ваххабизма я Ӏарбоша ю. Но Ӏарбоша гӀазкхашца чучу бахана 1927 годехь. Чучу бахар хӀун ду? ГӀазкхашна тӀелоцу оха шу пачхьалкх къобалъе олий. Вайца 400 ша тӀом беш бу уьш вайга пачхьалкх ца кхоллийча. Эцу Ӏарбошка гергарло тосу цара эцу хенахь, дика ду оха къобалйо шу пачхьалкх олий. ТӀаккха царна юкъахь гергарло тасало. ТӀаккха цаьргара хьаоьцуш долу хӀума хьаоьцу цара. Хьа а эцна, хӀара ма ду, цкъа маца эзар шо хьалха хилла долу хӀуманаш ду, цу хенахь даже эффективно дац и дуй, гӀеххьа шайн машен хӀума йолуш, 79-й годехь, дуьнен тӀехь тахана санна дукха ца хилахь, дӀайоьдуш ма ю система, кеманаш ду. Вай дера еза хӀара яхьа, вай куьйга кӀелахь болу нахана массарна а дӀа чу йилла. Эцу агӀор дӀабуьгур бу вай уьш назад. Хьалха бохуьйтур бац вай уьш прогрессия олий. Афгане чу боьдий, и нах халкабеш, шайн йолу цивилизаци йогӀа а еш церан. Параллельно эццахь Туркменистане эцу агӀор чу йиллачу хенахь, до церан Ӏедал дуьхьал долу, церан Ӏедал дуьхьал долий, тхуна чу ма яхьара ваххабизм дӀаса олий, тӀаккха царна чу еанчу хенахь, юха Узбекистане юьхьар йолуш ю. Узбекистанехь хилла волу церан, эцу хенахь хилла волу церан куьйгалхочо, шайн нах бохуьйту оцу Ӏедална Туркменистанехь гӀо дан, хӀунда аьлча шайна чу юьхьар йолу дела, чу ца яийта дуьхьал довла олий. ХӀуъа дай, ма яйта вай чу дӀаса олий. Ай чу йохьуш берш гӀазкхий бу. Ӏарбош царна совместно цхьаьна деш ду цара и хӀума. И чу еанчу хенахь, хӀинца тахана вай аьлла долу дош гой шуна, вай дай-нанош хьалха-хьалха дийцина, Ӏедал вай Ӏадат олий хуьйцу. ТӀаккха вай марша вогӀийла, марша Ӏойла хьо бохург дац, Дала некъ тарбойла бохуш долу хӀумаш, ассалам Ӏалайкум дӀаса бохуш, хӀунда аьлча церан хӀумаш ду уьш вайна хьадош дерш. Вай ваьш из самого начала. Чу деана вайна и салам. Да, да, церан хӀума ду-кх вайна хьадош дерг. Дуккха хӀумаш ма дай вайна церан хьадош дерг. Дуккха хӀума ду вайна замечать ца деш. Хьажал ас аьлла долу гӀазкхий дош муха ду замечать аьлла. Вай тидо ца еш долу хила дезаш дарий нохчийн маттахь. Иштта вайна чудохьуш церан культура вайна чу йохьуш ю. Ну, цара вай мелла тӀаьхьадогӀуш ду, тӀаьхьадисина, вайл хьалха ма суьйлича еана цара. Кхечанхьа еана, Гуьржийчу а гӀоьртина. ХӀу дуьнен тӀехь массо а меттахь дӀа чу гӀоьртина и нах дац догӀана, шайн иштта дӀабуьйлабелла. Ну, царна гӀо деш берш муьлш бу? Тахана гӀазкхий бу. ГӀазкхашна лаьа вайна. Цара олу вайга, шу дикарш ю-кх, шу Ӏовдал хӀумаш ю-кх, шу поэташ бац, шу хӀунех динарш бац. Цара поэт хила ца вуьту, цара хьо машен я хьайн махкахь цхьа придумать дина нохчашка елур ярий, машен я а ца вуьту, хьайн махкара хьаладолуш долу нефтех цхьа дезар дан а ца вуьту, хьо хӀума дан вуьтуш ма вац и цара. Но царна лаьа, и седьмой векехь долу хӀума генара хан ма ю, эцу хенахь кеманаш дац шуна, мотоциклаш яц шуна, даже велосипедаш яц шуна. Хьан хьекъал цигахь дита лаьа царна. Хьан цигахь хьекъал хилча, хӀара тахана дӀайоьдучу прогрессехь хьо хир вац. Хьан культура йогӀо лаьа царна, хӀунда аьлча хьан культура хилча, хьуна хӀумаш дагайогӀур ду, эхь дӀаяккха езаш ю дуй. ТӀаккха цундела моттаций дӀайоккху цара, леларций дӀайоккху. ЦӀераш хийцийтина вайга. Тахана дуккха Ӏарбой цӀераш ю вайна тӀетехкина. Вайнаха олу цхьаболчара, вайна хӀун дина цара, цара вайна дина хӀума ма дац олий. Эй, хьо дукха ван, кхин хьуна цара хӀун дан дезара? Тахана хьо чухула и церан хӀума хьеха ма диннехь, дойнаш дан довлла вай? Цхьаберш ала ца бехь, хотта ца хӀутту, ша шена признать дан хьажахь, Делахь, ӀегӀина хилла-кх вай селхана дӀа, аса наха. Тахана гучу ма даьлла хӀара мел, иштта хила ма ца хилла хӀара мел. Со-м вац харцонна тӀаьхьа а гӀоьттина дӀаваха лаьаш. Суна-м ца лаьа эцу харцо бахьана долуш, сайн махкахь болу нахана тӀечийгӀа, сайн мохк галбала, суна-м ца лаьа сайн тӀаьхье оцарна кога кӀела а йиллина, гӀазкхашна, даим маьрша дахийта ду вай, царна кӀелара хьаладовла гӀерта. Юха эцу Ӏарбийн идеологи тӀе йиллина, хӀора олу Ӏарбий бехкой ма бац, Ӏарбий бехкий ма бац. Эй, уьш бехкий ца хилча, уьш хӀун дан баьхкина Дербента догӀун, тур даьккхина хьа? Уьш хӀун дан бахана Испанера дӀа дона, Инди кхаччалц дӀа? Оцара хӀун дан яьккхина дона? Егги и Ливи хьан хӀунда яьккхина цара, Ирак хьан хӀунда яьккхина цара дона, Египет хьан хӀунда яьккхина цара? А тахана отказ дан гӀерташ ву иза. Шаьш ваххабизме отказ до бохуш, дуьнене мохь бетташ ву Бин Салман ша. Шаьш хӀинца реформаш еш ю, зудчуьнга машен хоккхуьйтур ю, кинотеатраш йойтур ю, музыкальный театраш йойтур ю, еш ю, уже шайн ю бохуш, бохкуш бу уьш. Ну, вайга и ма де баха. Вай тахана дуьйцуш дерг музыка локхуш верг стаг ваций, халха волуш верг стаг ваций бохуш, церан хӀуманаш вайна хьадохьуш ду. Вай хила долу Вай ялсамане яккха еза-кх, ялсамане яккха еза-кх вай. А ялсамане гина стаг а вац, йийцина ю, Ӏеха ву адам хьекъал дуй, и тилар чу дига, ду шайн хьалха тӀаьхьахӀиттина болу солдаташ буй, цаьрга уьш дона сопротивляться оха, дуьхьал а ца бовлийча, мелла бала бахийта, хьуна цигахь оццул зданеш хир ю хьуна, изумрудех. Хьо дуьнен тӀехь кибичкеха дашо цӀенош да дац хьуна, цигахь дашо цӀенош хир ду хьуна. ТӀаккха зуда яло аьтто боцуш хан хилла и церан. Хьуна цигахь хӀоккхул гуре хир ю хьуна, ткъа и стеган хьекъал, ва, Дела дона, оццул бала хьоьгуш хьо дуьнен чу Ӏачул, хӀара джихад ду боху, джихад вала а велла, цига дӀа ваха веза-кх ша аьлла, кхин хьекъал ойла ца йо цо шена дезачун дукха сатосий, фанат хуьлий, олу-кх цара дуй, и корта хьера а бовлий, иштта дӀабоьдуш царна яздина долу хӀуманаш дуй. Деши цӀено и хӀун дан вала, деши, допустим, и деши цунна мах маца хуьлу, цхьа эца дохкарна, цунах цхьа обменне эццахь дуй. Но хьуна чохь а деши хилара, иза цхьа а цига смысл яц цӀено. Кхетий шу, и цхьа и довха хир ду аьлла а дац, цума а дац. Деши хӀунда деза, цунах цхьа обмен еш хилла хьалха. Цунна мах беш хилла. А как ша цо хӀума деш дац. ХӀинца и деши цӀено хӀун до цунах? Цо бохург ма ду. Адам ду. И хабарш дуьйцуш дерг адам ду шуна, ладогӀалаш. И Дела вац шуна долуш стигалара мохь бетташ. Ле малик дац шуна, гагуш мохь бетташ. И хабарш дуьйцуш дерш адамаш ду. Адамо адам Ӏехош ду. Шен гӀуллакхана. Тилар чу дуьгуш ду. Хьажал, хьуна къематдийнахь стом хир бу хьуна боху, тӀаккха ахь эр ду бах, о, аса хьалха баа ма биъира. ХӀан-хӀа, боху, юха адам ду хьо, хьо тилар чу дуьгуш. Хьалхениг ма бац царна хетар ду и бохуша, адам ду хьо Ӏехош. Ахь фантазировать до эхь кхидӀа, цо уже фантази юкъа ма вигга хьо, хьуна иштта охьабохур бу и куьйгада, вара аса хьалха баа ма биъира, иштта бан ма бара, а, и хир бац и дона, хьуна моьттуш хир ду и бохуша, адамо адам Ӏеха а деш, шен гӀуллакх деш бу. Царах бизнес эр дара современный маттахь. Цхьа хаттар ду-кх сан. И хӀинца и вай белла болу кӀентий буй, оцу гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш. Уьш гӀазотехь бац бохург ду хьан? Дац. А гӀазот бохург хӀун ду хьан, шайн мохк ларбеш, шайн мохкана дуьхьал болу кӀентий бара уьш, уьш бацара Бин Салманий, церан арабский дона, церан бизнес хьалаяккха, церан идеологи шер ягӀойла. Уьш вай мохк ларо, мостагӀа вай мохк чу веачий бай, царна дуьхьал болу бац. Сабур делаш, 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 цхьа минота. Хеш хуй, со хеш хуй. Хеш хуй, хеш хуй. ГӀазотехь бацара хьуна уьш, гӀазотехь бацара хьуна. ГӀазот бохург хӀун ду хаьий хьуна? Нападение ночью на женщин и детей. Цунах гӀазот олу. Просто ца хуучунна хоуьйтуш ду шуна. Дальше дистхила шу. И ду кхин вай Ӏарбой дешнаш дац, хьалоций, эца Ӏарбой хӀуманна тӀехь дӀадан гӀоьрта вай, эй, шу дукха даш. Вай гӀазкхий чу баьхкинчу хенахь, зудий, стегарий дуьхьал бевлла. А гӀазкхаш вай до душманаш дайа боьдучу хенахь, зударий ма бацара дӀахӀиттина тхо де гуш гӀазоте, бераш ма дацара тхо де гуш бохуш. ГӀазкхаш вай использовать дира цу хенахь, цхьа нах байа дигара вай. Цхьа нах шайн нормально баха гӀерташ бара, уьш хӀаллакбеш. Уьш хӀаллакбина ма бевллана, шайн 89-й годехь уьш чуьра арабевллара, юха вай чохь тӀом баьккхара цара дуй. Юха вай я террористаш ду бехара цара, цӀеллиг цӀа вайн Ӏарбой муьлш бу ца хаара, цара связь яцара, цхьа хӀума а дацара, гӀазкхаша вай свести дира цара царна. Шаьш уьш чу балийра, хӀо дуьненна хьалха, хӀо дуьненна вай тӀе ца лоцу дери, и нах царна гергало долуш бу и нохчий, цундела оха хӀаллакбеш бу, дӀа са хӀо дуьненна балех бойла нах царна бохуш. ХӀокху хьа а баьхкина, вай эцу хенахь дош олуш дацара, телевидени яцара, цара вай бехдира. ТӀаккха хӀо дуьнено шаьш тӀе ца лоцу дера ма ву и бин Салман, мы отказываемся от ваххабизма бохуш дуй? Тхан театрш ю, тхан концертш ю, Тхан Новый год ду бохуш, воллуш ма ву и. Оха зударшка машинаш хӀоьттуьйту, оха зударий хӀинца юхахьа махьрам воцуш, дӀаса а йогӀуьйту бохуша, нефть хӀума-м йохку цара, но дальше больше церан, цара царна считаться деш дац цо гӀара. Шайца дуьнено считаться дайтархьама, цо и дуьйцуш ду. А вай я, и царах дисина долу хӀума, цара дӀатоьттуш долу хӀума, тахана и хьалаьцна вовшеха чучу гӀерташ ду. Кхетий шу, вай погода разница муха ю, оццул разна ду-кх вай Ӏарбошца. Вай Ӏедалехь доцуш долу хӀумаш дац, уьш ша догӀна цигахь да дац. Церан Ӏадатехь долу хӀумаш дуй, вай Ӏедалехь да дац. Вай чӀогӀа гергара нах ду, вай кӀеззиг нахах даш хьадойла нах а ду вай. Иштта хьадаьхкина а ду вай. Вай царах тардала ца деза, вай вайх тардала деза вай нохчех дуй. Шу дукха дала. Царах муххале а тарлур дацара вай, ну, хьажа, хӀинца и тӀом беш ду хьуна оцу кестан дуьхьал летта болу вай вежарий, церан гӀазот дац бохуш, тӀаккха гӀазот ца хилчахь, къематдийнахь царна цхьа а дарж хир доцуш. Ваша, хьо нийса кхетийта боху юху. Хьо нийса кхетийта боху юху. И бохург ду, буьйсанна тӀе а летта, бай а байна, дӀа а бигина церан зударий по кругу а яхийтина, церан бераш лайдина боху. И церан хӀума дуй? Нохчий ца ваьлла тӀе. Ладно, тӀаккха вай нохчий маттахь ду хьуна, и вай белла болу кӀентех хӀун олу? Нохчий къоман турпалхой, нохчий къоман къонахой бу. Вот и турпалхой буй вай дӀабойла болу, оцу кестех летташ болу. Къематдийнахь ду хьуна, царна цхьа а дарж хир дац бохург ду-кх шуна, ди, вайла лакхара хир бац. Ваша, цигара хьавеача связь ваьлла цхьа а вац. Хьавеача связь ваьлча, эрам дара ас царна хӀун елла. Сатуьйсу вай, хиларе, сатуьйсу вай. Царна цхьа дика болх хилар, царна, массарна. Амма шен махкан маршо къуьйсуш волу саг вац, дӀо цхьа купи-продай хила везаш вац. Шен мехкан маршо къуьйсуш волу къонах, шен дӀо барыга санна дац, я щас здесь это сделаю, а мне там 72 гури будет, цхьа базар лело е, барыга вац. Шен махкан маршо ларъеш верг, къуьйсуш верг, шен къоман сагатдеш, цунна тӀе бала ца баийташ, собой жертвовать деш ву иза. А там уже Дала иштта муха разобрать дийр ду иза вай, сатийсар доцург цхьа дика цхьа. И селхана хазийтар-кх вай цхьа эмкалш юьйцуш. Валийча, ялсаманехь эмкалш хоьхкуш лелар долуш ду-кх вай, передвигаться деш. Эцо юьйцу эмкалш муха хир ю, цунна седло муха хир ю, цунна важа муха хир ю, цо ког тоьхча и дӀасакхуьссур долу дешиш бохуш иштта дуьйцу. А эмкал вайна хӀун хаьа, это эмкал пустынное животное. Пустынехь бен Ӏаш яц. Северехь цхьа а, чекхдаккхийталаш. ТӀаккха юха кхечо дуьйцу, базарахь эмкал жижиг духкуш долуш, кхиниг эца мегаш дац. Сабар денаш. Эмкалш тӀехь вай лела дезаш, тӀаккха получается, ялсаманехь гӀамаршкахь Ӏа дезаш ду-кх вай. ГӀамаршкахь Ӏийра. ТӀаккха и эмкал дӀа мел йоьду, хьан иштта дӀасахьоьжуш, хьайн луъучо волавелла лелаш бохуш, цхьа гӀамаршкахула волавелла лелаш. Ас ойла йо. Северехь Ӏаш болу нах буй? Оленин воцуш, северный народ. Церан дууш дерг жижиг олень ю. Эмкал цигахь хене яьлла, сразу дийр ю эмкал эцу шелонгахь. Цуьнга яа лур яц, лелалур яц. Вообще, ши де доккхур дац эцу эмкало. Кхетий шу? Цо и буц ловр яц, хи хир дац цунна. Вукхара и до юуш йолу буц ю, цунца ду цара и хи мел долу ма. Шело ловр яц эцу эмкало. И северный народаш, уьш цара эмкалш хоьхкур йолуш ю те? Но цигахь и шайн олень жижиг ду цара, оленаш ю цара хоьхкуш. Цо хене бохуш бу. Ӏарбоша шайн кхин хӀума ца йовзийтира, и эмкалш ялсаманехь, эмкалш хоьхкуш лелар ду бах вай. Хьажа, эмкал хехка езаш ю-кх ялсаманехь. Вай тахана наха кема а даьккхина, вертолёт а даьккхина, машен а яьккхина, эмкал хоьхкур йолуш ю-кх вай. И туьйранаш дуьйцуш, Ӏаш бу кхара нах вайга. Представьте, вайн еш вино а буьйцуш, дӀаоьхуш, и вино, и муьйлуш. Вай ирш эхь ма дуй, шайхаш бу и дуьйцуш, и сийсара, и дийциниг, ИбрахӀим, хьайн дог даха, хӀокхе ладогӀа, просто ладогӀа. Шайх ву и, Ӏарбо шайх ву вайн ялсамане юьйцуш верг. Ахь эцу ладогӀа волуш. Эхь ма дуй. И Ӏарбо, и шайхаш яц, и хӀумаш юьйцуш йолу. Церан цхьаьний пусар деш вац-кх со. Уьш фантастикаш ю. Нах наивный бу. Кхетий, дукха О, Шерлок Холмс кино дагайогӀу шуна? Оцу чохь и доктор ву, Ватсон, и важа Шерлок Холмс, и расследованеш еш бара-кх уьш. ТӀаккха, ну, помимо них, кхин нах ма хилли цига шайн, жим корта развитый нах ма хилли, и цхьа «Собака Баскервилей» олуш цхьа кино яра-кх, хьалха дуьйна цхьа дагахь лаьцна. Яра, яра, со хьаьжжа-кх цу кино. Оцу жӀаьлан тӀе фосфор хьаькхна, кто-то просто шен цхьа для испытания или для прикола ца хаьа суна. И жӀаьла дара-кх цига лелаш. Они думали, иза цхьа неземной цхьа хӀума моттуш, да, все люди пугались. Кхоьруш дара адам. Иза наивностью. Вайн нах а хилла хьалха заманчохь наивность. Ӏаьржа цициг дегӀа даьлча, хьуна нуьйда лаца езий, хӀара дан дезий, потому что цхьа иштта развитие ца хилла. Это был 20 век. Вайн кхин информация хууш ца хилла. А тахана хӀинца ас любой чу ойла йоккху хӀинца. Хьажалахь. ХӀинца и вай бусалба боху-кх вай, боху вай бусалба тахана. А? Цхьаъ хила дезаш дуй и дин? Или масийтта хила дезаш ду иза? Цунах ца кхета. Цхьаьнниг ладугӀу, цхьаммо шен агӀо юьйцу. ХӀоранна шен-шен течение. И ду-кх ша дерг галдаьлларг. ХӀоранна шен-шен течение ю. ТӀаккха тахана тӀекхуьуш поколениено хӀун дан дезаш ду? Муьлхачу агӀор тахана, суна ца хаьа. Вай даккхийнарш оццул галдех долу бая, вай и ламаз тахана, хьажалахь, хӀинца хӀокху Европе особенно, тахана вайна, хӀинца меттиг чохь, как раз хӀокху Узбекистане хьожуш ву со, до того развитый Узбекистан. Шайн балха тӀехь церан обычно ду-кх церан, иначе по-другому у них не может быть. Шайн балха тӀехь эцу йистах бой ламаз деш меттиг бу церан, вай цӀахь а бу и меттигаш, ладно. А кхузахь попробуй хьан ламаз хан тӀекхача хьо ламаз деш, хӀора дийнахь цу ламазан хан выделять деш, 10 минот ила, 15 минот ила, хьоьга ца леладойту. Тахана я хьо, аса-м тахана сайна хуучу агӀор лаьтташехь а, со болх бешшехь а доьшу иза. А и ламаз, и функцияш ю, хӀинца эр ду-кх вай, и дӀахӀоттар, и шадолу хӀума, иза мичара хьадаьлла, мичахь илла а, билла а аьлла дуй или дац, иза сан ца хууделла хоьтту шуна иза. Я иштта вуьйцуш вогӀуш новкъа, дагахь коьрта чохь дича а мегаш ду или обязательно и Пайхамарс эмкал тӀехь, ишак тӀехь хиъ Ӏаш вуьйцуш леш деш хилла кхин муьлхачу агӀор йирзина елахь. Это, вообще, соьга хаьттича далахь, аса ламаз муха дитина, соьга дита доьналла муха кхечира, иза Къуръан чохь ламазах лаьцна цхьа дош дац. И олу массара. Ашло, и сайн чу чохь доций хиъча, хьайн ден докъа тӀехь дисахьара аьлла дитар-кх аса, Дела шен Дала, Дала мукъалахь. Вай ламаз де аьлла дац Къуръан чохь. Намаз-то зороастризм. Зора дац, хоша, цхьа дош-м дац, цхьа дош теша. Вай. Азла, эц ламазехь хьо дӀахӀоьттинчу хенахь, ахьа эц Къуръан тӀехь яздина, Къуръан адамаш яздина ю шуна. Ну, хьажал, бисмилла доьшу, ну, эттахьаг дуй, а охьахиъча доьшуш долу. Иза эц тӀехь да дац. Иза Ӏарбоша, ду, хьан седьмом веке дӀаваха вариант ма яц хьан. Эцу хенахь до, листокаш ма дац, ручка яц, хӀинца санна, цхьа шекъан цхьана хӀуманца лелош хила хир ду цара, но эцу хенахь цхьа цӀока лаьрна кечъеш, да, дабахийна, массо а агӀор, боккха болх бой, тахана санна, дарра станокаш йолуш хьуна мел деза а дона, ахча а до вай тахана кехате, эцу хенахь деши, дети или кхин эчигаш лелош хилла цара. Аьтто болу хӀума дац и церан дан. Ицу тӀаьхьо юкъадаьлла цара, тӀаккха царна дагадеана адамаш ма ду уьш, йой, аса юха ма боху шуьга. Вай коьртиг вай болх ца байтахь, хьечо вай лелор ду шен коьрта царна. Хотя вай и санна Дала кхоьллина адамаш ду, но вайна вай адамаш ца хета, ле вайна Дала делларг хьекъал ца хета, цернаг бай, тӀаккха цара вай лелор ду. Цара тӀаккха уьш цига дӀагӀур бац и нах юханехьа. Вай эр ду, и ду седьмой векехь хила долу хӀуманна тӀехь, иштта хьалаваханера на седьмое небо аьлла. Мича тӀехь ваханера эр ду вай? Ду цхьа вуй, говра яц или вир яц, цаьршинна юккъахь йолу хӀуманан, цуьнан цӀе туьллур ю вай цхьа мулла аьлла ю аьлла. Я Буракъ. Я Буракъ аьлла цӀе тиллина, цу тӀехь хьалаваханера. Эцу хенахь даже дага ца деана царна скафандр, мафандр, муха волур вуй, муха вогӀур вуй. И дуьйцуш да дац, главный вай дӀааьллачарна, эцу хенахь хьалха кеманаш, самолеташ, цхьа хӀуманаш хилла яц дона. Ойшли автобус. Иштта хир ду, дӀааьллачарна, уьш дӀатешар бара уьш, амма вай чӀогӀа дика вуьйцур ву и инзар. ТӀаккха иштта хир ду аьлла. Эцу наха шаьш юкъадаьккхина, юкъадоккхучу хенахь, эцу ялсамане хьалаваханчу хенахь, цуьнан хезира маликаш, деш долу хабар, Далла юкъахь деш долу хабар, пайхамарна юкъахь деш долу хабар, эцуьнан тӀетхьаг дийр ду вай олий, цара иза вовшах а тухий, тахана ахь деш долу ламаз, ахь деш долу ламаз, хьайн дан духовно гӀоза дойла ахь. Иза Ӏарбоша яздина тӀетхьаг ду шайгара. И эцу Къуръан тӀехь дац, цхьана а дац, цара шаьш придумать дина хӀума ду. Ну, и нахана придумать дан дага хӀунда деана? Уьш Меккера ара а бевлла, хаза нехан санна йоккха цивилизаци йолуш Ӏаш йолу Египте а кхаьчна уьш, кхеча а кхаьчна уьш, Инди а кхаьчна уьш, массагара цхьацца хӀумаш хьалаайош, церан хӀумаш дагош. Масала, вайн масал далош, вай Сибрехь дуьгучу нах вай книгаш муха ягийра, церан память стереть де еза хӀуъа дина аьлла. Иштта иза нехан память стереть деш, шайн хӀума цаьргара хьаоьцуш, шайн ду бохуш, хӀунда аьлча цуьра хьалха Тора деана, Инжил деана, эс и хӀумаш ма дай эс тӀехь. Хьаоьций, уьш боьха ду шуна, уьш нийса бац шуна бохуша, и Ӏарбой хӀуманах эхь хеташ бац. Цара шаьш хӀун до ца хууша, цу заманахь дукха гӀо гӀарцонаш Далла тӀе яздина цара. Эхь ца хета царна, и Деле а ягӀош адам Ӏехо, и Делера ду бохуш, хӀунда аьлча хьоьга проверка ялур яц цунах. Цара просто дуьйцур ду хьоьга. Цундела цара юкъадаьккхина дуй, тӀетхьаг шайгара дуй, и дац Къуръан тӀехь. Шайгара придумать дина хӀумаш ду боху ахь. Вай ду де, адамо, ас юха ма боху хьоьга, ваша. Вай шиъ цхьа ден даш хилла, цхьа ден, короче, цхьана геннара хьавогӀуш ву-кх вай шиъ. Эллиг цӀа ца аьлла-кх соьга. Дала бахара, Дала и де баха бохуш хабарш ца дийца вара дуй, цхьаьнгге вист хуьлуш вацаре, цхьаьнций связи вуьлуш вацаре. Кхин дуккха адамаш ду вай дуьнен тӀехь и связи волуш воцуш. Единственный и ши къам ду-кх, и жуьгтий, уьш цаьргара хьаэца, и керст бу бохуш болу, и уьш, царах цунах шайн бизнес йина, ну, вайн цунах бизнес яц. Вайн цунах чӀогӀа гӀо болхуш дукха бов эцунах. Ламаз хьайн для успокоения души де цхьа проблема яц. И, ну, факт, хаттан дер боху хьуна ас. Къуръан тӀехь тӀетхьаг дац хьуна, ахь и доьшуш долу. Эцу ламаз юкъахь ду хьуна ас. Къуръан тӀехь, ас ала валийта, Къуръан тӀехь хьо иштта нийса дӀахӀотта, хӀара куьг хӀокху куьг тӀе дилла, юха тӀаккха дуьххьара Фатихьа деша, юха догӀуна, Фатихьа деш ма ваьллина, иштта рукъе охьагӀо, хьайн ши куьг голаш тӀе а диллий, юха хьалатаӀа бохуш, иштта яздина дац хьуна. ХӀоккхул сужуд де бохуш яздина дац хьуна. Нагахь санна Къуръан за истина боху ма цхьа доказуемо долуш долу хӀума дуй, а иштта хьалацахь, и дац хьуна. И эца наха адамаш яздина ду хьуна вайна, если что. И дац олуш хезна. И марха кхабар гӀуллакх дуй цу тӀехь яздина? Кхабар гӀуллакх ду эца тӀехь яздина. Ну, эца нехан цхьа промах мичахь хилла хаьий хьуна, цара малх царний дустина ду цу заманахь, цхьа чумаш йоцу цхьа хан ма йий, тӀаккха эца тӀе баха ма безий уьш. Цундела хан малх царний аьлла цара. Малх хьалабаларций, малх чубузарций аьлла. Ну, оцу нахана хууш ца хилла, Чукоткехь, Норвегехь, иштта дуьнен тӀехь меттигаш юй, беа баттахь, шина баттахь малх дӀа а ца буш йолу меттигаш юй хууш ца хилла царна. Цундела цара и аьлла, а тахана царна и дуьхьал детташ ду. Аса гуттар а хӀума ца хуучо, циге дӀа а вахана, циге схьа а вахана, хьалхалерчу хенахь, хьуна хахь кеманаш дац хьуна. СаӀаташ дац уьш, англичанаш юкъадаьккхина ду саӀат. И цхьаьна ца догӀу. ХӀинца шаьш а бу уьш, шаьш хӀун дийр ду ца хууш эцарна. Ну, цара хӀинца хӀун деш ду хаьий хьуна, эца тӀера жима дехьа хьавогӀу со. Салман хӀун боху хаьий хьуна, вай реформаш йийр ю боху. Эца стагана тӀетоьттуш ду хьуна цара ваххаби, и ву боху, и ваххабизм юкъаяьккхина. Цуьнан тӀе а теттина, цуьнан идеологи школехь, институташкахь сократить йийр ю вай, мелла дӀайоккхур ю вай и боху, хӀунда аьлча современный хенан царний гучудаьлла долу хӀуманаш дуккха а ду уьш, эца юкъахь ца догӀу дера, шаьш яздина долу хӀуманаш. Иштта хьал ду-кх цигахь дерг, эццахь промах хилла-кх царна. Кхетий хьо? Понятно. Но обязательно ду и марха кхабар, дуй сагана тӀехь. Ду ди? И хоьттуш Иза хьайна обязательно муха эр ду хьоьга. Иза хӀинца эца адамаш хьадеана долу хӀума ду, хьалха вай кхечу кепара хилла бан и малх кхабар. И церан марха кхабар да дац, церан Рамадан ду дуй. Хетий, Рамадан олу цара, а вай олий марха кхабар. И кхечу кепара хилла боху вай иза. ХӀинца ас дерг ца хаьа. Вай именно, вай нахана юкъахь ма дуй и хӀуманаш, и даже суна хеза-кх и даже. Аяла. И хатта даже бакъо яц боху. Марха ду я, марха дац цхьа, ахь хӀунда ца кхобу? Хьо тахана кхабало хьоьга иза? Кхана я могуш воцуш хуьлу, я йиш ца хуьлу, массанхьа хуьлу, ситуацеш разных хуьлу, я давление йолуш хуьлу, молла ма лелаш саг хуьлу. Тахана ахьа ду сан, уьйсар сан состояние яц и кхаба аьлча, хьуна буххал хьоьжуш нах а бу вайн юкъахь. Хьо дош ца хьоьжуш нах а бу вайн юкъахь. Дера шорта бу уьш. ду. Аллахо, пайхамаро хьо дехьа мичара хьадийш ду. И бусалба дин хьадаьлча дӀадогӀу дезаш ю. Большинство населения мусульман или шариӀат ду. Шу сецош цхьа а воллур вац шу, со лично сайн ваша вуй, иза Ӏадика неӀ тик хила дӀаволу дӀа вай лай хила дӀаяьлла. Таг йоцу мел сайн ваша дӀа, ну, саца сец, кхузахь и дӀахӀотто гӀерташ, цо кара герз оьций, сайн нанас вина вешиг нир дӀатуйтур йолуш ву-кх со лично. БӀаьрг негӀар дӀа ца тухуш. ХӀунда аьлча цо шена дина ца Ӏаш зе, шен доьзална, сан доьзална, хӀора нохчичун доьзал зе дохьуш ву и. Ша хӀун деш ву хаахь а, ца хаахь а. Ну вай тахана и ца хилийта, хӀинца дуьйна дуьйцуш ду хӀара нохчашка. ХӀокху хӀуманна тӀе вай догӀа йиш яц, вай дайша мел дина долу хӀума бех ду, вай цӀе дӀайоккхуш, нохчо вай дай честь и славу, репутацию наших предков бехъе йиш яц затмить арабским дерьмом. А вай дайша хӀун дина? Вай дайша къонахий хилла-кх, тоьлла болу кхетам бина нохчалла, адамалла, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, оьздангалла, сий, пусар, хам, лулахочуьнца муха хила веза, гергарлонаш муха лело деза, мостагӀчуьнца муха хила веза, накъостица муха хила веза. Массо а хӀума дита охьа а диллина дӀабахана бу, деши санна цӀена кхетам битина. 21 векехь цуьнга кхочуш кхетам бац кху дуьнен тӀе хьагайта, муьлха дин, цхьаммо леладеш дац ахь децна. ХӀун бу ара? Цхьаммо леладеш дац хьалха боккха нахара лелош берш бан бу, кӀезиг бу-кх. КӀезиг бу-кх. ХӀара бусалба дино и лело волавелча, хе-хе-хе, шу нохчалла хӀун ю, мунафикал ю-кх, хе-хе-хе. Боху, нохчийн мотт буьйцу, цхьа суьйлий ю-кх, ела а йоьлуш лелаш, яхкелла суьйлий. ТӀехьаьжчи инцести тӀаьхье. Шен вид яц инцест, ши чой балош, гӀовше ши чой лелош Ӏаш бо, пайхамар санна. Марша вогӀу, нохчо, вистхила. Вендетта, цхьа-ши-кхо де хьалха видео чохь цхьа йоккха мажа йина, мекхаш а доцуш, цхьа йоккха батта йолуш, цхьа вари цунна, а вистхила, хьаьжна цунга аса видео. Он тебя... Вар, вар, иза вар, иза. Вар, и суьйли. Цо хьалха гина и видео. И доца дийча для недалёкого ума. Иштта генна цхьа хьекъал доцуш берш бац, цаьрга гӀазкхийн маттахь а эр ду ас, нохчийн маттахь а эр ду ас. Шу Ӏадат боху хӀумма яц, медленно, это не мытьём, так катанием олу цунах. Тхан порядок, тхан правила, тхан гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, не Ӏадат, культура. Будете жить по нашим правилам, хотите вы того или нет. Это потихонечку, потихонечку. Хьо ирчина бохург ду и, хьан культура хӀума яц бохург ду и, кхетий хьо? Иштта дика кӀорге даьккхича. Хьайн Ӏадатца, хьайн гӀиллакхца, хьайн гӀуллакхца, хьайна хаа хууш, где тебе нельзя рамки переходить, где как себя надо вести, вай варих деха дуьйна, Ӏа вахар, баккхийчу муха хила веза, хьаша чу веача, мел воккханиг чу веача муха хила веза, и ша долу уже установленный долуш ма ду, цхьа а хӀума оьшуш ма дац, кхечу меттера юккъе детта, бича оьшуш бац, не надо. Дополнение к нашему этикету, нашей культуре, нашей вере никто не надо вмешиваться. Мы генетически къинхетаме ду вай, адамал йолуш ду вай. А окху меттехь окху иштта боху, окху шайхо иштта аьлла, иштта хила веза, цо ца аьлча хууш ду вайн. Со велаш шуна. Цхьа ши-кхо дош алийта шу. ХӀинца хӀо деношкахь цхьаьнца хабар дуьйцучу хенахь, иштта хезира суна, нахана хезира, но мичахь ду и дӀаяздина бохуш. Цхьа дара Жак Ширак вац, цо аьллера боху, вай цхьа 100 эзар нохчий, 100 тысяч, иштта вай мохк нислахь тӀелаца аьлла. ТӀаккха цо соьга хаттар до ас аьлча, хьанна дӀаяздина дуй и дӀаса? Ас элира, иштта хьалха цхьаьна гайта ма гайта, цхьана кӀанта дӀаса аьлла. Ну, цо элира, йо, нохчичо яздина ду бара, нохчичо цхьа иштта хӀума аьлла. Ну, эс тӀера бахьана долуш, и бахьана даьлла, ас хӀун до, гӀазкхашна вайна хаа ца лаьа хӀумаш ду дуккха. Цара ахь гӀазкхийн маттара чу яздича, хьуна ца карадо, карадахь нисхьа цӀарах карадо хьуна. Ас английский маттара хала аьтта догӀуна яздо и Жак Ширак нохчех лаьцна хӀун аьлла аьлла. Хьовсалаш, мел тӀаьхьависина со цхьаьна дац, мала хьалхе хаа дезаш дара суна и хӀума. Ас ахь яздо, яздинчу хенахь суна Раз олий, английский матар гӀорррррр охьадуьллу, юха аса ца до, перевод ца йо гӀазкхийн матар. Юха аса перевод тӀе доккху. Суна хиъна долу хӀумаш дац цуьнан уьш, хӀунда аьлча гӀазкхашна ца лиира вайна хаьа. ТӀаккха цигахь яздина ду-кх, Жак Шираку Путине царний хабар дуьйцуш. Хьажа, боху Путинега цо, иштта шайна вистхилчул тӀаьхьа. Шаьш бархӀ шарахь Алжирецани, хаза нехан санна чӀогӀа тӀом бина шаьш боху. Ну, шайн хӀума нис ца делара боху дуй цигахь. БархӀ шарахь къахьегна, оццул догӀун, дехьа-сехьа нах хӀаллакбеш. Шаьш гӀуллакх хир дац цунах аьлла, хӀара догӀун, маьршийта еза хӀара Алжир дӀаса аьлла, и хӀума дира шаьш аьлла. Шаьш царна пачхьалкх кхолла бакъо ялар шайн дика ду хьалаца аьлла. Ну, шайн реза боцчу нах бара боху, шайн цхьана президенто нах реза боцчу и динера боху. Путинега боху цо, ша шен опыт тӀехь дӀадаьхьна долу хӀума ду хьуна боху, нохчашца а лелош дерг, и решение хир яц хьуна боху, а уьш байа а бойуш, и нах, уьш хӀаллакбеш, и хӀума леладахь. ТӀаккха Путинца боху, ша вац уьш бойуш боху, ша уьш чубаьхкина болу иностранцаш бац, уьш бойуш ма ву ша боху дуй, и экстремисташ дуй, чу яьккхина ваххабизм, ерриге дӀаса и система, шаьш чу ялийна вайна. Уьш бойуш ву ша дӀаса боху. Ша хьоьга юха боху хьуна боху вукхо, юха повторяться деш вуй. Ас боху шуьга, английскех яздинера ас. ТӀаккха бен выдать цунна дина дац шуна уьш. Ас гӀазкхи яздинчунна выдать и хӀума ца до хьуна. Юха боху цо, ша уьш бойуш вац, ша уьш дӀаса догӀун чубаьхкина, и нах царна хьийза беш, вай царна хьийза деш, экстремисташ бу царна чубаьхкина дӀаса, уьш хӀаллакбеш ву ша. ТӀаккха суна ма хаьа эцу хенахь хилла волу. Делахь, ахь хьабалийча бен тхо и нах хилла а ма бац, тхуна уьш бойуш ма бацара догӀун. Аша хьабалийна ма бай тхуна уьш. Ну, и нах шен дага иштта Ӏехабо цо, важа Ӏад Ӏа тӀаккха. Юха тӀаккха кхидӀа воьдуш ву со, юха Примаков каравоккху, кхечахь кхин цхьа хӀума яздо ас, интерес кхетий, вайн хӀара дара аьлла, суна ма хиъна ма дацара аьлла. Юха Примаков веанчунехь, Примаковга боху цо, ша иштта аьллера боху, ша хьоьга а боху, и нохчий шайн маьрша баха бита баха оццул къахьоьгуш бу уьш леш маьрша довла гӀерташ, дӀаса, ша вац эс тӀехь боху, ша дуьхьал а вац цуман, ну, иштта, хьайвохуш ву-кх шайн политика дӀаса олий, цо отмазка йо эццахь. Юха тӀаккха Ельцине тӀекхача цара нисло цуьнан, эс тӀехь доьшучу хенахь, Ельцина до шен цхьа дачехь ву боху, уже почти отставке вахана. Ельцинега цо иштта дӀаса ша Путинега вистхиллера, ша реза вац, боху Жак Ширако, Путинца бохучунна. Шена хаьа, шен хьекъалций хаьа шена боху, шен практикиций хаьа, насильно мил не будешь олуш гӀазкхи дош ду, цунна гӀуллакх хир дац олий. Юха тӀаккха Ельцинца олу цуьнга, суна хета, нохчийн маттара аьлча, суна хета, хьан Путине шу шинна цхьана юккъехь, шу ши цхьа берта, цхьана бертан тӀе вогӀур ву олий, чекхдоккху. Вайшинна, и нах вайх бистхила хилла, вайх дош аьлла хилла, иза накъостийга ша гӀалат дина бархӀ шарахь. ГӀуллакх ца хуьлу цунах, цунах решени хир яц, Ӏадбита нах маьрша баха аьлча нахьа, Путинара шаьш хьабалийна болу Ӏарблой кхин берг, церан ерг литература печатать деш чутоьхна йолу хӀума, как будто шаьш цара царний тӀом беш бу, нохчаш царний беш бац аьлла. Шаьш печатать йина йолу литература шаьш бесплатно хьаеана КамАЗ тӀехь, Москвара дуьйна вай Нохчийчу. Уьш хьан карахь карийча, хьо экстремист ву, хьо хӀун динарг ву, ахь яц хьуна печатать йина, ахь яц хьуна Сауде вахана хьаеана, цу хенахь хьо Сауде воьдуш ван а вац. Хетий шу? Иштта вай цхьа дош ду-кх олуш, кнут-пряник. Вай цхьа вай коьртачу царний болх ца бой, вай хӀуманна тӀаьхьакхиа а гӀоьртина, вай тӀаьхьа ца кхуьий, гӀазкхичо жизнехь хьоьх дика дош аьлларг, хьан накъост хир верг хьоьх мостагӀа ву бохуш хьуна, хьо Ӏеха а веш, иштта лелор ду-кх вай, шу дукха дахарш. Вай ваьш карахь ду-кх вай гӀуллакх дуй. Кхечо ван веана вайн дийр дац, хотя и дош аьлла цо, вайна хууш дерг хӀун дара, жуьгтийн тӀом ма болабе дӀаса аьлларг дара, но Жак Ширакса и английский маттара, оказывается, кхин журналисташ перехватить ма дина церан хабар, цигахь дӀахӀуьттий хила ма хуьлий цара хабар дуьйцучу хенахь. Вукхо иштта отмазка йина шуна. Вай дойуш бацара уьш, дайина шун вай ма дай. Кхин иностранцаш бойуш бу-кх уьш, шаьш чу хьабалийна болу. ГӀазкхашна ца лиъча цхьа иностранец вогӀур вацара шуна. Царна ца лиъча журналисташ ца баьхкина шуна. Цара бохкуьйтучу хенахь дуьххьалера тӀеман бахка а баьхкина шуна и французаш, и англичанаш. Вайх дуьне дӀадерзийта шаьш адамаш хӀаллакдина шуна цара, коьрташ дохуш, кхидерг деш. Вайна езаш йолу связь, таханара связь ю-кх, вайна муха ца еза? А вай тӀаккха и, вайна связь йина йолу таг, вай ваьш, вай вуьйш хилча, мел Ӏовдал нах хила деза вай. Дуьнено дӀаяьлча, Ӏовдалан шима, действительно, дон, клетки чуьра аравалийта ца еза аьлла. Иштта хьал ду шуна вайн тӀехь лелош, массо а агӀора ӀийгӀа деш вай дуй, маьрша пачхьалкх дӀа ца хӀоттийта дуй. Ну, цхьа хӀума дара вайна олуш. Хила лаар суна, вай берашна хила лаар. И Кувайт дац, уггар деза ахча ду церан, иза Кувайтехь дуй. Кувайтехь чул дика Ӏайшалш ду бахара-кх вай. Кувайтехь шайн хьекъалш санна Ӏаш яц шуна дика. ХӀинца-м шайн бераш деша дохуьйтуш ду цара хьекъал тӀехь. Ну, за счёт нефть, газ дуй, оццул хьала а бойла уьш, и ахча ду церан уггар деза дац. Долларел, еврел, фунт стерлингел, массарел деза ду шуна церан ахча дуй. Цхьана еврох 3 евро делча, цхьаъ церан динар ло шуна. Иштта хьал ду. Вай бераш хьан ца мега иштта, вай махкахь, вай нахагара хьаяьккхина Ӏан гӀерташ ма дац вай, вай латтехь. Жима ма дац вай дуьйцург гӀазкхаша, хьан дедда тхо, эй, тхо ма дай, тхан шуьгахь доцу гӀиллакх тхан детдомаш яц, тхан дом престарелыхаш яц, тхан Ӏедал юкъахь и хӀумаш хилла дац, тхо гӀиллакх, гӀуллакх долуш ду, шу наха а тхо дуй. Царна и ца деза-кх вай иштта хилар. И ду-кх вайн тӀехь хьадохьуш дерг. Цундела цара хӀуъу тӀекхуссу-кх вайна. Шайн гергара нах буй Ӏарбой. Церан вайл чул чӀогӀа гергара бу шуна уьш. До масала шуна, масал далош олу шуна, Зеламха олуш хезарий шуна? Шена виза ца ло, Ӏарбой, гӀазкхий кхахьпанаша шайна ма-товву махкахула лелаш ду, и бакъ ду шуна уьш. ХӀунда аьлча царна выгодно ду, уьш боьха нах бу уьш, вайна дика бойуш ца хилла, со ву шуна уьш святой бу моьттуш лелларг, Дела дӀа а ву. Теший шу, суна уьш святой нах бу моттара шуна. Цара мел аьлларг бакъ хеташ вара шуна со. И святой нах хӀун до, шаьш массо а махкахула дӀасаэхабойла, нахала бойр ма бай уьш, мелла. Цара шайна чу хьабохкуьйту-кх шайна оьшуш болу и зударий, церан массо а ма зударшна тӀехь ду-кх церан дуй. Зударий дац, царца связано ду-кх церан дерриге хӀума. Эца нефть, эца газ тӀехула. Бац шуна уьш дохьуна цхьа машинаш еш бара, кеманаш деш бара, ле гераш дац, уьш деш бара аьлла хьалабойла. Именно эццахь. А и вайгахь ма ду, и вай кугаш кӀелахь. ГӀазкхаша дӀахьуш ду вай. Цундела любой идеологи тӀе а кхуссий, вай бехдо цара.